เจ้าใช้ไหมลดว่า
o te whātara whātu le tunu o le nei tai o fau whamalo o whanau manuia o tātou lia le tai o le aso whareile o le aso luas fultasi al masi no mati lua a whi luas fulmani lima o le wunanga le nei ma le tautua le sifonga le laumua tā lofa lava ai a mai ale vi inga o le tua o le whafonga iai tātou pes whatasiai mai le kalesia whapapitonga ke wisiano Amerika Samoa purirua lo wali ia Yesu e ona usaunia leo se tatalo e a mata ia tātou whasalaunga le nei aso tā lofa lava. O le tātou te talo. Whaftai tele le tua le mātou ta mai nei tai a fau. Whaftai lau tai inga ma lau leo ngā i mātou o mātou momoe. Nisi sa ngā lurue o e sa malanga. Mātou tau nuu mai i le nei tai a fau e whaupopo i le soifua ma le mātou wola. Mātou whaftai ma whamanuina pēr lau suafa wa te tau ia te oile vi inga ma le whaftai. Whaftai lau wanga le lei. Nei atunu ua mātou nono fuai, mai si au tangata whapelo atunu i Samoa, whaftailo wanga le leia nei mātou matua tausi, i le tausinga o le ola e mai si le soifua whaupopo, mātou whaftai lau whamalolonga,
Mātou whaafitai le tau le nei aso le li ie. Whaafitai te le lava. Whaafitai au fionga pa ia e awa uina ai la mātou savali. Mātou whaafitai le whaola tanga tele na saunia e lo walo Yesu Kiriso o mātou maua ile manuia mai a te oe. Mātou whaafitai tele le ngā luenga le nganga pa ia o lo o musuia o lo mātou loto i le tele o taimi wa mātou filifilinga te tau ona tonu i luma o lau sile whanga. Whaafitai mavi ia lau a fio le nei asfo tu maui a te oe le vi inga i le au noa. Mātou wha maulalo e tele o mātou se mawhale tonu. Mana tunatunga i o mātou loto. E maise o le upu e tau talai o le savali maseanga. E le tusa ma lau sila ma lau whingalo le i e whamangalo lau whanau. E ala i le toto lo walo Yesu Kiriso. Nei tai au, mātou loa to tele lo watunu o le a lausu fo i fi au mga luenga. I e pui mai leo wha mole mole. Anga le e o le amalanga, nei whanau ia onga. E anga le i whai ia onga mai la tolo o whai ngā luenga le lei. Anga le lei nei fo mai. Leo mai la tolo whai au nanga le lei mo le atunu. Nei matua tausi tono a inga ma maua tolo tausi ai la tau i eilo anga le lei. Whamanuia, whai ngā malanga e se le nei aso i le ea. O le sami maleala. I eilau leo ngā wha mole mole. Whamanuia mai wha mawhanwhana nei a inga o lo mawhatia o no le malanga le maliu maleoti. Nisi o lo whanongo mai tono le whale mai ma le whale pui o tu i eilo mana. Whamanuia nai whae lele ma pepe fau. E anga le lei. I la tōlo fia maua lau fso soani so se i tuole nei lau langi. Mana tuole au ke wisiana uma. Lau langi vivesi. E anga le lei tai o malo. Whamanuia le malo Samoa. Le au le malo. Mai o iei le pule. Ia e whamanuia mai anga le lei. Anga le lei nei atunu ni usila o mātou whai maloa i ona tai. O i o pūlea, company, ma o nanga ese o lo ngā luluena i o tangata. Whamanuia mai fo i ngā luenga si ufonga le lau mua. Mātou umole a ngā luluena nei aso. Pui mai leo. Whio ingam whamanuia mai. Iei usovi ingal nei aso. Le talo lea ma leo lenga. Whatasi matalo lilo i o mātou loto. Ia vi ia ila wafio o no Yesu lo mātou ali. Amen.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Opa ia o Samoa, opa ia tot, ha! Opa ia Samoa o le ia e miria, e ai o se tawe alu o se tawe tō maupea. I le malo tuto atasi o Samoa, le situga le au le malo suga mali e toa susule mali e toa tot ha susule mali e toa o le au Samoa sui tofia le pale me male papeneta le kokonga petalai male pale mene atoa Senga, monu malalfar, ya la macho pesiat. Pa poponga jolu. Pa poponga mai Samoa, sei fai a tulantala. Le lau mo soi nei, saute o le tua masanga. O si o molano malojo malo.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Palalaua, ia o tere tu tau wha matalat. La matu pese tuai. Le Tioni ahai. Pa. Tioni ahai palalaua. Palea matura malua e matautia. E ai foi aua o mapataita. Komiti mamalu malo fatai le komiti chalu le komiti o le te wila wa fatai malo no mai le le lupele asafa le wa toi foi mai sabole Sosot, jangan lebih fatu dengan ini nanti. Samoa e uai una tau mawhai ngai tu sai malau te wela.
Asa o le taia, siufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso foraile. Ata o le taia. Le tata por kana me le ata le tai ao ni fu tata to felo i lungo pe o e pe ona tu o mai fa sa longa le so na fi ma lo so i fu manuia ma lo fo la tata tu no ya manatu sa manuia ma lo longa le pon po e le ia lo tata por kana me e mo mo la no fa ma lo tu tata sa ni ngalo tu e o le sa to e ma wol ma so ta inga ma le sunga le fe to ina ia sa ta pena mai la le sa ni ngali tai o nei ia o le tūlanga o fisota inga tau telefoni na mafua ina le maua le fisota inga. Ia mamoli tu lava le whaafitai te le lava le usunga le whaifau to ina mo tātou sānu ngā loto le nei vai aso. Nui atu le tua le usunga mo le wharitua whapele no whaalo. Tēnā le tāpua inga le kālesia i manu te leina. Tāpenanga ia o le whaiunga le vai aso ma sānu inga lo nāspa i o mua. Au te o whalofa mwhaafiro ia tulu nei tai o fu mālo le soifua. Mālo le langi mama. Pa nga uma lava le siufonga le laumua. So se vai ngol nei tunu o male lalo lang tele o mo mai fasa longa o le frequency o le tatou app o le YouTube channel o le tatou Facebook talofa lava ma lo follow manuia so ngai fa fenga ngam fale tua nei matua tausi tono ainga tono fale mai fale o lo tausi ai utou pa filo ia tul malo se le tunu mana fa nau ma lo lava le sai le nei foi taimi o le taia o mwhaina tātou tui whiro i lungo pēo lea. Ma lo le soifua, ma lo le langi e mama. Le whanga solo le tātou porkalame, o whalofa atu i paanga umale o ngā lulue, ia ma oe o lo e malanga, rui e whainga malanga o le aso. Tātou paanga i New Zealand nei, Australia, Amerika, Hawaii, Amerika Samoa, o Samoa, ia o Alaska, nisi o lo mafuta mai Kanata, whapea i Afrika i Saute, tele o tātou paanga lo fatele atu por kalame ia la tātou pese am tali fi am ngal wengo ni tai au mala ko pese ale kolisi ale fifi patalo fa ile tu malo ino to luas for 5 minuti ona tale o le valu
E usi mai lor whaafonga le tala le tau mō le nei aso e pio na whaare le ofisi alo vai tau le soe langi le lei le tau whapea le aso a tai au aso sama le aso nga fua o le aso lua le vai aso fau ina i timu na matalo na kilia malangi le lei le tau langi le lei le tau le whae ungo le vai aso o le aso a tai au na e pio na whae lo atu le sama le aso fua o kapiti manu tu whanganui Taranaki o Marlborough, Taubo, Hawke's Bay, Wairarapa e langi le lei le tau le so. Se whangana Hawke's Bay e wha malu nisi o taimi. O le malulu o le eo lo whamawina inu nei o le iwanga i lunga le se furu ma le lua. Au ki lani le so e langi le lei le tau i au ki lani. O le motu i saute matua langi le lei lava le tau i le so. O le malulu o le eo lo i le iwa anga i lunga le se furu ma le tolu. Ea ma whanwhana o lo i le lua se fulu ma le tasi. Wha solo i lunga le lua se furu whaa. O leo te lenga o leo tunu ne yaso e matele ina langi le lei le te leo vaenga o leo tunu. Se i vanga nā i kispen le ina i timu i lea sole nei. O a pia e whaiti te ilia e lua se furu lima le fua le e mawhan whana. E lua se furu ma le iwa le fua le e vevela. O le fua tikiri le whaonga le tātou whaitu langi o le Celsius. Ea o le angotoifo le lai le so Wellington i le toi lua se furu ona minute le valu nane le fiafi. E o soa ele la tai au, lua se fulfa minute te elefitu le tai au a tai au. Fua le malulu, whamawina i Wellington e manutua oi se fulu se fultasi se fululua, e a mawhanwhana se fulfanga i lunga se fulwalu. O na se e mai eile le tala o le tai, mo le au whangotel ne yaso Wellington e a sua le tai, i le se fulutasi i le tai au nei, pe le tai te o le lima le fiafi, to e sua le tai le afo le se fulutasi le pōna nei. O polirua, pe le tai le afa, la tai le afa le valu i le tai au nei, sua le tai i le toi kuata i le tolu le fiafi, toi pe le tai toi sifuru minute i le iwa i le pōna nei. Tala nao le tau ma le tala le tai mo le silifia le atunu. Mo le au na fatupe le swingo le tupe le nei aso, ya ele umalengang whaafitai na ia inga, tau whaaso soa lava e le tua lava le alo lofa ia inga i Samoa, ma alo le anga le lei. Tasi tala ni usila, maua lau tupe e toi sia ki atu tatou tala o tupe. Ia, tasi tala ni usila, maua lau tupe Samoa. Oisale, wale saulunga tatou tala o tupe ali. Ia, le la tala tatou aswhanau na toi sa ili atu le tatou tala o tupe. E wha tupe le usta i mai tala o tupe ia tia. Ia, awhanau whamlianga wa soifua. Ava beo nei loa soifua whamanui atu loa whanau o le tato i meli lava na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz pia fia maise whamanianga. Tasi tala ni usila maulau tupe Samoa i le so e tala limas fulfa sene. O le tupe fiti le o tala lua fitu sene i le aso nei. Tasi tala ni usila maulau tupe Australia. E iwa se furu sene o tupe Amerika e lima fitu sene i le aso nei. Tasi tala ni usila maulau tupe Samoa e tala limas fulfa sene. Tala lima sifuru whasene. Ia ole tusi whaitau mo as whanau le nei aso e piona. Ia i tatou ka lena o as whanau le lua koronito e valu fe upe sifuru lua. Lua koronito e valu fe upe sifuru lua. Awa a whai ua iai le loto fia fia. E tali le leia lea. E tusa ma mea ua ia te ia. A le tusa ma mea e le o ia te ia. Ia o le nganga o le foi upu le sfurulua e te maua pe e whaitau o le mta upu le na lua orko ni tue valu fe upe sfurulua. Manuia le waso i fua la whai pese a Savale Keriso, ta tue whamri e uto was whanau. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau
Whamanuia le atua, ia vi ia le atua, waulia lo waso soifua, ia manuia lo waso whanau. Whamanuia le atua, ia veane Yesu, matautai o la umalanga, ao fesoa ina lo langa. O Yesu le tai ala, ia veane Yesu, matautai o la umalanga, ao fesoa ina lo langa. O Yesu le tai ala, ao fesoa ina lo langa. O Yesu le tai ala. E fatala fatu le tino fa malor so ifu mnui e Ismail fa fonga le vava ile nei tala fo ile tala fa sol pito le langi me na tupu ile so i te usanga umavai ile aso luas ful maltasi al masina ne mati. O le sol te usanga e tasi valu lua iva. O se mafui e tele na lulu le nuu leo se pania. E ono afe tangata na haafia e lato so ifua ile aso le nei. E whape fo se mafui e na lulu i tonu o le nuu leo Tokyo i le sol te usanga e tasi valu lima fitu. E pe ama le se lau ma le fitu afe i lato na haafia e fo iso ifua i le so. O le tausanga e tasi iva i le so. Na whaalauloa ai ia le ingoa o Soviet Republic. Ia polisi ingoa leo le mahalo Lucia. Tausanga tasi iwa tolu lima i le so. Na alo ia iloa le suia o le ingoa le nuu leo Persia. Ia Iran. Ia matua fo i tono le tuspa ia lo ia le mahalo o Persia. Ia po metai ma Persia. Ia o Persia la. Ia o le ingoa na o le nuu leo Iran. Na lo ia i le so, ia le alau tato i loa nei. O tausanga e tasi iwa tolu sifurulima. O le asole nei le tausanga e tasi iwa ono lima. O le li o Martini Lutelu, ia po Martin Luther King. La amatilia i le so, ia se savali te te na ia taita ia. Pe ama le tolu afe tangata na la tu savalia tono nuu leo Alabama. Ia e whailoa tuai ia le tūlanga o le aia te tau o tangata uma i whainga pālota Amerika. O le sol tausanga te se iwa fitu lima na lafo tuina i le nuu leo Ethiopia ia ana pūlenga whatupu. I le mai au le tolu afe tausanga o vea lea tunu lea o se kingdom po se malo e aiso na tupu. O le aso nei tausanga te siva valus fulu na whaeloa i le Palestine o Amerika o Jimmy Carter o le a le au wai i a Amerika i le Olimpeka lea la atari malo i Moscow le lau mua o Lucia. Tausanga te siva i wha o le tamaitai o Anna Paquin e se fulu tasi tausanga o ia le ulua i tamaitai ni usila wa ia maua se whaelonga e tufanga whaelonga le Oscar. I lana to finga sai ai o ia o se tamaitai lango i le ata tifanga lea o le The Piano. Ia po le Best Supporting Actress i le ata tifanga The Piano. Tausanga i lua whema le tolu i le son a matalia i le aso whapitoa. E amana ia i tangata SS tono ni usila e ta o le Race Relations Day. Ia o le sola, o le ale lanu, o le ale ngangana, o le ale tu ainga tangata. Ia e amana ia i le so i le aso se luas futasi o mati na amtalia la i tausanga i luafe ma le tolu. O tausanga i luafe sfufa na vea i Lucia le nuu leo Crimea.
E ui na matua le fifi iai ia tunu o laulangi. O le tausanga lua fes fulvalu i le so na fato ese ai ia le tangata lea e ana le Facebook o Mark Zuckerberg. Ma ia tau tino ai se mese se ina ua whiawea i se whaamatalanga pe ama le 5 miliona o tangata i whaongaina ia le Facebook. Las whamanatu ne le malo o Iran, ia po le malo o Persia, e ta o le New Day, ia po le aso ne ta o latou o le aso mua o le tausanga. Whata ua e latou le aso nei, ia e whaifo i malatou ho i aso malo lo. Toi maua le whapoponga o tātou tala i te masani whaftai lava. O loi whafonga mai moa mai le tautuan si whonga le no mua le nei tai au le aso whareili. Au vai ka lena o le masina nei. Ia toi tasi le aso whareili le toi le aso whareili le vaso leo na mai leo le masina. I le aso fua le vaso o na tua. Te le lava me tupu le masina le mua nei o le masina leo. A perila. Ia stemio na tolo lau atu lea. Ia ai. Alo ia fai vala nei aso. Ia manuia ngā luenga matiu te manuia fai a o ngā le tamaiti. Ta po inga ila tau tono ainga nisi fo tau no mai malanga ni usile nei ia ta pena wa amata fon tau malulu ni usile nei lo fatul por klame pa nga umal tanto di tio lo mafutu mai se silia tu mala after lava mafo Eric so ia aisea moala ia airplane masua ia solusi li atau sa atalote o tivesa ene ma lo fa tai manisi wale mau atu nei time a fa tai tele lava le mafutu mai manu ia fe au ngalo amata le yaso Australia pe vawe tātou i tū lai lua pe tolu isi tū Australia. Ia ai vawe na whea lau wangale Australia. Ia iona lai tāpena o whai ngā luenga. Ia nisi lai tāpena ta miti o ila onga. Ia malu te leina whea ngā luenga nei aso. Mai tau tu i whafol tātou ofisa leo soa e le la. Ia ua mātango fia ati le nei aso. Whaftai le tua lona alofa manan tau singa. Toi se furu minuti le valu tau tua si whonga le lau mua. Korisi o avele. Tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. O le whafonga le tautua si fonga laumbo i Wellington. O le asole nei lua fe ma le tolu, tausanga lua fe ma le tolu na whatau e ni usila i le so. I le asole ta o le Race Relations Day. Pe o le wingo le asole nei ia o ai lava i toa inga tangata o le lanu, o le nangangana,
o le to inga tangata pi e fata ua i le aso nei tono nei tunu a mata me lua fe ma le tonu e a tatou fuala i e lua fe ma le tonu le ua o me lua fe lo lima i ua ili swinga le ufa o popo i tonu ma to inga tangata se imana o whapitoa a tangata i eima o le whapiponga to inga tusa le ua tele i to inga tangata ua mai te tonu i te tonu o le aso le nei ia e fata ua i tonu ni usila whaftai fo i le tua utato o malene ia tunu ia wa ulava leo ma tangata Samoa fuafuanga nei atunu o tono a onga community ma so se mela tato va ia lava ia ufata wa ina lava tato Samoa ma le Pasifika tono nei atunu ia no winga la ia tato i lofo nei atunu New Zealand tele o to inga tangata ese o mai tonu tangata lanu papa e lanu uli lanu ena tangata ese mai Asia initia sa tu tonu le atu Europa o le Pasifika ese o matangata mai tono nei tonu ai fa pealo manatu nei ai ai to tele Samoa po le Pasifika i New Zealand ai le ai le to tele to initia mai tangata nei lo tato ia e paula va tato volele ia to tele tato la le mela le fata wal nei yaso mai tu ai tangata uma tangata ese tono nei tunu ia matato wa ia te tau tono nei tunu o le masanina tala no atul por kalame e ia taimi i tau te mai tau ina le ele fe tau malo tu la fono le fainga ngaluenga o tanta fainga ngaluenga e o te no foi ele mamau te lele na pasi ele tu la fono lo na fai tonga lo na tolu e ele atoa lolo tu tongi mai le company le te fainga ngaluenga o tau me na ngoi le wele tu la fono o te le uloa po a fea e saini ele ko vana ma matalo e fa tai na tu la fono lo na winga so stanga te Samoa la na te o mai tanga Samoa mai Samoa fa fainga ngaluenga nei pela nga lunga fa nga lunga ia tau apua e le sa o lona faito tongi o iai le tula fono e molia o em fa sala o le tau ana faile le itanga tai e malanga mai nga lunga ia mai fa fa nga lunga nei so se nga lunga lava le ala nga lunga fai e le sa o lona tongi o iai le tula fono e molia i tanga fa fianga fa wa mar ko se le fifi alo tele atul por kala me mana tua o lungo al Facebook al tato li tio ma le YouTube e open lo wingo le tala e tala leva no so stanga tala va fia mata ia e pangale e o mai matanga ta fa le to nunga i lunga la tom fa le fa sala la wala to fa sala lunga o mele ia au la vete o mia la to link po so tanga na e o mai lunga tu o ipea o le ai poloka tu nei le tato li tio ia ila to fa pena e o te o mia o te tali ai i o nanga le na o mai lungo le tato Facebook mo YouTube pe pion file watu a wor ko dise le fifi mo fa fianga to fa minuto el valu le to pena mai telefone ta lo fa lava si fonga le lo mo
Soi fōma nui malangi malo tātua te nōma lau whaafonga e leisi fo i le nei wha o poponga o talai meo lo te tupu i Samoa e usi mai e lau whaafonga. E na o le varu se lau tolu se fulu lua tangato le tunu, le ua mai o na resta le whaonga aina le upeng te whai langi, o se whainga fōna whaapitua e whaafaingo fia i mō tangato lo tātua tunu, o lo alalam pāpā au i tunu i whafo atua Samoa. Pei o mai le so, e lei atoa se tolu se fulu o tātua tangata Samoa i tunu i whafo, ua mai a atoa la ato restala ma ua lunga fo o le lola pālota e tāpenai mo le whainga pālota tele lua whelua se fulmaleono. Ma o le teimi nei fo en whai loa tuia Filolo John Stanley kom sino le whainga pālota, o lo tu maulawa le fitu se fulmale lima afe maleono se fulmale tasi, tangato le atu no wanga vae pālota e le I restala lava. Peitai o le ua toe ono nei masina, o na tāpunia lo leo le awanoa e restala ai tangato le atu no, ai wha solo mai lo I lunga le lisio swafa e tutongi le tai lua afe tā lao le sala. E lua mōrianga I o mōria I ne leo leo, le tamaitai I a Lise Marie Schmidt. Ona o lona sootanga I le tusi o lo tua I ai le fionga le tamaitai pāre mia, e whapea o lo I eiso na sootanga, e le maliwe leo le tina I a Caroline Capet. O le tusi o lo whaamtale nai se ngā yoinga po se vaenga na whaatino, e le fionga le tamaitai pāre mia fia me Naomi mata awha, e le sootanga ma le na whaatino ina le soltula fono. O mōlianga e lua na whaailoa o wapa aulongo I tina Filippo kom sino leo leo, o le taumo whai leo le tamaita e a lese au fiufi de mea mone, ma le tui nā tui leo leo ni whaamtalanga se se. Tā ua e wapa au, e ono iei fo nisi mōlianga whao popo. Sa whai e whiutina inga le restala, ma le loi o lo tu la e mo le tamaita e a lese, e tu unga o le tatala I tua, pe le ai foi. Pe o na lausi le filu o peng te whai langi, o le tusi e lo saini ele tamaita e a Lisa Marie, o lo kopi ele kom sino leo leo ma le Ministown tanga luenga leo leo. O le mta aupu neu mōli ai le tamaita e a Lisa, o le lona lua ile e se mai ile mta aupu mo mua a Sam, le foi o lo ta lia se aso e toe vala awai lo I longa I luma o le whamsi nonga. O lapta inga lo tu ina mai lo fisora va ai tau o le atanu o I mulino o lapta I aile atanu ina ia mātala mata pena pe so o se taimi. O lo I ai lava sa moa I lapta inga o timunga mafa ma lo longa. Ai ono iai foi le avanoa e ono whaatupula ia ai le malo losi o sa vili po matangi ma tula I mai iai se a whae a fi aile atanu I so o se taimi o le nei tau sanga. Nā matamai lava na while sa tu ina toa I le whautuanga mō timunga mawha I le tai au. Ia whaasosolo mai lava le au li le sa tu ina toa I lo lapta inga le aswa nafi. Lapta inga la ia mō timunga mawha ia ma lolonga. Le o mai taimine I o le whamalosia lava vaenga ia. Ai tau o fōi ona o winga nei o le tau. Ia e teimi malosi le tō whatau tau mai matua I malosi lava ia le savili le teimi e tō whatau tau ai. Ia o nisi o teimi a sa watasi le timu ma le savili tō whatau tau. Ia na pei lava le o se a whale a yangi. Ai pei o tūranga na o le i nei teimi. Mai o le afafonga ina pea le atu no I whaasaralonga whaasilanga mai lo fisarawa ai tau. E fesuia inga o le tau le nei teimi. Au lo fautu ina fo I le atu no, e nei e tautua nai utangia fautuanga e tu inatu mo le saunga le mu. E lima ni no fo fausia whaapitoa mo ngase whaamama le toto, na fo ina mai le whale mai le fo jikalai stete, e tawala mai I le Rotaria New Zealand. O ia no fo whaapitoa e lima, so swani I le mauta ngase whaamama toto, na malanga mai ma se tasi o waa le vaianga awa New Zealand, le si tasi tau se fuli J. Hercules. O le whale mai kalai stete New Zealand, e le fōia te ia le fō ina o ni mea lofa whapea, molo tātou soifua malolo ina I Samoa. Wa tā fia fo e leo leo, ila se tasi o li ina malanga mai Amerika Samoa, na maua isu e ngalo fisa le tiute, se tanga pepa o lo iei le aisa, ma se paipai whaonga ina e unai nai.
Whailoa wa paau o le vālava leo I tātou ma Amerika Samoa le o lo mawai fo I le tele o le whala au whaasaido le aisa o lo whela awa inai mau o mai eilo tātou atu no. O se soli tu la fono o lo tau mo whaile malo se le matanga duenga e ala le pui pui ngofe malanga inga whaavao malo e o tātou malai wa lele whaapea foi ma le wafu whaavao malo I matau tu. O le whai unga leo telefou manuia tele le whai ua le vai aso si o tātou tunu whasoi foi au. Tala falava o tala fau mai le si ufofongo le lau muai Wellington e mo le nei tae ao a so lua sifulutasi o matilu a felua 5. Ua whaamalolo le tu mau se tamaititi a onga mai se tasio a onga I kalai estete le ana wha o 5 ni whai a onga se toa lua e wha onga ai se laulu. O le lata le lua I le awa uli o le aso lulu na vilina I leo ina ua wha onga ai na se tamaititi la loi fol se fulu ono tausanga le matua se laulu e wha o 5 ai I whai a onga I toa lua masa mo 5 wina e tamaiti a onga mai isi whai a onga. O le isi whai a onga na wha manu a lia na 5 ma le isi na afia le ulu ini manu anga. Whaaliel pule a onga Peggy Burrows, o loo whaanga solo suesu e ngai lea mata upu, ma ole atu ina atu se li poti ato atoa I le komiti whaafoia lea onga I le vai aso fou, ele imu o mia e whai a onga o na oi se whale mai, ma o loo malolo mai lea onga I le vai aso atoa. Ua whaamawina le toa tele o mātua penisiona ua whaititi a la tau whaataunga o tau mafa, ona o le tau whaasosoa ina o a la tau tupe maua a wale tutongi no pili. O isi ua whaamalome ai le aisa e tau mamawhai I aso e tolu peitai, o isi ua le a ai I isi vaenga o le aso, ona o le lava o le whaasoa. Isu esu enga na whaia ai le o mai le COVID-19 I New Zealand, na whaali ai e mai le se lau fitu whao tangata o loo tau sia I whale o tangata matutua, o le iwa tolu pasene na o atu, ona o le a ai le lei. O le taimi nei o le opopole le age concern, I le ono whaatu bute le ina o le lamatio soifua mātua matutua I le lava o tau mafa. Ai mai se I le tau singa o la tau soifua malolo ina. Moli mau mai le pule sile o le age concern, Karen Billings Jensen, o se whaanono anga tele lea mō tangata ua penisiona, I le whaamisi o le whaataunga o mea ai ave le tele o ala tau tupe e tutongi ai pili. I nisi o su enga na whaali ai, o le whaase fulupasene o tangata tai ono 5 tau sanga nga ilunga e na ole supa anu e tā la tau tupe maua. Ma le na ole 20% e maua sina whaasilinga. O pili e au fiai pili o le tise, whale nufo maututongi, mō kesi, e nisi ua ma le taunga tau le tau le soifuanga, o nisi o lu I tau o lo o whea ngai ma I lātou o lo o maua le penisiona. O loo iai pea le ai o Hawke's Bay I la pata inga o timunga mamafa, pe ona whaalawi loa mai I le pūlenga o whaalawelawe whaafuasei, na la pata ia le ai I timunga mamafa na walo ia le ofiso wa ai tau, ma o loo tāpena fo I au nanga o whaalawelawe whaafuasei, mō ni lo longa ma tāwhenga. O Gisborne mataira fiti fo I sa la pata ia le asona nafi I matangi malolosi ma timunga. Ele o aua I le manato au whaito whao mata upu tau ia o onga, I tae ala fau le malo lea e ono la ai e whaiani suenga o le whaitau tusi ma le numera tae whaalua I le tausanga. O ato ina atu se talosanga a le matanga luenga o a onga, ina ia whaiani suenga mo le numera ma le whaitau tusi tae whaalua I le tausanga I tamaiti mai le wasenga tolu I le wasenga se fulu. Whailua I le polo ofisa o le University o Aukilani Gavin Brown, o ia sa fesoso ni malo si le porkalame o le Iastol I le afe I waselau I wasefulu, e nati talitonu e le mo mia le maloni ta ia la fou mo a onga. Sau no Brown, e te tawana avele wha mua whai a onga, po o fea le vaenga o leo langa wha lea o onga o le tamaititi, o lo o mo o mia ai le fesosoani, o lo o mawai wha maunga le wha atuwai o na mawai whai a onga, o I unga o Yesu enga I isi atunuu, o lo o whai a I Yesu enga.
E tusa ma le tolu se lau fitufanga luenga ua fuafua e whaamuta i le matanga luenga o le puipuinga New Zealand pei ona whaalawi loa e le pisa a. Na whaailoa e le uni leo whainga luenga na nafi ni fesuia inga i matafa ioi mo le anga i luma e se lau whaalima tangata whainga luenga na vaea i le tausanga taluai. Whaailoa e Fleur Fitzsimons o le whailau tusi o le pisa a o lo o te ina i le pisa a lea fuafuanga e whaamuta inga luenga i le matanga luenga. Ua whaalawi loa i suesuenga a le Commerce Commission o loo ta ilua na tutongi pili a tangata whaatau pe asu ia la tau kamupani telefoni ma initaneti o loo wala au le komisi ia whaalelea tili le whaanga solonga o Yesuinga ina ua whaailoa i suesuenga e le o le leile polo kalame o loo whaaunga ina i le taimi nei na whaailoa i le komisi e tolu se 10% o tangata New Zealand e le mana na o Yesuia la tau kamupani telefoni ma initaneti tusalawa pe mawhaiona whaasao ina la tau tupe o nai fōlinga whainga tā tele le whaanga solonga. O le popolenga le komisi, ona o le 5% o tangata e sui kamupani telefoni, whaapea le 5% e sui kamupani mo le initaneti, e tele na whea ngai ma whaafita auli pe a sui. E silia ma le kuatana moli maumai i le tele o awhianga na matua le manuia, ma le toi manana o ai e sui kamupani telefoni ma initaneti i le lumanai. E to atolu tangata whainga luenga i le malaiwa a lele whaavau maaloi au kilani, ua mōlia ina ua maua i le ofisa o tiu te fuala au whaasaina o le methamphetamine sa la tau na naina, e tusama le 2.2 miliona tā lalo na tau a whai. I se pepa o whaamatalanga mai le ofisa o tiu te maleo leo, sa la tau masalo mia nisi o le au whainga luenga a le malaiwa a lele, na la tau ave esea se container mai se whainga malanga mai i Malaysia i le amatanga o le masina nei, e 5 kilokalama le mamafa o le meth i totonu. O le asotofi na osofa i aifa le e 5 au kilani na mawaile aisa ma isi fuala au whaasaina. Masatu la aila atoia i luma le whaamasinonga whaitu malo i manukau i le aso se fululua mati e tali o lato molianga. I taalonga, ua whaalua na maua le hole in one, po le tasi le tā ai pa le polo i le pū, a se tamai tasi le a ao i Queenstown. O le toatele o tangata tā polo, e se asea maua ni hole in one beitai, o le tamai a Erasmus Theron, e tasi lona 5, na ia taina le polo alu sao i tutono le pū. E fitu ono tausanga o Theron mai Afrika i saute, na ia maua le hole in one, i le mamau e fitus fuluono mita. Na mawala na hole in one mua a ono 5 o na tausanga, 5 tausanga talo na a mata taalo i le taalonga o le tāpolo. O le 10 tausanga o Theron na ave esi ai le isiona a ao ina ua mua o whaia na o ngai ave mapailate. Na maofa le toatele o tangata e fia i le taalonga tāpolo i le mawhaiona maua o le hole in one a le tamaya Theron. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaftai le nei taimi toi maula vanoi whafonga i telefou tapena ana whasolo tala i New Zealand nei sunga ta se selem sem tala mai Samoa toi whafonga le iwa i le tau nei sfuru tolu minute u te nil valu whavifianga vai foe e ona tato whasole ni sum tau pole nei tai au malo soi fua malo le flau Oski Band pese i le tatau
tama ua tatia ma le tufunga lea ua matalia talofa ua tangi au ewe ua o te solo i le au te pulu tele sole e loto tele o le ta'alonga fa'atamatane e uila mai na tina tele ae muli ane ua e fefete Pacifica, e si Samoa le taua o le songa i miti wa savali vai mai ua fepula fi mai na fa a ila o asofa ai fo fa muli ali au fa tu loa se no fa la fa o le singa no fa pe fa u tau ua o va ile va salao E le fai ngō fiele toi fo iatu o le whanau ia onga ona o le taunga tā o le soi fuanga o iei nei. Ai ua te pena ina e le Teachers Sound se whaapitoa. E te ono manu malo ai i whaelonga ta i lima se lautala cash e se fulu. O le ase ina i aso for reide taitasi. E lima whaelonga ta i lima se lautala mo ni usila. E lima fo i whaelonga ta i lima se lautala mo au se talia. Lafo nei loa sau top up luas fulu tala pe silia tu foi mo soa vanoa te manu malo ai. E te anga vaa foi pe a e whaonga ina le waunanga le ClickX. E lafo ai lau se leni le mai cash al Teachers Sound i Samoa, fiti tonga ma Vanuatu. E iai ona ia inga whaapitoa, mo nisi whaamtalanga, asiasi i le www.teachersoundpacific.com. Seki ya Teachers Sound. E tusa malo mātou tū langa e veai ma ofisa whaasalalau, mātou te tausisia tū la whono, wa saunia le Broadcasting Standards Authority, a whaiewhia whaia sau whaaseai se mata upune e whaafofonga iai, e le Samoa Capital Radio, e te tauna la fo mai lau whaasea tusi tusia, e le tua tusi, lima tasi, Mankavin Avenue, Porirua, Wellingtone, po ole e-maili mai, tealu.morrissey@samoacapitalradio.co.nz. E te tauna whaia i te tono le lua se fulu aso whai ngā luenga, talu ona whaia le whaasala a whai e le o whaamalieina o e ise whai onga ua tuina atu. E mawhai ona tuina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai baho po le Broadcasting Standards Authority. E mawanisi whaamatalanga i le whaanga solonga e whaialoa i ai lau whaasea i le upenga ta whailangi bsa.govt.nz whaafetai. Nisi o tātou whaasirisilanga mō le nei tai au, pe ona ro ieira o ngā tāpolo nei tātou whanau nei Wellingtone. Whaasirisila atu, ia o le amataria tai au, ia tā longa poa o ngā tāpolo tamaiti, whaia le malaile o Shandon Golf Club, ia por golf course i le sifurulua e la wauri amatai. Whamanatu atu I mātua ia e te tau ono tau iai o i le taimi atoa e whailia o ngā tamaiti. Ia e te tau no tau iai o au mai whangu vai e tamaiti. Ia mai te tau na maneia e vave o le malai. Ia pe o le toi sifuru minute i le sifurulua. Ia lava i le taimi e ta pena i whaia o ngā tuinatu. Ia pate tā polo po o late whao ngā e tātou whanau. Ia o le whaasitilanga lea, ma le whaalo lava whaafitai. Ia, whaafonga mai mātua, ma neia le tau tai au. Ia, ua le tua ta maiti nto wo lea aina nofo I pei o e waita maiti. Ia, e o lau lea ma ta whai o le waile leo si o walo. Ua a whaina sta maiti tina, e latu le su e oi se, oi sao. Ia, e ma neia alo nofo pei o e te iloa I mea malava o lo tupu. Ia, o ngā fo I te savali ai. Ia, ma lola fo I le avio nei ta maiti ta longa e. Wai waso yo tātou laiti. Ia, me se tātou ne ua matua whiololo. Ia ele I mo tātou lewa noa le tau teo, aveta maiti, aveta tātou, ia so ia, tālonga. Ia le ua maua lewa noa, ave nei whanau, whamasani fo I tālonga. Leo mai tau ina lawal tele o nei whanau mutuale le, ia la tau tālonga.
Ta'alonga le tāpolo o tele tātou maiti la piliki mai ta'alonga. Ia leu mana nei ta'alonga ia mo nei tātou whanau. Ia, pauna tātou whasilanga mo nei tāiau. Ma lo lewa leu spo i whiau ngā luenga. O le pepa o le asore i le ata o le urungali i. O le ngolto ina Sir Mark Dunasik. Ia ma Dorothy Sportswood. O la ua ia wanga le lei e fisosoni. E ile fale ma ile o tamaite Wellington. Te le la tupele o le fale ma ile e fa pea o le sa ia se vaenga o le fa vai po le pito o se vaenga o le fale nei ele ma faina mau le tupe fa tupe. Ale la ua o fo le ngali to ina malom tua le valui valesi valui val to ina val fitu lom tua. La te fa tupea. A ele na le pau ele o ngā luenga le leia le ale to ina malom tua ne ese o la fai uia o le ngali ila o vai atu ye. O le isi la ngā luenga sa la fai sa so soni ai. E ta o le Life Fight Trust o le falele i le Michael Fowler Center o le fale mai o tamaiti. Ia ma le tolus fulu whapotu o le Mental Health Facility i le Heart Valley. Ia o nanga umai na le 5 miliona tāla. E mai si la so soni na fai i le falele ta o le ho Hepa Homes. Ia mo tamaiti imana o whapotoa 2 miliona fo ina. O le Victoria University Faculty of Engineering. Ia se 10 miliona tāla na lua ina. Mana ia whaalunga tupe si urungari. Ia. O ngā luenga le lei whaapea e alue manuia i tangata lau tele, tangata uma, ai anu ngā luenga ai whaapea e tele ni au tupe. Ia vai po le asisi au nanga e so soni a vile au tupe. Ia pe tango e ave le sa mo, por si fonga lau mo trust. Pea whaapea whaiso wili, ia mana tua i foi oe native so soni e le trust ni sa mo capital ready por si fonga lau mua. Ia le tam fa toi por kala me mo le malu tatu tuno pa fina ngal hoye awa ele ta fia me le fa pena pa pe wa tau so ese me ave eu tupe ia le ava no tatu trust ne si fonga lo mo pa e mana oi ia e mana tu ai pe oi e me se o ngal wenga le fia a mano atu ile nei tai me le tai au pe na tatu fa ta wa ina le so ne ni usila ia le aso ia mana ia i tangata uma i tono nei atu no. O le ala valto inga tangata. E mana ia fo ia tatou tala noa. O mawhau ai meo tua o ia. O po ani, pe o ani au tua o i o tau tua o i o ani winga o tangata nei le amatanga. E ala le swinga le wei nei ina ua lato i loa tu inga tangata i sa moa. E o le whata inga whapete lua tua o i mas tangata mai Afrika. Pe o se tangata lua maasani se whawhi ngā luenga. Tangata mai Saina, Japani, Korea, sa e tūtu tonu, I le amatanga o leo so singa o le tau mafutanga. Ia ma le swinga lue. Mana tua isi a inga sa matutua o i ele i mamawa. Tu le a inga mai o i Suria. Ia, vai taimi la o le Christmas me le tau sanfo. Ia, e o mai ana i tamaiti le vai taimi ana e whio wa i mai a i luma o le mātou whal. Ia o te tala no ala nei tamaiti. Te lon matu o tamaiti por ta isfurua, sfurtasi tau sanga o tamaiti o tonu. E o mai ala to scooters o iu. Ia mai ala to matu o i luma, ta te talo to am wha malo ia. Ia, o e la lesi aso, ia o mai lo tamaiti matu tala noa matu, tala noa peia o levan matu masan. Ale le lei o winga o nei tamaiti. E le ini o la to winga wha amisa pe fe e i whio ista maiti mui. Awa matana le lei ingirisi ala wori. Ia o tango lo ave ia mo chocolates o inga taimero Christmas. Awa o te ea toi tui mel faito, o toi turi mel latina e mai. Ia isi ko inga chocolate, mo la mau ia la tau fisu ia ia whapeo. Ia o le ala wa matana ta piki a tua nganga o tangata ni. Ai fo ia isi me, tau mawhai a toi tau i mai oe. Ia, i la meo fo i o scooters. O mo meo se vai fa se o te ai te mai te fia i mena na a vatu le te mai te a saula tu tina fa tai mai ya e o i te volele one fa la au talo me fa pe a fe mate ai nei ta to i tanga te ni usila a ta to fa masani e o te lona te fa fonga mai e tanga ese to te tua oi pe to te masani sa fe mate ai ta to i winga o nei tanga a la wa mata lono to masani ya o to lo ele ai la
e pau fo ia o la tau ala fe mate ia te loa e in tua o iwa pena po tanga fa pena ma ne fo tatu tala no ta ia nei o le aso nei le fata o ni usila tangata umma o le lanu o le ngana o tu manga o feza wai fata o nei tu pa vi fianga mali sunga ia ali se to fale moe 2 minuto te valu tu atu fonga le mo alta to la leina le na o fa tolu valu lima lu o fa tasi te fa pena inta te fa pena o mata na fisu ya yo la to manatu vinga ta to zamo e vala mo ta to tele no pa fi fianga su filo i lo fa tolu por kala milite le ta to pa angolo ma fa mai pa lo se voa Via fianga le tai au a fale valu de tautua le nei si fonga le lo mo Wellington e mal tanto por kala mele ata le tai au tato faso ai songa ya fa lu por yata ma lo la vela songa pa pe mai ona tua o yo nei o lo mat tua po nei lo mat tua e tele so soni avia la to la pisi mo mo va e matala tele no i tato ngal usamo malo ma nei tele fe la to no o mai lo mat tua nei talo fa tili tina ya italele ma no lava le mafuta mai sunga fa lu pliata pasta no fo inga sa ya ma no lava sunga foi
ia saulo faia manuia ngalunga ni aso sunga vidiamu e pasta eri lo fatele atu alo mamano sunga ia leonga upu tomuli faaftai le mafuta mai faasala launga nei e si ufonga le laumua ia i le nei tai au le aso faraile sunga ia saulanga alo fatele atu ma lo lava ia sa o le aso nei o le aso tupu le aso umainga luenga e ona faasanga lo le matua mafuta male ainga ya mafutanga fale kalesia pe ona tala no so olta to por kala me misio le o tala lo la wolunga ni usila i fuanga le fenga mano so fatas mai tau atu ni so tala ye ile au nanga na kispen ia eta o le pukuora ia le ua me ia tu nei lalo liquidation ia ma ua lato aita lafu o lato ne sa lato nga se ina mfa so atu tau mafa o me ia tamaiti ya onga e ono a onga ua leto e maua e le wanga le kon karate fa ia me ia tamaiti mfa so atu ma ua lato no fo ita lafu nei le IRD po le fa wanga o tupe o la fonga ni usila e ono se la ua feta la ia e mana ia el fa moi ia fa ulavi o tamaiti e fa ia le tonu wa le a ia tamaiti ia mai mautime ai fa pe foi o nanga ni tuai na ave me ai e vatu ele vela pe po le ala tu langa ia ia fenga tai na fa malia ina o tanga te meni o tau mafa ia ai mai se la ta mai ti o ta mai te tau tar sa o ai le pelo tanga matua tau mafa tu au le lo fa mafu ai ia ona fa o pe ia o me leva ia e le ofia ia tau mafa malo ona i ta longa le fa ingo le vai aso ta tu tel no yai ia pe ate le iva i le tai nei pe au mata tu tel fo o lo mo mai pe tala mai sa moa i le tūlanga lolo wa le tau nisi o taimi ia tal sia le volo fo lau pe sa moa i ton ia o taimi o vai tau ti munga ia tato se atu lo le i lo ngā to tonu le o le uma o apewila nga ia me uni fa solo tu ia Julai au setema ia le taimile masele iti munga le Pasifika pe o ta'avilinga i o matangi i le tūle nei o lalulangi o lo tato ia po le whai tūle i sa moa tonga fiti mana umo le Pasifika. Lo falsusunga ia to e tua mtua nai, maa lo. E le pakai nei po li lua o lena tatala le verso nente nei e ta o Bothamley Park. E wana savali. Fa pea e te savali mai le pamule le se te uianga i lunga la wala leo le Champion Street. E mawhaiona e savali atu la wala na tau anu ngai le ao tea. Pea fa pea e su ese me te fia savali vali ai le nei aso. Ia, ma nei e o le awala na e ta amilo atu ai lalo atu le tata ofisa. Tu mo fo itanga te savali e lena te tale le stona i lena te nei. Ale ma nei si awala lea tu se te savali lunga le vai tafi. Na e lunga le vai tafi. E paua lea ia vai se si se. E te se e pi tau maulalo atu le vai tafi. Ia ma nei fo leo te to lua. A fia vili la wila ma nei a. I la uava ai. A savali atu i le amatanga o le awala e tau lunga i... ia o tea, e masalo pe fast food 5 minute te se vali. Ia le matua mana ia. Ina toi fo i mai lea. Ia, tau i le ia mare. Ma whanwhana le tau wha i ngol vaia. Solo whatu whafo wina tāni eru whaftai. Sunga ia tala lei uru le mafuta mai Alaska. Mai matango fia le tau ia la tau. Ia, alofa te le atu le porkalame. Ma lo lava le. Le ono sa ia fo i ole nei vai tau ro tato iai. Ia, ole a tal tato pese. O lena o whalongolongo nei telefou, lena watu e ana. Ia o finangalo la ufai tō wha o le tātou tunu nei New Zealand. Pea wha pea, e wha ua pea ona whai asu enga fo i e sa ili ili e whai tau mole nu mela tamaiti. Ia, e le vai mamao i la tau nei pe e una maka ia onga i le le ma onga le i tutono nei atunu. Ia tālo sia onga nei tamaiti manu ia toa onga nei aso. Tama leim tene lei le onga. Toi 2 minute le iwa na i whawhiwhianga le taia. Ai fia whasoa mai i le tangata ese na e whiloa i ai lo uso i fuanga le atunu New Zealand pa Australia. Wa mai tangata mai si atunu. Ula fo i tau mate mai lato. O a winga o tangata Samoa. A whainana lato whaalongo ni tala i tangata Samoa e le
puani winga ni tala le o tātou sa mo fa longo i tangata a le la mo moli e o ele fe le o sa mo ele tangata fa le to ngo tangata le ia le foi tau mate tātou winga o tangata ia maisi atu ia o le foi la me na e fa ia foi le wa le fa tau ni yaso ia tangata se ni atu ia o te mana tua le si a inga ia ukilani sa matu tala no fa mai o le mali ia le matu tua oi fa to ia ia me tau la le matano le vai termina le o le vai termina Christmas me tau son fo ia le tau te lo le termina fa inga papa ki fo ia ia e fai lo papa ki o si vai nga e fai lo matu papa ki ave me ai matu o tatu sa mo ma sa ni me le tau stua o ia ave me ai male ai nga le tu na ava tu o me ai le ai nga le va tu sa ta vale ai nga ia le vanal wa sa va mo o pusa me papa ki o le ai ai pe a mal vai tu la e o vela ia mo moni me fo la tu papa ki o ma sa ne lan fai me le o le mo le tu o le me ai ve tu alu ta vale la inga fa ta mo le me ai fai e mo le me la tu lo inga e se la o papa langi mai Europa ia inga le o tal no tu lo inga le ma fo a inga ia a mo le tu me ai na ta filo la tu fai e tu mo le mai ia o fai e lava le me le fa mai sol ia pio fai nga taro ia la tau na fe tau sisi a inga Europa le ono le mea na e momoli atu lo le mea ai ia tu alu ta vale le ai ai tau ma fai ale a inga le ia a fa pio papa kiu le na vatu o le papa kiu fo ia o mai a fa pio sapsui le na vatu tau fai se mea ai po si au meni fa pa le ni le mea ai le na vatu ale tau ma fai na ai inga sa moa e fe tau si ai ia au tele no foi pe tala fea ngai tau si ai ma inga nei pe a fe o la tau winga ia ia, o le tamaita yo ke lin filo akeli. Ma le fafifianga ino toi lus fulton minuto ana tale o le iva. Talo fa Aaron Sila. Ma lo la ma futo mai, i le nei time yo fa salango tu fong le mua. Sunga ya toi tu am tu nai, ya lo fteli atu por kala me. Mama
Saboy. Vivi ingol nge se au kiki mai Wellingtonge. Kamole meko. Sawia. Ia, o le pese mai lo pese le sunga te ulanga tanga loa ma tamo Jerry. Ia mo le vi o le o kiti malosi le tamo le meko o watu ni Wellington. Ma lo lava o le o failo mai ele vaenga le va ia tus fola o tato ni usila. O le taimile nei ato ele se furu tau sanga talu na tu watu leva noa. E fa umiel tus fola o ni usila lo na o ngal se furu tau sanga lo na winga. O le lai mai tau e lato.
O le amatua pisi le tausanga le nei la to apalai pe talusanga tus folau ona ua o le a expire la tus folau tausanga nei. Le la fe mai. A yese fuanga le ainga mo le whaiunga le tausanga po so staimi a le kuata muli o le tausanga mana ele vave talusanga lo tus folau. Ine i te ua whaina i lau malanga i le tuaina maua lo tus folau. Mana ele lapta inga wau mai. O talo fatu i sunga va lele mati malna to fa nga luenga mafuta mai o tara ma lo va lele manuia fe nga luenga le yaso ma lo la va mafuta mai sunga ya ropeti mai lata mai Brisbane a rona and lole ma lo arona ya ma lo ya to le uso ma mau tele le tunu wa ya watu ya ya ole manuia lava i New Zealand ya masa mo i na yo matua ma le ainga lo tele mo e mse fa le tu mse o ano fo halo ya ole o le sitala ona pole na tu fai longa na sa ile New Zealand of the Year. E lango le Kiwi Bank. Ya lela ua maua ya o le tamaitai wafa ya Professor Bev Lawton. O ia na Edwatu Wellington. O le tele o lona sao me tau su enga fa le soifua manoloina. E le tūlanga o le soifua manoloina o tinam tamaitai. O ia la na le ua maua le whailonga e le ta ua le New Zealand of the Year lua lima. Ia le futa amata lua lima. O ino ngā luenga le leina whaia mai tausanga le tea ia ma le tele o tausanga. O le tausanga lua ma le lima na maua ia le whailonga New Zealand ta o le Order of Merit. A le ua ma le teimine ia te le tala anga le lei o le soifua ua una lei tangata. To tele o tau o lo whaianga luenga le lei mo le community tonu e kālesia wa onga whala papitonga sese. Ia e se hase amana ia i ni pine tau aloa mai i maa lo tupo peritania ma le tonu. Ia laisi le fia i le tua lau tau tua ma lau aunanga i si o ainga o lau e kālesia na te inga lue ai. Ia ma mea u ma lava o lo tatou whaia. Ia ma lo fo i le uso ia nai ma lo plese uma manuia ia whia unga luenga o whenga i le ne yaso. Fatalo fatul por kalame pa anga umalava o le mai mo mai ia e ui e tile o fatalo fa mai ia le oto e fatalo fa te oe. E nei talo talonga tatu taltano ai pe uma ia le tatu telefone nei le tae au. Pero fai ato lai fai malolo wa le tau le atunu ia la foi fai ma pe pa talo sia le wa faina ia le tulanga o falitani malo ma tulisi tafa watu ile motusia o le tise. Au te lor fi au ta ua fo ile mo falten malo. So se falten malo ata ta wana isi la to wafi fa le o e talu mela e tupu. Ia wa ya fa ina ia turisi malanga atu. Pe a pe pa o le tatu tunu. O le tatu lo nei. O aso ia o le vai. E mat e pito sili numero tasil mana mia e tangata uma termine. O fa tatu tu o i male le tisi. O le tele o me uma fa langa o le tisi le termine. Ia leo mai tauina o toe langa mai lunga mo li matangi ma mo li pensini. Toe langa mai lunga le ilunga ia misi ainga fo ie le toe oi fafo e tafu le afi. Fa lango ai le. I le ki o le palaka e o la falai. O le o ngā umu o ti poti alu le wila mea uma va pena. Microwave. Ia leo toe fa ila leo tafu le. Fa ili tai nafi fafo e tafu le mea ai pe a pil pawa. Ia mana ia toe fa manatu wai ilo tal tonunga. E peo le tala le sia li. Ia, o le futu amatanto e vai wha nau i leo langa o sa moa e i lautele i loa na whiola e le uta isfuru mon tupu tau sa. E le i vai ala tau o pe ni pao i ni po ma mo i pongsa. A le la futu vai ta meitin mele ta ul moli i fangu. Susa la ua vai e te mine. E o le si mele o tupu la uta e vai ta meitin mele o le. Ua e mo i ali saka e mwhaina tafu i fafu te leo ai. Whai umu i a vai i ta meitin. Tato e vai leo tamati multi tata. E tafu le ki le vai vela vai le puti fafo, tafu i fafo. E ma li le vai tamati le unga tupulanga nei vai le vai mo i lato. Alo fatu nu sola me pone le auto lucky le talonga na po fai ina sia mato auto. So nga ya tu ina Kaisley ya manuia tele ne yaso. Alo fa fianga le tai auto i 20 minuti o le talea. Oliva, tau tua tiu fongo le na mua. Tama ana le ngol tato pesele na. O
asi ulo ulau mua a eva e te eva fua fua e mamalu ona ulenga so se mea e te so ona fai pelelei Amalielo ele fai ai Sofia Poto so se mea ete sa oloto pelelei maya pelelei maya pelelei maya pelelei maya o ima ua le mai numero ua Lima minuti alo tutoi o na tāne o le iwa o na whaafonga lea. Tātou telefou le whaapoponga lo na lua lo whātou sunga ya Lucy ala tepi, ma lolo mafuta mai. Whanonoa lava fo i le neiva yaso i le toi me tau atu o toi pāpā fo i mea tau i le vāo Israelu ma le Hamas. Ia, whai tau fies fulu nei tangata fies o i fua ma whale u whale ngaina. O le tala le au mai e le austa i e Hamas e to ngā tala o le whiangingo le file mu, ia, toi olo ma Israelu le fo toi vevela le temi nei. Pea ma le fast fulu na istangata maali liu ma le tele o tamaiti talo whai nei tamaiti. Nei tina. A vai nei le vaenga lea o Palestina le tau kasa. O le matua whaata funa le mea soli. Tua le ai ma se rumana i e mau ai lata ia va ai wha le tangata vai wha le tino. Ai ma se rumana i te vai le ai ma se la au ta te vai ai soli. Ia, o le alofa tu no le li i le mau ele o lau nei nei tangata. Ia tanu ai pūlenga sa ua tangata nei alo vai al Hamas. Le mafua ina whapia nei tangata. Na ieni pūlenga le lei i tū yo laulangi. Ta whiwhi se tēne un tangata ta mamai m tangata whaonga ina le lei. Ia whaulawe. Wa o ngā tangata nei to tono nei ta maiti tupua. E leanga Israelu. E te tau o nauti Israelu. Le ala tupua ta maiti maloto ita. E matutuane li siaunga tupulanga o le mea le whai. Na o tau ama misa. E pe whio le mea na le i tātou sa moa. Tātou o hake usiana. Fata ua le o ina ta maiti au laiti mai le whamangalo alofa. Ia e matutua ta maiti. E te leo tātou. Tau te tau si al mena o le alofa whamangalo me umwhapena. Ia wa o foila i tau ama misa. Ia na o mea le maua. Na o tau ama misa mea la tupu lai tu alo lang. Le na matu ne e ana i tātou telefou le vahenga o le Civil Defence New Zealand. Te o se la o... Ia o le Defence Force to vasa o atu. Pea ma le tolu se lau, pe tolu se lau mana tupu ia leo whai o ngā luenga ia la a ina i le restructure po le toi whaatūlanga ina o le fo ia wunanga le malo. E manatu e pe ma le e toi e wha leo ngā ina ngā luenga pe tolu se lau mana tupu. Ai whausia ine si ngā luenga fo, ale me tupu. E le ilolo ai ngā luenga e valus fulu. Lona winga le fo ia i tangata o le a wha ina ngā luenga i fofuanga ia le malo. E le utato iloa. Tele nei tangata sa ngā lue le whaingo mea i tamaiti. Lusi pe o lea wawhaina la tō ngā luenga. E le mamau tele atu nei. Ia, tamaiti a onga le teimina nei wha ma losi o tō a onga. A ia le tō mai whapito o le tamaititi. Ia, e lona tō mai whapito na a o ina. E mwhai ana fsosoani a o e po whele atunu o laulangi i te alui. O le atunu ni usila o le atunu o awanoa. Fia mon tatou palama, tatou ka multa, tatou whai mō li. Tatou sue tusin, tatou lo ia, tatou whaia onga, fo mai, on tatou insinia ta avale. So oto inga aiso to mai whapitova pena, ia. Mana ia. E ina ita maiti wa manatu e le toyo i le aonga. Ia, matua, ale ala i titi o lo walo, ia talatano le mui wa iloa o le whainga whaia, ia whaia u fia le whainga luenga, na ua sfulu walo on tau sanga, ia tua le whainga luenga.
a fai na to as fululua o le fianu le aonga i vai pola sisi au ala fsosoni ia ua le tuuana i tamaiti te ua whaina la tou ola tupuai lo faturi sati manuia nei aso Cornelio Nunumalo ia mese ia silulu polte le mafuta mai au gilani ma lo lava faafetai le mafuta mai i faasalauga le siufofoga o le laumua o le igona o tinā lea ua manamalo New Zealand of the Year Professor Bev Lawton ia manatua la tina e au a lautou ina i lau sole e le fo'amalo le tina lenei tausaga faiga tina le ia tina uma o le atunuu fa'alogologo mai manamalo o tou fa'ailoga le tausaga lenei ae a le a fa'afofoga mai tala mai sa mo le utaleiva Sai fōma nui malangi malo tātua te nōma lau whaafonga e leisi fo i le nei whaopoponga o tala i mea lo te tupu i Samoa e usi mai e lau whaafonga. E na o le varu se lau tolu se fulu lua tangata o le tunu, le ua mai o na restala e whaonga aina le upeng te whaai langi, o se whainga fōna whaapitoa e whaafaingo fia i mō tangata o lo tātua tunu, o lo alalam pāpā au i tunu i whafo ato Samoa. Peitai o mai le so, e lei ato se tolu se fulu o tātou tangata sa moia tunu i whafo, wa mai a ato la ato restala ma ue lunga fo o le lola pālota e tāpenai mo le whainga pālota tele lua whilua se fulma le ono. Ma o le teimi nei fo en whai loa tuia whilolo John Stanley kum sino le whainga pālota, o lo tu maulawa le fitu se fulma le lima afe ma le ono se fulma le tasi, Tangato le atu no wanga vae pālota e le i restana lava. Peitai o le ua toe ono nei masina o na tāpunia lo leo le awanoa e resta la ai tangato le atu no. Ai wha solo mai lo i lunga le lisio swafa e tutongi le tai lua feta lao le sala. E lua mōrianga i o mōria i ne leo leo le tamaitai i a Lise Marie Schmidt. Ona o lona so o tanga i le tusi o lo o tua i aile fionga le tamai tai pāre mia, e whaapea o lo o ieso na so o tanga, e le maliwe leo le tina e a Caroline Caput. O le tusi o lo o whaamatala i naise ngā yoinga po se vaenga na whaatino, e le fionga le tamai tai pāre mia fia me Naomi mata awha, e le so o tanga ma le na whaatino ina le so tula fono. O mōlianga i lua na whaailoa wapa aulongo i tina Filipot.com sino leo leo, o le tau mawhai leo le tamaita e a lese au fiufi de mea mone, ma le tui nā tui leo leo ni whaamtalanga se se. Tā ua e wapa au, e ono iei fo i nisi mōrianga whao popo. Sa whai e whiutuna inga le restala, ma le lo i o lo tu la e mo le tamaita e a lese, e tu unga o le tatala i tua, pe lea i foi. Pe ona lausi la filu o peng te whai langi, o le tusi e lo saini e le tamaita e a Lise Marie, o lo kopi ele kom sino leo leo ma le minister tanga luenga leo leo. O le mata aupu neu mōli ai le tamaita i a Lise, o le lona lua ile e ese mai i le mata aupu ngō mua a Sam, le foi o lo ta lia se aso e toe wala awai lo i longa i luma o le whamsi nonga. O lapta inga lo tu ina mai lo fiso le wa aita o le atano o i mulino o lapta i aile atano ina ia mātala mata pena pena peso o se taimi, o lo i aile wasa moa i lapta inga o timunga mafa malolonga, ai ono iai foi le avanoa e ono whaatupula i aile malo losi o sa vidi po o matangi, matula i mai iai se a whaia fi aile atano i so o se taimi o le nei tau sanga. Nā matamai lawa na whilea sa tu ina tua i le whautuanga mō timunga mafa i le tai au. Ia whaasosolo mai lawa le au uli le sa tu ina tua i lo lapta inga i la suanafi. Lapta inga la ia mō timunga mafa ia ma lolonga. Le o mai taimi nei o le wha malusi ala wawaenga ia. Ai tau o fo i ona o winga nei o tau. Ia e taimi malusi e to whatau tau mai matua i malusi lawa ia le savili le taimi e to whatau tau ai. Ia o nisi o taimi a sa watasi le timu ma le savili to whatau tau. Ia na pei la wale o se a whale a yanki. Ai pei o tūranga na o le i nei taimi. Mai o le awhafonga ina pea lea tunu i whaasara launga mwhaasi silanga mai lo fisara wa ai tau. E whesuia inga o le tau le nei taimi.
Au lo fautu ina fo i lea tunu, i nei e tautua nai utangia fautuanga e tu ina tu mo le saunga le mu. E lima ni no fo fausia faa apitoa mo ngase faa mamā le toto, na fo ina mai le fale mai le fo jikalai stete, e tawala mai i le Rotaria New Zealand. O ia no fo faa apitoa e lima, so swani i le mauta ngase faa mamā toto, na malanga mai ma se tasi o vaa le vaianga awa New Zealand, le si tasi tol se fuli J. Hercules. O le fale mai kalai stete New Zealand, e le fo ia te ia le fo ina o ni mea lofa faa pea, molo tātou soifua malolo i nei Samoa. Wa tāwhia fo e leo i a se tasi o li ina malanga mai Amerika Samoa, na maua isu enga lo fiso le tiute, se tanga pepa o lo i eile aisa, ma se paipai whaonga i nei ulai nai. Whailoa wa paau o le vālava leo i tātou ma Amerika Samoa le o lo maua i fo i le tele o le whala au whaasaido le aisa, o lo whela ua inai mau o mai eilo tātou atu nuu. O se solitu la fono o lo tau mo whaile malo se le matanga duenga, e ala le pui ngofe malanga inga whaavao malo, e o tātou malai wa lele, whaapea foi ma le wafu whaavao malo i mata autu. O le whai unga leo telefou, manuia tele le whai ua le vai aso si o tātou utunuu, whasoi foi au. Talafalava o talafou mai le siufofonga le lau muai Wellington e mo le nei tae ao, aso luas fulutasi o matilu a felua 5. Ua whaamalolo le tu mau se tamaititi a onga mai se tasio a onga i kalai estete, le ana wha o lima ni whai a onga se toa lua e wha onga ai se laulu. O le lata i le lua i le awa uli o le aso lulu na vilina i leo, ina ua wha onga ai na se tamaititi la loi fol se fulu ono tausanga le matua se laulu, e wha o lima ai i whai a onga i toa lua, ma sa mo lima wina e tamaiti a onga mai isi whai a onga. O le isi whai a onga na wha manu a lia o na 5, ma le isi na a fia le ulu ini manu anga. Whaaliel pule a onga Peggy Burrows, o loo whaanga solo suesu e ngai lea mata upu, ma ole atu ina atu se li poti ato atoa ili komiti whaafoia lea onga, ile vai aso fou, ele imu o mia e whaia onga o na oi se whale mai, ma olo o malolo mai lea onga ile vai aso atoa. Ua whaamawina le toa tele o mātua penisiona ua whaititi a la tau whaataunga o tau mafa, ona o le tau whaasosoa ina o ala tau tupe maua a wale tutongi no pili. O isi ua whaamalome ai le aisa e tau mamawhai i aso e tolu peitai, o isi ua le a ai i isi vaenga o le aso, ona o le lava o le whaasoa. Isu enga na whaia ai le o mai le COVID-19 i New Zealand, na whaalia ai e mai le se lau fitu whao tangata o lo tau sia i whale o tangata matutua, o le iwa tolu pasene na o atu, ona o le a ai le lei. O le taimi nei o le opopole le age concern, i le ono whaatu butele ina o le lamatio soifua mātua matutua i le lava o tau mafa. Ai mai se i le tau singa o la tau soifua malolo ina. Moli mau mai le pulisile o le age concern, Karen Billings Jensen, o se whaanono anga tele lea mo tangata ua penisiona, i le whaamisi o le whaataunga o mea ai ave le tele o ala tau tupe e tutongi ai pili. I nisio su enga na whaali ai, o le whaase fulupasene o tangata tai ono 5 tau sanga i lunga e na ole supa anu e tā la tau tupe maua. Ma le na ole 20% e maua sina whaasilinga. O pili e awhia i pili o le tise, whale nufo maututongi, mō kesi, e nisi ua ma le taunga tau le tau le soifuanga, o nisi o lu i tau o lo o whea ngai ma i lātou o lo o maua le penisiona. O loo iai pea le ai o Hawke's Bay i la pata inga o timunga mamafa, pe ona whaalawi loa mai i le pūlenga o whaalawe whaafua sei, na la pata ia le ai i timunga mamafa na walo ia le ofiso wa ai tau, ma o loo tāpena fo i au nanga o whaalawe whaafua sei, mo ni lo longa ma tāwhenga, o Gisborne matai rafiti fo i sa la pata ia i le asona nafi i matangi malolosi ma timunga. Ele o au ai le manato au whaito whao mata upu tau ia o onga, i taia la fau le malo lea e ono la ai e whaiani suenga o le whaitau tusi ma le numera ta i wha alua i le tausanga.
Ua to ina atu se talosanga ale matanga luenga wa onga ina ia whaiani suenga mole numera ma le whaitau tusi ta ifa alua ile tausanga i tamaiti mai li wasenga tolu i li wasenga se fulu. Whailua ile polo ofisa o le University o Aukilani Gavin Brown o ia sa fesoso ani malo si le polkalame o le Iestol i le afe iwa se lau iwa se fulu e nati talitonu e le mo o mia ile maloni ta ia la fou mo a onga. Sau no Brown e tatawana avele wha mua whaia onga po o fea le vaenga o le olanga wha alea o onga o le tamaititi o lo o mo o mia ai le fesoso ani. O lo o mawai wha maunga le wha atuai o na mawai whaia onga o i unga o Yesu enga i isi atunuu o lo o whaia ai Yesu enga. E tusa ma le tolu se lau fitu whaanga luenga ua fuafua e whaamuta i le matanga luenga o le puipuinga New Zealand pei ona whaalawi loa e le pisa a. Na whaailoa e le uni leo whainga luenga na nafi ni fesuia inga i matafa ioi mo le anga i luma e se lau whaalima tangata whainga luenga na vaea i le tausanga taluai. Whaailoa e Fleur Fitzsimons o le whailau tusi o le pisa a o lo o te e naina e le pisa a lea fuafuanga e whaamuta inga luenga i le matanga luenga. Ua whaalawi loa isu enga ale Commerce Commission o loo ta ilua na tutongi pili a tangata whaatau pe asu ia la tau kamupani telefoni ma initaneti o loo wala au le komisi ia whaalelea tili le whaanga solonga o Yesu inga ina ua whaailoa isu enga e le o le leile polkalame o loo whaaunga ina ile taimi nei na whaailoa le komisi e tolu se 10% o tangata New Zealand e le manana o Yesu ia la tau kamupani telefoni ma initaneti tusalawa pe mawhaiona whaasao ina la tau tupe o nai fōlinga whainga tā tele le whaanga solonga. O le popolinga le komisi, ona o le 5% o tangata e sui kamupani telefoni, whaapea le 5% e sui kamupani mo le initaneti, e tele na whea ngai ma whaafita auli pe a sui. E silia ma le kuatana moli maumai i le tele o afianga na matua le manuia, ma le toi manana o ai e sui kamupani telefoni ma initaneti i le lumanai. E to atolu tangata whainga luenga i le malaiwa a lele whaavau maaloi au kilani, ua mōlia ina ua maua i le ofisa o tiu te fuala au whaasaina o le methamphetamine sa la tau na naina, e tusama le 2.2 miliona ta lalo na tau a whai. I se pepa whaamatalanga mai le ofisa o tiu te maleo leo, sa la tau masalomia nisi o le au whainga luenga a le malaiwa a lele, na la tau ave esia se container mai se whainga malanga mai i Malaysia i le amatanga o le masina nei, e 5 kilokalama le mamafa o le meth i totonu. O le asotofi na osofa i aifa le e lima i Aukilani na mawaile aisa ma isi fuala au whaasaina. Masatu la aila atoia i luma le whaamasinonga whaitu malo i manukau i le aso se fululua mati e talio la tau molianga. I taalonga, ua whaalua na maua le hole in one, po le tasile ta ai pa le polo i le pū, a se ta mai tasile a ao i Queenstown. O le toatele o tangata ta polo, e se asea maua ni hole in one beita ai, o le tamaya Erasmus Theron, e tasilo na 5, na ia taina le polo alu sao i tutono le pū. E fitu ono tausanga o Theron mai Afrika i saute, na ia maua le hole in one, i le mamao e fitus fulu ono mita. Na mawala na hole in one mua a ono 5 ona tausanga, 5.5 tausanga talo na a matata alo i le taalonga o le tāpolo. O le 10 tausanga o Theron na ave esi ai le isi ona a ao, ina ua mua o whaia na o ngai ave mapailate. Na maofa le toatele o tangata e fia le taalonga tāpolo, i le mawhai ona maua o le hole in one, a le tamaya Theron. Tala fōia mai le siufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Malo whaftai tatel noa nei talo tālonga le taimi tā pena mai porkala me le awhariva tala laurungo le vai aso. Tālonga i le supala kapiri whaingo le vai aso nei. O nā nei le fiafi le la whitau i ele moana Pasifika ma le au le Chiefs. E uni ngalo le tālonga le nā nei le fiafi. O le aso atai au le Afford Fire le whitau i ele Highlanders i ma le Reds. O le Blues ma le Crusaders i le fitu tai au whai ele tālonga le Eden Park i au Kilani. O le awhariva le pōtai au le Waratahs ma le Brumbies
Ia o le aso sa le fitu le fiafi o le Force ma le Fiji and Drua. Ta longa o le supa la kapile na o le NRL o le pōna pō le sa ta aloa ia le au malosi le Panthers ia ma le au malosi le le Storm le unga o le ta longa le ana pō mata ina o le ta longa na manu malo i le au o le Storm e tolu se furu le luas furu wha a le Panthers. Na la vea lava le tamo kliwi le amatanga o le ta longa ia na manatu ala le Storm o le amatu ala lami te tele peita iane ana ova o makiki a le Panthers e manu malo le ta longa le ana pō e ono aina whai inai. O le pōna nei le valu le ta alo le Warriors ma le Roosters o lo manei le alo le Warriors i le teimile nei. Se fulu fo le pōna nei o le Broncos ma le Cowboys. O le Sharks ma le Raptors i o le lima tai o le fiafi. O le afa le fitu i le fiafi tai o le Dolphins ma le Tigers au le tama o le wai. Ia o le afa le iwa le pō tai o le Titans ma le Knights o le Asusa. Ono le fiafi o le Eels ma le Bulldogs, Raiders ma le Sea Eagles, te o le valu le pō le Asusa. Ta longa na o le whai unga o le neiva yaso o le liki ma le Lakapiuni. O le talafasa o le pito le Olimpeka lalangi o le taimi mua le ua filifili ai se tamaitai. E whai ma Palestine o le International Olympic Committee o le ngol tamaitai sua whai a Kirsty Coventry. O le tamaitai pipalangi o le taimine i fast food tasi o na tausanga. O i o se tamaitai mai tutonu o le nuu leo Zimbabwe. Mana tua o nuu nei Afrika o nuu o tangatauli. E iei pipalangi tutonu. O tatonunga. O whanau o misionare na o i tutonu. O nuu nei pefe o Samoa te le tangata esela iai o tangata na whai atu tutonu. O le tamaitai nei te le tausanga sa i a Siompini e le taalonga o le tuunga au. Ia e whapea mai, ia e le leitele le au sāpine au roisi tausanga i taalonga o le tuunga au. Ia ale ufirifiria nei, e whai ma Palestine o le International Olympic Committee. O le urua i tamaitai lea, o le urua i tangata fo i lea mai Afrika, kontinenta o Afrika tele wa filifilia i le tūlanga aina o le fast food tasi tausanga o lon soifua. O le awa ni usila o le Breakers, ia o le ua whaatau ese nei le au. O le tausanga o lua fe sfuru ono pe ate i le o te leo vai atu i le news. Ia sfuru tausanga taruai. A le dua se me fa penal temina. Na iai e le tama Amerika sua whai a Matt Walsh manisi o ana panga pa anga whai pisinisi. Sa lato umia ina pena lato pulea o lato e ana le kalapune o le Breakers mo le fitu tausanga taruai. Le lau whaatau i se awali i New Zealand. Ia o le awali i nei, ia la company. A le fōringa mai o le atele le swinga o le au, o le atele tangata vaea a me se fōri CEO. Manisi tangata o le asuia la tukon galate il whaataunga lea. O le whaatulanga mai le tua le liona e malanga mai i Australia i le masina o me. I rono o le masina la sa uona tua. A matalo lato ta alonga ya yuni. O le whai unga o me malanga mai liona. Au fili lea peritania ta i whata usanga na malanga lea i peta Afrika, New Zealand, Australia. Manatua. A o loma ia le malanga mai ia le liona i Australia. Tele i o tala le awari ia peritania mai mauteimi o mai le au ele le au Australia. Tato wa ila swingo au Australia le teimi le malanga i le tua le nalu whai unga le tausanga. Tua mana ia. Ta longa mo mua la ta alo mal force le solufu valu o uni fai e Perth. Ta longa ma Queensland Reds e fai le solua o Julai fai Brisbane. O ta longa ma New South Wales Waratahs i fai sini le solima o Julai. Ta longa ma le Brumbies e le soiva Julai Canberra. Ia ona ta alo le ma le au filia New Zealand ma Australia. Le ta o le Australian New Zealand Invitation 15. I la sfululu o Julai fai Adelaide. E ona so o le malta along fai tauria mua le test i le va o le Wallabies ma le Liona e fai le so mua so sfulu o Julai fai Brisbane. Ona ta alo le mal au filia Pacifica ma na le tua le wei e ta o le First Nations and Pacifica 15. O le aula le i lopo o le fai a onga pe fa fifian fa tūlanga le aula.
Inga fia ia tamai ia le Moana Pasifika, Fijian Drua, e marisi tam Pasifika le ta alo solo i te tonu o New Zealand ma Australia. Ta ilo ye ta te le lopo tana o mangal whaia o ta ilo ye. O le aula lea le New Zealand and Australia Invitation 15. O le whailo mai le tala lea e au fia i tonu Ian Foster, whaia o ngā All Blacks, e au fia i tonu o le coaching staff po la tau e whaia o le aula nei. Fa solo pe lol tua liona o lana ta alonga lona lua fa va malo e ta alo ai mala o Wallabies ile malai melpone e a ona so ele mal ta alonga lona tolu fa i sini ele o fa ilo mai la so ta alonga na tu sai iva le ta alonga ale tua liona o le mai ta watu o le malai le e ta o le MCG to ton o Australia e pea mal sidia mal se la wafe tangata mata ta longa na ai ile lua fe mal tasina tua miliona Australia o le matati ale na fatu ina i tono le Aqua Stadium e valus fulfa fe se la valu tangata na ile ta longa na o le la mo le maule au mate mamau i ta longa le lopo le tua le liona o le o se la wafe tangata mata ile malai ile aso tas Wela te tele o Malaya Australia, tele o tangata in whainau in Malaya. Tausanga nei o le amatua api, se lava Australia, o le wala ui Australia, pe fast furu limas furu wafe tangata, e lango le liona, e tua mai, ia le lao mai whatasi ma le awa liona i Australia, ile masina o me yuni mai ulai. Lanu mu fasolo ato Australia te milna. Ia, pe o nisi na o tatou talau ta alonga. Ia, o le na wha ailoa na misi atua nafi ma talau ta alonga matasi. Ia, le no vai atua na pofa e mo mai o le ile sa ta alo le Warriors. Ia, le sa su e lava e le au whaitu stala po le au, le au whai te tala. Po wai le. Tangata le tau ta ua lakpi liki le na maua le whea vea ingo fuala au whasain. Ia, le na sa ua po i tala na misi atua ma ua nafi. Ia ole ina le tau te vai ai lungo tala o talonga New Zealand. Ia se o te vai tore ngo te o se fa le ngol tama ia le le o Wairangi kopu. O ia na ia le fai lo mai ia le na molia ele mena o mia fo la fasaina. Pangase le tangata se. Tamai sa mo mten sa mo o to fa pe. Mo la nga luenga le kom kalapuna te ia fai le mai fa maoni le fai. Ia wane ia whaina lo ingoa I mei o sa wanga ino fuanga lau tele. Wha o lima I tamaiti ma lau paanga. Wha o ngā se o tupe, fua lau whasaina. Ia on mele o le awitawa le sawa. Wa o tau ia tauta ua le tala noa ila langi mele le I meo tūlanga tauta alo. O la fo e muni tuanana e sasia, sa umfasa launga e winga iati. O ia. Vea ia mese o whai elise o li e moini mesa o e whai ele unga tupulang foule ia ea nea latu ta alo. Ia talusia ia ta alonga le whai unga le vaiaso, ma to tele tato e fie mai mo I ta alonga. Nei tala nau ta alonga mole teimi o lus fulua minute u te eireiva. Ia, vivinga o le kodis whai fiau manua, mai tamo le Oski Band, e na o lus fulua minute u te nei le iva, fatalo fatu vesi toi lolo, sunga ya te si Agustino malo lava, sunga ya lalau, Pepe Tutuli, ya o tongi toto Yohane, malo lava le mafuta mai, ya pali isina, ya malo, ya whawifianga sui filo i le nei taimi, I le tautua le nei mo oe, si fonga le lau mua. Sili ele ai saupanga
fale fono male fale mafutanga lo malu malu le yupeli fale tusi male fale misiona le fale otina malu pule mama o tau faia oma malu ai la upele o te mita ipe manene la ufa atau tainga ile lalo langi tele uala no mau maiti asani siolu pesa e fa afailele a ole tala lele e tupu pe amo samo amanu ese Asomafua ilea sofarile la usulava inaluema soso oa imalelo tuta pena ile nuku atoa mawasena polokala me uma otamata ia tau sisi taimi apapalangi ole fai fai yang mai mawalo nai na chile vasena faalangi langi Mita ipe manene la ufa atau tainga ile lalo langi tele uala no mau maiti asani siolu pesa e fa afailele a ole tala lele e tupu pe amo samo amanu ese Ba lo fa tai he mana tu le wa tau runga por kala mele ata o le tai au ya o le va ingale na I tua mauta o le fale o le malo ya pia o le vainga tonu le nai te mai mo mai ya ile I awana lau papa na o le paka na o le whainga o po le whainga pa anga sa moa masaina o le friendship pa ki le vauni o saina ma sa moa o na tonu le na pa ulia isi va avo le teimi o le whao vale lia ma ofa teimi na ia ala le o ngai le ele na na ile pakana to te mai mo ya I fatalo fatu family ya to le so ngai live me lei malo live ya ta pena le la malanga mo to son fo ten tito malo ya tunga Cornelio John Paul mai o kilani lo fatu John Ellen manuanga lunga testiva Canberra Australia le mafutu mai ai ya lo fatelia to por kalame ya malo la faftai ne minuto to na mai elia o le tato por kalame le ata o le tai au. Fa wau nei fa fianga o le isi por kalame le tape na mai o tala la ulungo le vai aso afaleiva mai o le por kalame na afol sfulu por kalame le se singa sa uni le tausi mtanga luenga Reverend Fepai Kolia le kanisia me tutisi sa mo ko kiwi porirua o le sfulu tasi o le ina ila ultina ya o le faletua o le fa fianga po le faletua o le sunga ele tau simtanga luenga ya ana kolia fia ngai mal por kalamen na sfulu rua telefo fa fianga o PC ta le tasi o por kalamen lo langi o so nei ya ona fa fonga le tato musika se afalua te fa sal laud por kalame o le University of Victoria ona ta ua fa mtalanga lo ia ina por kalamen na mo matua mtamaiti ya ona fa fianga le o fiafi mal por kalamen o le foi fa tini le la tautua tua I tato whenga luenga whaatini foi o le fiafi. Lua sifuru vare minuto I te le iwa le tautua le siufonga le la mua mele sunga teo whailua o lo uva lea o e poto ai. Oh
toa lono toe Sema maea ai lo tafa moe moe Paula volta maiti Lele usitai Hai ona ole malosi Potole atamai Aule tata usiga Ia fama oni Ia tausi se ia oilauti Le tau tua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai lo ta ofi Mausari lo fa amaoni Tu ma pea se io o i le oti Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova inotama Tofa ina soifua Langa alif sili sili le sasala Itu e fa o Samoana
e wha ato sina o anganga ia te oe sunga le te ine tau sala la ula whalawa avea talu ai oe sunga le mana mea pe a whai ua elekea tu ai pe a sia mea e ta whea la upua tau no fone nei tau ai so se e sili le la le lei ma le fuaro sa mumu e te whaata pati ma e tuli usasu ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua Fifi lava e tui whaatalo whātul nei tai au fōu, ia te uto uma lava o lo mawhai ona whaafunga mai, i le tautua māsani le siu whonga lau mua le nei tai au, pe lava na sila fia o le taimile nei o pukalame o tala la walunga o le vai aso pe ona māsani ai i tai au aso wharai le taitasi, ia vi ia lea lofa maleanga leo le atua, le umwheon tātou utoe a inga whasila whai lunga pe au le ea, mo pesa utou so i fualau le ia o sa mātou fo imanuia, whaawawaile tātou ngā luenga i le nei fo i tae au, whaatasi ma le fionga le li pule, a whamasanga te almo resi, taltanoa tili i nei mata upo, pe ona masani ai i nei fo i tae au i tala lawa lunga alwa yaso. Ma lor soi fualau fionga a whamasanga, ta alofa lava? Ta alofa fo i a Savelina, whatalofa atu le pa i maulunga le tātou whaafonga masani si ufonga lau mua, i au tōfo i mai mua mai lunga o tātou social media platforms. Ia malo lava soi fua moma langi ma. Malo lava lo fionga masanga ia o taltono la whaamumo pe i vaenga ia telefo ina i mta upo. Whaftai, mani so tatanoa tuene i vaenga ia le na ue whasalau o tulwaya so nei mul whafonganga le atunua. Mista to ina i tato loto i whale i Wellington po Robert Hart Valley. I le whamoe mo le Wellington Samoan Golf Academy. Ia mo anu whanau witi amata mai le whatau sanga o atu full fitu sumbat. Ia o lo le tala lo ia ni fo ile amtanga o tato kolinina e whaia le astonai. Le whasalau tia wawai anu whanau a pe mau le teimi tele o le vaenga wa oisi e nale o mai ia nale tua mai fo ile ia wai tele si tua ngia o ainga. Ia vai le si a wala le tamu whai na ia tu ava noa ia lom whanau e whate taifo lea ta longa wai e le tau ngofie. Ia e le se tau o tongi o te minei na alfa ava noa lo teimi e te awai malo walu. Ia ona e awhai tū la, e te le na whai e i kone nginga ia. Ma sani e fo isi fo te maiti. Ia a tupu al te maiti ia la onga i wana i loa le fo i ava noa i ta longa whapea. Wai i te lea o tangata whainga ruenga. Ia o le si vaenga le o e ta talatano o malae ma whai e tono o ngā ruenga. Ia pe whieloa e fo isi. Ma ne e fo le tuputupu e tato alum whanau Pasifika o lo o lato malamalama le wha le whainga o le wha ngā tama le o le ta polo. O le o le malae Shandon i Lower Hutt i o nā le whai e kulininga. Ma ne e pe a wha ia le ta le vaenga le te mini wheroa e whoela i e le astonai. Isi vaenga i e to e whamna tua tu o le Central Pacific Collective e lo iai le te mini o lo te tala le stala mo ai ngai fia a wai e whatala noa se awa noa e maua se whale mutu. Wano amata whau whale mai a neis furuwalu whai ungal tau sanga nei. Ia mwhaso solo a maisi whale o tual tau se lau whale o wha moe whau e lantou. Ia awa vele stala le ngoa ia na baile ia i pehana ngā wao i vaenga e susu e ngafo e tala whianga ia. Ia mawa ia. A manuia ia nei wale na mau le whale o la inga pa tala whianga i matau tupe whata waile e le whale.
ai mana ia le sala tala no wa ale tala no e te le malamalama fo I ia inga matutu o ngā ia fo ia fufuanga ai mese le utu a mano ma le malo e whaifa le e la popo e whapotu moe lima potu moe mo tato tangata a inga Pasifika lisi vaenga le fia tala no te fo I interview le na whai matui whaasina o le John Nico o le Fiji Airways ia vavai na fo mo la vano e tasial mea o mata ina ya o te fifia e o le malanga le sau mai sa mo i New Zealand o afta tala lau ato pet mo taunu malmalai vali le I Wellington e le to tau au kilani pe sau le New Zealand te tala au kilani e ona to pisi le tau fa fitau le te me po e vali le lalo nei ia sau le Fiji Airways ia to tala lau ato pe to le lau mo I Wellington mane fa faingo fie fo ina tangata ma to e tau tala le ato to po tau Russia pe te vavele malai vale le au kilani o le amtanga le baso ne sama tata no ato e male sunga le faifina Reverend Nove Vaila au tata no I au nanga fo ia le trust le ala to atamu so swani tangata tau suanga luenga ma tau lia o lewa tamo faile MST po mtanga luenga le va ia ia ila tau fo tau suani ngā luenga mo ila tau mo benefit o lo tau wha malo sia e le whainga malo le iei nei ia tangata e le o ngā lulua e mo le benefit a wha pe o te malo si mwhai ona e whainga luenga ia ona tamo faile ia unai o ina ia mousa ngā luenga vaila au e iele la tau tua le fiso swani e le whainga o le CV talanga o lo tangata wae o me mumuana fisidi mai vatulau CV e whamtala I po le ale toa inga tō mai na ia oe malanga waa. Ia, o ngā ruenga na o le sim toa I le loa tu si CV. Ai atala noa I mwhai on tala noa le whaasa moa tatonga ngana. Ia o na whamatala la ia masoso ni whatulanga le lau CV e tu sai mo lau silafia. E le soifuanga o iei oe. Ia e mwhai fon so soangi whatulanga ni si vaenga ina ia mwhai e one au sia le tūlanga po se la sanga e te talusanga I se ngā ruenga. Mana ia lawa noa ne mō tato tangata o whanonga mai fo I se ngā ruenga. Awale loto vai I tūlanga whapea e ia awale mai le tua so soni e tato. Ia e whae o e te whātūnga tā isi te mea tauana I tam whai o e te tala no pe amonia no fa pe fa so ta ile o nanga nai atang lo I fo la tu numero I se va stay mun mudi ai tala no e la tu langa le o le si va nga le va e tu nei mo ta to ye fe o I le fo fanga ma lo le ye nei I mo meo fo yo surveillance cameras se ma tala mun mudi ya al tu langa na o le la fa tu pula I le numero to nga masini e pu e ata. Ia te lea le si la sanga le la o e se I matano te wanga mulmut. Au le tatonga ngana sa mo app. Ia, pe on tau fia le palimia le whaonga o telefoni fia vea I tonu a onga. O le ala ule mwhai te maiti onu whaonga I te mio a onga. E awa o le tato a ngana sa mo e le api lungo le telefoni fia vea. O lo tam whaila se ngā se awa no se ngā luenga ina ia mwhai e o na whaatino le vaenga lea. E whao ngā le tato api le lungo le smartphone. A tonu mo tau fo I ainga o lo ia. Nā I te mi ainga talta no I te ialum whanau mo whai e. E tu o le api le download I lungo le telefoni whia vea. Ia o na whai e ia leo tau na i ngan sa moa. E mwhai o na e whalonglongo I whaupunga na iai. A e fo so soani e vidi mai tano to se fasi noto le whainga. Ina ia whaingo whee o tau whaonganga le tato api o le ngana Samoa. Mane e lo whalongongo atu Samoa lau amatan tala noa fo I le tai o le komunisi le I ngana Samoa. Le whaatawa ina o le ngana Samoa la tau. Ia o leo uman tato whaia le api le atau nea ngā fo I la tau fo I ngā ruenga I Samoa. Ia, Savanino vanga na mo tu ta tau. Malo, tai am sanga o le vaenga leo le soifo malo loina. Ne e mana I fo I whaamanato no lo tato ngā lue mal vaenga o le soifo malo loina. Ia le wala tala tamai fo I le vai taimi o le tau malo lu.
do fa manato mai fo ile a fio I tato le virusi le o le fulu kia e ese mai le fulu masani fo ile te fa pe tato e ia o le fulu le e faisionga onga mai tele fo ina tau fie tanga tal falmai ia ai pe o le pui pui ngasili lava o lo iele o le mele le o lo iele tui pui pui e mawhai o le pui pui tato mai ile fo I vahenga o le whaamai ma le soifuanga. E mantua la mo I la tau ia e ono lima tau sanga anga ilunga. Ia e le se totongi po se tau e whai le tui pui pui a sanga I tau sanga te tas. Mana I tedi. Ia ai a whape whai e te mana oi e puklau tui ia nai e lava vaenga ilunga le interneti o le book my vaccine ia e mawhai ona whaatonu ai se awano e whaile lo tui pui pui ia e amata mai laso momo a perila. Ia pea se asifo I le vaenga na o le health point sa ili se whale talawai o la tāne mwhaiona whai e lo tui wa mwhaifona whai whale talawai. Ia pe mana ia fo ile avanoal na siaki ai fo pe fa pe tal fai lo tui pui pui ol folo siaki fo I po o mana fai se o tui ole pe fa mai ole covid ia ole tale vivini la fo ole whooping po le whooping cough hoofing who are you ia wa pe hoofing ia o tui mana ia tui va ai mai tui na po o mai ona fai si tui na el tau fai nga wa a fa pe to tele tono la nga man fai tui pui pui a ia wa fai fo tele la va no e pui ia ila to mai nei nga sengas ia ma pui pui e ma fa la tonga te awai a fa pe ni ma ftanga ia po le kalesia a alu le lotu a lotu mo lo fulu ia pisi le to te a te no to fa mna to ia a mo lo el fulu si la no vol fale o te fa lo I mo le pisi a o stanga ta ia pe o le anga na o le whainga o le fulu ia ai alu fo I whailo tui pe ta noi e savlina vesiri e po ai si tu e te anga vai ai wai e mo le si tu ina e mo le shingles o le fa sa mo le shingles o le atiloto o ia nala o le atiloto la o le shingles na wai sanga te e mo le tu inga le ai fo tui pui la wai nei so so ni ati oi ia o le ngana o le fasisilanga le wa vatu I so ni fo I tatu e me se la tona e ono lima tau sanga anga ilunga ia e maua ia tui pui pui na e maua fua e le mole pui puinga a si vaenga le amsanga I ele text le na fa o mai fo I stina sa vili mai le tatu le te ol tai au po le ason nei e tai au nei e faali mai e o le fa pe o le uso siona to alua ia le wa atoa le se lau mal tastau sanga le so ia o sa mola ye o le fianga le ia sister Malia po Maria Makelita le a wai ia o se lau mal tasi ona tau sanga ile so tele nei tau sanga amu ia sa una to ta se pese famna to les fa no pe mo ta po kala le fianga le sa ma lo la ia le menu tele le to ia ti oi ma to fo oi mau nei tau le lo so I fuanga amu ia oi to tele tanga tau fai o tau sanga le ai ia pe pangai de o le ia la to tau sanga se te lo na tau si le lo nei foi so fu malo loina e ala na o tau sanga o ni le vai ngolo so fu ma lo foi ia to lo tau sia nei a fionga I tamai te isaia ia le foi ia le fionga ia sta Malia le a Margarita ia msanga lo vatua ma le o mai a foi le feeling o le ulu a to ke lau o le te no fo po a fe e anga I lo o fo yo o ali ki sila o no foi a disia so mani fo pa a lu ai tau foi te alu I vai ngale ia ai sa mani te lo fa long fo le interview o le ulu fo le to ke lau e sera fo tu sano ia e mani e volta ango le tangata e se feeling ale ni tangata pe tele o ngalwenga fa pe tangata na o I va I tu langa o ngalwenga ia me fa pena ia o ia pe va ia le company la pisi ai olanda ngalwenga vai mumu io te lo ai lo mai ai nga mo pe fa pe olena pe fa pe ola ia ola pisi pe o tato wa lo ia o e talta no le ai nga ia aulo la te me pa no te fa ngofia wala I lo o me tanga te le tau fa lo tanga an me mali ele interview la e le tala tanga te le na lo interview
e le pe o to inga tai le Donald Trump e mana o le power e mana o e la tu fau mai le vai ngo la lo i Mexico i malunga i Canada le mana o e annex ia ma lisi vai ngo Greenland ia o ia na fi ai re fangota ia e fai ngo fia la no nei so i fuanga me ma sa ni mo tanga te o ia mai le te le va sa o ino siu ma atono lisi vai nga na lai e fi fo ila ia le au green i to inga tai fa pe mo saunga le mio la to fu siu manga i toke lau. No te vai atu le atalna na e ti malva fi malona fi nea. Yo, ia a po mai le atu fatu ia ni savini se te o po le tai le ia ala mo mai lungo le. Lai fa ngota malona no mai fi o fa ngota malona fi. Yeah, bana ia fo ile tai fo. E ile va ngalam sanga na sanu lam tanga o surveillance cameras ia pe to o i sanu. Foi o lo ia Western Australia atonu mo ila tu Australia le fa no longo mai ava PSC o fa no longo mai vai ngale Australia ma ne fo pe avidi mai atala no mai se o tato por calamel atal tai o stemio mo ia cameras no fa nga e fa ia sina te leo le tupe leo wa investi el malo New Zealand e mai ni cameras fa pia ele nga tele mo wali sa o ta vale ai mo e mai situ ai nga yoinga fa tino tono ta vale e lona winga e la tele a me le la mo e technology ne va vai mai a o le te fervo e lo ta vale a e mo mai la to le ta fa Britania o le tailgating tanga tele pipi e tuali si ta vale le kelio le sta vale a ia e mo me na ia fa sala mo e pa va o la talata tele a e ta pui wa le si mena la ve ai si ma ia mai sia vai nga se leva vai ia tu ia o lai mo telefoni fa ngo fiana mo mata fa nga mo pa phone ma ia ai mali mata te ia flash mata dia ai tu ne ai tu se leo ala ia ngo fa e mo lo mo li na ta fa le la mai va leo le tu ia la mo we mata fa pe na camera sia flash light nga ia mo vo nga sala ne la mata nga lu mo na i termine leo o tele ia i mo mene o le ata mai le wai nei ia le o tu me lungo masin ia o le toi lilo se me ia lo la sa le no vai atu i le vai nga leo le pe o totongi ia le fa pe la alulunga mata mai le a somo mo aperila sa atono i tato il paketti o tau sanga le ma folanga fo le malo e o mai masino topa por fai mo tau sanga mo vai santale no ai mo me o si tanga o benefiti ia ma tutom le vo sa tele na mo tato news e va tu telefo terminei o le minimum wage por le tongi maulalo le tono New Zealand mo tangata matatua e luas fu totala fu lima ai o lo lesa mo a perila ia e leo toi mamau ia si ilo lungo le lusu tolu tala limas fu mo to umala ila lo le tutongi termine lusu tolu tala sulim mai le lau pei i tauna na vatulo tutongi pa ie malesa mo a perila mo si le titi lunga lau tupe mo lo bena ia ale si e lungo ia lo no winga le fosenga luenga tangata nai fa tutongi o to e lua la me alu e fa mulmole pola me utupu le te vai o si ilunga tongi ale si swinga si swinga lo tongi ia nai a unta fo tanga te fai tongi fa pe on sa mai o le la vat fa ta si le si o pe ia me fai o le tulanga e fai e si ilo tongi o le aso na fu e tau na sui e male to e recalculate pe to e fa tulanga le fai ngole tongi ia na la to ale le o sa o le tongi awai e sui e fo i male whainga o la fonga, mai le asu mo a perila. E le ngata le la sui le tongi, ai sui e ma le tax bracket, ma le rates. E o me umana e whai e tangata whainga ruenga i company, o whala putonga, e o e tato e ka le sia wala, e fwoi tongi nei whai whi auma, whai ala to la fonga. E tau fo lana to e recalculate. E marisi mea seki man paketi ale whaanga ruenga, whala putonga. Awa le usui nei tupe whaalu, mai le amtanga o le masina fau, e tau ia iuni. Ia o le tele au singa luenga, ia e tele na whai ula, tau tau sanga whale tupe le whai unga o masina o mati.
masino nei. Ia o isi ta fai ule masi le so tots full on masino uni. Lona winga lela e le swinga o tupe fado. E mole sumo mo aperila e taulane to ri calculate pe to e fatu langa le paketi na ia. Ai le male alo fa pe o i vole si tupe i wa vo langa le to e fa ele. Ia tu langa na e tau fo na to e va ia ma vai de ia ia tu tongi o nai tanga te whainga ruenga. Ia wai e whai vo la matau o tato ngā ruenga. Awha pere la si ilunga tong tanga te whainga ruenga. Na wawai rao company pe wha whele tupe me alanga tupe le mo wai. Mo tato la le whai whasala lau ngai si taimi ma iei mo rates fo i. Ia si fo la matato rates wai talwhenga i tūranga whapea. Ia. Mena a te usi fo la rates whape ia la mo tangutai. Ia e le ro tau sui fuanga le iei fufu whape nai. Ia. Tene mwhaina tongi tanga te whainga ruenga pa le si tupe mo mai tongi tanga te whainga ruenga. Manai ia. Manai foi sina tolu 5 sene fa popo a matamai la so mo. Ole living wage la la ye ne. Ia mai la ole tongi mau la lo la fa tanga le malo le la nga ye e lusu tolu 5 sfu. Ai le tupe le rate le. E la e ta ole living wage. Ia e lusu fitu ta la va sfu. Ole mau ole la to foi so e tu langa le. Ole tupe le tau ona maua i le tu la tanga te New Zealand. E tausi le yeilo ia malona ainga. Ia afufu ngal malo e le lava tupe le malo le fa mai la to. E ai pa wa le tupe fa ina tong el malo lu su tota la ni masfu. Lo no winga e alu mo le e tau so fuanga e muri to ia. Ia taman to le tele isi fala tonga ia po a me se foi pulenga no ia se pulenga no na siti tongi o tangata. Le tongi mau lalo la tongi le living wage na ia la tangata whaingalwe. Ia le lau si ia i lunga o te le lola peto si ia tili ia i pile ia. Le tonu a le tata no le aso lentia le wa pa ai nele malo e to sui tu la fono e fitu se fulu rules le ia mo le whaingalwe tangata. I tula e lai tonu mo le mele le ava no le mwhai o te tongi le i tangata le tongi le lai mana esil mena. Ina i awani and watches whape ala le le si vaenga le mwhaena e wawa i le tongi le ala mana malo ave ese e awani i to e wawa i fufu e la to ayo le si awala na i awani i fufu le tupe e te tongi e tangata ma le si to e ngā tongi le tala no me le au whai tō whao ta mau ai. Ia maua. Ia msanga se i whaia sina malolonga ia so e whaawa wai leo tanoanga whaftai.
Ia o le vaenga lua nei o le pokalame tala la walunga mo le nei vai aso. Le sa fai malanga atu le fionga le palmia o New Zealand i mpela i atu fo i le taitai o le malo India. A tono e lua malanga le malo le ta ua te le tupu le vaitamina nei a le vaitau nei o le sa pēna i ta ua. Le whainga malanga le palmia to te le o le delegation po o tangata le au malanga le na lato o whaatasi. O le au whai pisi nisi e ma le kapahaka. Ma le vaenga hoi le maoli no whaatasi. Anga i intia e pēa o ne elan folsanga i tausanga mwai. E tam whaia ina ia whaise tātou whianga inga alo ia ma whatau inga sa loto. Ma le malo intia. Ai sa ise malanga John Key i le taimia palemia John Key i le national lea. Ia ere i manuia na whiroa ia la e tuai au na moa ni. Se a foi stato whianga inga foi whainga paanga le whatawa inga oloa. E peia o le sia labela iei o mo tato o mo meo manufasi ma agricultural products i tato whatoanga. Mena peia le o talia le dea la tō. Ia lai tamu whainisi a wala mwhaie o tato ngā lue whatasi. Le lai fōringa mai wa whitawi tonu wa ia le terminal watuai. Alai ve vesi e Donald Trump e whaianga tariffs. Ia o le alau whaingo whiero la ua vai. O le mena o whaingo whiero o wa pia deila a matantato tano whaitato paanga whatoinga. Ia wa lau whai mai tariffs e o e Amerika. Ia siril tato e o whaila ia intia wa whaila taula vea fo intia tariffs le whai mai o a. Ia o tato la fo e rei ropo la tulanga iai. O lala iai fo Winston Peters ia wawasa mana ia Amerika. O lai whatala noa tātou wāna nofu ma Amerika. Ai e whauringa mai pe o i whamamonga ma tususinga fo i malanga lea. Ma nea te le tau nuunga i fia uma i malo fintia i whapena fo i laksen. Ai nā tūra i stasi o whaipule intia le na i fo i whiutanga ingo o mta apu nei. Whamai ia le lope e umatono le onus funu ia yaso o ia vai yaso e po onis fulu aso ina ia la mulu fo ma laksen fa pe ia sai ni fe ngai ai mo tso fa pe la fam telanga le ai ni lo pe mia ana tala vole le wala mulu tala le intia la no fai ai afa pe fa ina fai tono le onis fulu aso bole i was fulu aso o le mo to e recorda ia o matau le resi whainga paanga fo le na whianga na saini le tata no po Saudi Arabia po le umia whatala noa ai saini a lo la oa taltanunga o le bele o lo tupu nei i o i Amerika o le la avave o na whaia whianga ngā bao isi nuu i tātou ma initia i a maisi nuu Europa e o i Mexico ma Canada o la o i sua solo whainga paanga e lono inga ia te le ava no le la to e ngā lue whata seisi. Ai tu i Amerika la to e le lope umba le whata usanga wo le ini wo Amerika. Ma le o tu li umana wo i mo meo terrorism. Ai o te tole stala le leina mo tatu New Zealand. E o le o intil te minei o le nuu le pito tili le to sili to te lon tangata. Olo ia ia o le tasi tesi ma le wha piliona le wha tangata la ia. Ia matau dia la a mau se nai fia se lau miliona e whaatawoni o loa tātou o mutua te la tupe mo e New Zealand. Ia e le whapea lai mai fo ia intia mai la fo ia wa intia polan me mo me New Zealand le whapea na le mai e whaatau mai e whaatau o tātou loa. Ia o te loa e la toi to tele mo me o students mai tamitia onga leo mai nei e wa ele se min to tele ai te man to e volta la tanga tele se en chong se pe na fa pe o to te me tanga te ni o tele le nga wenga o fale me ave e o te lo e le to pisa vol vanga na o le ta wa na o ta to i ti ina ia o mai fa ta o tu ta to o lo le e te mi nei ia le ngata i leo e sa wai o wa onga matulanga fa pena wai pe o matau tu nei vai tau ia la tu ia una ngal soi fo maloloina wa tele ia tanga tanu in tia nga lue ai po ni si foi fam ni anga ia a wina me New Zealand
to ngao tanga tawhainga luenga isi o na ngai o lo tau sa ili. Te loi mo mai intia fo mai. Le mana mi ta toni fo mai te le o intia. Wai va inga se sa mola e vesi o intia. Ia tono na ia tūlanga tau teknolosi. O te loa e wa ai ne te le o ngā ruenga i o teknolosi e whai o au intia. E o ai Amerika la e wako intia. Amerika isi intia e whai ngā ruenga e la tau. E atama mai te le tangata wale lele. Ia o ngā university me tau teknolosi intia. E o ala ia tātou nei ia. O le vo i te le nā tau intia le nei. O te loa tūlanga nā le la iai. Ai o le malanga la winse pieces la ye o le tala noa i tātou palemia mal palemia o intia ia la tala noa ia winse pieces ia malana ia fo i counterpart po tangata le la te so upu a Amerika i tūlanga whapea tala noa e mane e vo tala winse pieces la pi whaiti o isi whambai o le alo e whasiri ia i po lalme manana o i Amerika ia tātou ina ia whai e tātou e mole ia pe ele ese o manatu Helen Clark sale tau na fiside e alu tau ele me mana o tatu ia ese a wala e ui tanga te whaingo meni o le si la wava ele media foi winse pieces o la sao a misi la wala o le pule angale e nei ila lo Donald Trump e te re la tu fai ele me te mana o wale o me na fifa longo e te lo tu fisiri po la me mana o Donald Trump ia la e te aru la wale e ui talfe ngai ma fo fonga ina to fo le ia fai nga malo te mini ia na fa me tala winse pieces man ia te le la o foi feutunga inga le o mana malamba le ia isi o me la e tam fai ele malo Amerika ina ia fufua te ia i tātou fo i asa monga le tau whai atu i o wau tātou pe o e asa mo inu te le e mali tātou fo le puipuinga i le Vasa Pasifika awa nisi vaenga na o le o tipi nei e Amerika i lato AIDS i tupe fo i so soani le na mai le ve mal Pasifika i o lisi mea na lanta na no winse pise la sakta na no ina awa afa pe o le o tipi ia lo inga la la vai mai Amerika ia New Zealand ma Australia ai va pe le la foto le vai nga na la lange vai o lu ma fa tu pe auto ia ata tia mai se fai se tau ave se le mato ai ta la futele ia fai tau trillion la tau fai ia tu langa na ia ale te lo fi nei le finga malo le ia le o mai mai le fono i antia pe tu langa le leila o vai atu ma ia la vo i pe fi Winston Peters ia le tūlanga i wawa samana ia le tūlanga lana ia fo i malanga ia atono o se e reo pe whai mai si i loilonga fo i o lango le malo walu lunga ia Wai le sire i loilonga e pe o le vai aso nei nei sau pe o lai maulalo a ia laksen mal whainga malo au te lole le vo la to e alu nei lunga wa ngale alu intia le so ni mata ma le pate vo ile ia kiki ia me afa pene ia e to va ai fo wa se lau tau sanga talu o na ye so tanga o intia mata to langa o talonga ia o kiki lava la to ia e fix full tau sanga talu o na ye le va o tato i fa nga tamale o kiki io na isa tau na o le se ta vo le a ta ono laksena ni ia lu te ale polo ta isi ono ia ma le vola ia le atono se vai aso le la vai fo i fainga malo man la to tam fainga vai muni la vai ti le fa fita o le ia ade alu mai tala noi au te no fo vai e te atu le Palestine ta yo intio sa nei in New ta to sa mai Toi le lei foi na lo atu ia laksen opo fale au felo inga fa talo fa ia pelena la to laksen ia opo fale le wa ita to Pasifika wa fa penata to te lo te mia ia la al merisi me maria le ave male kapahaka o la na fasiri ia laksen o le te sau a mai le kapahaka fa ta o ni sire nei ai le o le lango longo ma lo tanga ta ma o ni sire la vea tua municipale mia meu e tato apple kiki fa loto i fale ia e fisiri ngia pe a rifafu o le me vola na e te wana ma fofo au tene o i lopo le alma fofo ngala ina o ma avele kapahaka mau ia i loi o le tu maanga na tato o le culture na New Zealand e le te tau lana tau mwhai e tineia ia e tu maanga Māori
e wa ale tu ia manga i lo po tatu sa olele ane na nga i se longa toi fa manatu lo te lo maori o te lo e la wa fa tau tono le palmeni e sa o itala i si o activist nei maori la e re o atu e vatu ni polisi le le atia e le tunu ana o le o tu pe fa mi se i fa ngo maori ai le vai se wa le atonu a sui se tala noa e sui e fo i mlangono tanga te ia ma sui mo la tu winga whatever ia tu o lai fa ta we e fa nga ma lo le ka pa le tu manga le a maut so o la se si a wala e mo le ia nga ngo tanga te ni ina ia une to mi se tu no palmene ai o to fa tino mele no fa le po ba te lo ai to pale mai le to mai vole le po to mai lunga i tu manga ma o li fa ma no ia al mai nga le ni e te le ale le fa le to eu te vai to nei lai fa ele fono a Shane Jones ma ta yo isi a vai nga ma holi lunga le i vai nga le motu ma tu e tele no i mo meo o ia ta wala to ila to me to tino la lo le ele ma mena ia a to no e umai a fa pe te o auta si ia ta ia la ngo lango po la fa mo o ia to no le si a wala na e so i ma holi to e ai o aba no fo le e a foi e a nga foi a ma fo le i to nga tan no nga a fa pe o le la fa tanga ye pa la me mai e linga tai fa le o se a we le mauri a ma tau li o fa pe o le ko le po so o le mai su ai a mo ma tau li e de nga tanga on nga vai nga na nga tai fa le mo so o le sa ula lo fo no le no fo tanga ta mauri lo inga le la mai nei e di tai o ma mi mi tia tu pe o to e tu pe o to le to te no fo no le la mi mi tia o fa tau ai le se me auto mo a tu no le se me na e ton ma fo i tu langa fa pia ia wa lo to ya lo al vai nga yo le elinga o wa pes le sa tau fi a lo to ia o le linga na o mena o le la o to ta ma e mai stanga te no mai le lua filosofa na le stala mai ia company e fa e mai e fa ia tu inga atina e mo a fo ia fi i fa mo renewable energy ma lo si fa ma le to fa fo na e lo la ia company o le si sa mai sia ia pan ia le vo fa ma vai na to o le fi o va tu la wa tu to fa isi me e le me va na to no ani o mai la to to fa tu nga tai fa le fo o Taranaki in New Plymouth ia o le la o tu lo fa ma vai le o talfenga i la tova i o le fa pela sa o loto mala to ina ia la va tu la mai la e mai me le si tu ale tau fa ia tu la to fo i nga luenga i ia o le la mi si le sia va no na fa pe fia fo ia video na mo i to nga luenga ia ia mali man tam finga e fo i fa sa ta to pa ne te le va ia tu ale la te le an fa le to le ia sa au tai i mo le renewable energy ma mea te tala noa le si vai nga le fo ina vai e tol vai asuni ma tau lia e te le fa le tonu le ne tato si manga misia le vasa no sami e tato le ua tumu mo o fo i plastic me o toto me fa tau mai tato loa ma la fo ai le ua wa ai ia mai leo ia tatou tau sami ia o wawalu tono tatou tino mo me o fasi plastic ia o lana ia ia fo le si su ngala umoni o le si fa le tono le ni mo me o tim le la umi miti ne le la ia le vai so vai ma le sami mo to mo me o plastic ia na la to le a to timu ia mai ia te le a materia si meta o le acid rain po le timu le sa o pc e mo vai la o ona ia ona la ele la to sa i ringa e afia nei mata to nga timuna sa lumana le la mo mai me yo ia a pe te le ale o ngo me le la o ita to ia o ma fo fo lo le tata no nga liste mi le na vai il vai nga le o ma fa tumul ta to pa ne te i satellites tai pe o Elon Musk le te le na satellite ia a pe al satellite le lo po fe pa u na satellite mau pe ia ma tele ia le to ta fu lungai fai te fai le to lo te la u sa un po ko mai o to ta le la lunga ia
pe o me umana le ta umwa I tato e mo yo le fi tato nga tu pulanga te mine teknologia mo mai ia o nei tangata I lumana e o le sila longi o le lato sa o le pe le o pole tele tato ia le vai taimi nei o le si mas mutau sanga ia nei sa tau sanga I lumana o me tonua na e tato vava ia pe o nei vaenga na malanga matanoanga meu tanoanga pasiusio mang ana fa pe mai intia ma te fia tu e whaini ma to renewable energy project ni fa nu e fa te e lo la sen fa pe oi e si li to su ta to ma vo le mele wa ave ye pe mi te to e li sa o le ia ia malo ia fa sol mai si le na tala no ne ma sanga I vaenga I o a fo io teknolosi te le lopo le mena ato e anga inisanga te to fai le vaenga le ole landline po telefoni fo I tono fa ia ma te olia o tele sa wanga o alum fa na ia ma se fo tanga ta ka ta to el fa nganga o le social media le fai tau tanga te lungo la telefoni fa via e o le sina le no fa ma se salo fa pere li mai lungo smartphone ia o le tele o me la fai tau isi o tala le tala fia ngai o me fa I ta loto fa tinga loto ia o fai ma fo I ma sa wang o na istanga tala fai lungo meia o le la wa isi le to fo telefoni le nei mo le na fo salo lo di mai lungo na le video le numero e tala no ia mo tu la ia ma se mai se ia no fa na mai to mo pot wa pe o le mena le vai o sa wanga ia a fi ia no fa na ona o smartphones telefoni fa via ia wa fai no telefoni dia ia na sa lo le tama po tene tala no ila no wo ia tasia le fa le fa to le telefoni fa lo mo to ala tala no ala na le ta musu telefoni ia ala ilo to ala sa fa fo le ono fo lo ia po tu ma tala no ia ma fai tau mo Facebook me fa pena pe o le mafo angana le o tawa va e toe a mai telefoni ia o tetu e fai no fa ngai ni si wa sa unele AI no ia wo ma me na fai do asa ro inga ni tau fasiri mai Elon Musk la me na fai ana na fasiri le o me tanga tele na fai ana ia tau mai ana me na fai wa la mo uma o rungo la telefoni o la computer o me uma te fa nga e ma tau linga o la telefoni o la man me poeta o la te tale no la mo uma o le AI lo o la laptop o la ia me poeta o mo meu masini foula mai ne o pusa isa ma me la fa ngal internet o la fo I ata ma mai lo ma mo le vacuum fo le fe al so ia le la fa ngal o tala no le to mai o technology to ia ila to me tatu sa tu mo tatu sa vi ma sa me le se mama le tatu typewriter fo ile ele alu se vila Mena e malolo sia tama I mo tanga ta ia masini na ia so vai nei apa o mai e tu I vole le tama ni to mena tama o mi anu le ato le ai ato no e mane foi ai foi se tanonga tato ato ta o me fisiri foi tato o fa fonga pe la le mana tu tanga ta I le to fa foi mai o telefoni na ia e tasi al telefoni a wa I tato e foi telefoni de mien no tanga te lungo telefoni na o val tai me moi ele ai to ala sa vai le tau tiol tu langa teknolosi le wo ine wo ai ta vale ia wa ine to nga ta vale fo ia to ta vale wo lo ta vale tu ai ele alu ile se computer ngol tu langa na wa ia ta vale fo ole AMI insurance e fixe la ole for your claims po tal sanga atangata wa ngoia la to ta vale o fa o ji ole tudi e luas fulu lua 22 o ta vale ia tama fo ie le ni ki talai na le o mi ole pe la tutu se me tonu o mi se va mo yola ole me la le o ilone wa popoto ale awa tama mai su ale awa le e clown nai tu se pu ela to le technology le ta vale no tu lo le va ngai to te tala ya ta vale ia o te loa e tau aro fata ti o le e se lo ki
o le te uli le lo tanga o le mai la tua le si te o kopi alo su e po le teknolosi le tonu ia sa ulua la fa pia o le local ta vale la te to fa le po e sa u wan mo lo ta ai o voi la o ta vale le o EV le ne electric vehicles e le po e te ia o tol tol tu fa e te ata va tu o lo ta vale le lo tu e te le lo po ia o le to inga mena le we ne teknolosi o le teknolosi e o nga mo ta to ai au ta mai la ia le fia mai vo ia ave lo me to tino ia e popoto te le so a wala ave e so ta vale e le ni mena fa le nga se fa to na le o to musu ta vale ia sa ta o ia alu ta vale ai alu ta ngata fa le claim so me le ta vale po fe wo ia o no le tal no wa le watu puine o po nei le tu po mo ni o le wa telefa ia o nei na wo o mai ai nei ai fa le la lau Ford Ranger na ia te o o le si me mari va ia tu le fo ta pule o le tele si ta vale tuai o los futa sanga ta vai o le si na tele ta vale na o le ave tanga tani o ma fole ai o parts ai ave wa o si atu no o la rangi ia o tele tu inga ia o le tu mo ia moto to ngai fa vai pa tu di pe ta va e ai o le mena le ave la to ma ave le ia uta ta containers ave fa ta tu fa fo sa o le ia va ai po ina ni ro ta vale va ini containers ai uti ti to lo ta vale to no ale na o mon ta ape ta vale tu to ave fa ta pa ti sia tu sa o le ia na vai ngai ta ua ma ta i tu le nei na ia o le mata upu le i tangata fo i po vai ngai la tu te au ina ai ta laf ona le pi folinga mai o le mai li poti e pe o le e ni winga ni tumani anga fo ile fai nei tangata e o e au mai e ta laf sa o lo moli mawina pele ma moli fo i ave ia tangi nei tangata ia le o le fai ngola to tangata o to e sa ini mai tu pe ia e ta la fo ila to ia e si ai awala te tali e meni mo awala to e vatu lo se piri so paka to tongi loa awa te no fo i wai to fa popo ia materia ia lau piri ia mo olo le lato o le tangata e vai oi ai tama fai ai tongi fai se awala na le o le tu langa le ai afa pe fo in tato tangata o ngalu due ngalu benga ia fai ma se lofa o nei tato tangata na te tala no ia ia wai isi lima vai ai te ona isi awala talta no fo ia ima fa ia vai o le si o le leo so ia oi ai si ri sa oi ai o tele au mo me fai lo e tala ai fai sa wo fo e ma fai na te tongi sfuta la il vai aso pe los fu te sen me le fie vai mai po la me nga fatia oi ma lo tala no le ia mai fa ma oni la ia tau si le fe ngai ia ona le to sa wo le se fati ngalo lo to mo lo ulu me fa pia ai tamo fai ai alo te lo ai fai tai na isi o le mana mi va ve si tupe ia ai tato va ai ma fa le wai i to ti ngai no so tupe tongi ia tato me fai e tawa ona fatino ai ia me fa la wata le fa momolo ai o le rent o le fale o tau mafa mo le ai o me na e ma pili o le mudi pili o le pai ia si me em fa ia na tu pe le la vol fa so la ai ia a fa pe o la de la vol fa so a to ero fa si no ta alo tu pe o le tala no problem gambling ia o le tala fe ngai mane fo to e sile ile me o lo tu pu lo ia lo tu fali so ni ati o mo ia na so ni fo le lo ai ma no na si vai mo mule le to fia patu ona i tangata ona i ni tangata e tong fa yesu ia a fa pe o le e te ile o nanga le mobile bo telephone fe avea i suila se si o nanga e te anga ia e pe le e fai ngatai nei tangata ona e fai ona o pili o to e pili i o le tula fona na fai le malo wal mo o le fai ngatai na i sifi ese mai le Vodafone te alo se si a na fai lo le malo tula fona e fai mo fie na e interchangeable ai alo fo i te alo malo numero le ia o le mena ia sola ai ese mai le Vodafone o la numero la to tele fai na mo e tu le numero na la tu na mai le numero le si company le te fa nga
Na la wa interchangeable pe mfaya na fe ave ila numero masui fo il company telefon. Ale me no ba ia toi. Ina ista ngata lai mo wane o lai pidi mai o i o mele na ye toi pidi o i a. Ia na elu le tau fina po la le tūranga le e fa mai o le o langa le pidi masina atoa. Pidi masina atoa le tau na pidi ngata le aso le na ia i o. Awa si fi mai. O te tono i wane toi o mai le mano toi fa tūranga le tūla fono te tono la i se vanga fa pena. E ma oti a le taimi e te alu e se pe asu i le. Ia, o tō maua i ole no fwa i talta no pe ia i whai o le ele tūla whonu na whaatanga i o na alu ese ai re wha pera ato e pidi whaaruai o e. Alo na, au te pole tongi le pidi o la vanga le mua le na alu ese mai ai. Ia. Tasi al me whai a mai le pidi e tau le aso le na umai a uma oto. Ia. Tongi le na vanga na. Ai a whina umai tango le tongi sa vanga wha pe e. Ta umai po la tono le au whai e au umai le aso lea. Ona te tongi a tuale le ai ole tongi a umuan mena le nga wai oi. E longi se nga male elitise ma istulang fa pena wa sifi malis company. Ai lisi company. Na tonua na pe ole elitise wa e fai uma la to ole company telefoni fole wa le. Ola to e fa so ta ia le company le. Le na imomo. E ona sifi uma mai la i o me ole account ya. O le vāla o la tōna, e tauna whai e la tō, ia one to i pili. Mai sau pili le vanga le nei mumua. Ana o le pili le vanga fōu lea. Ia mai vai e te o mai wha popa i mai vanga le na tō tū mai i. Ia, ma ta i tū le nei, ma nei e tēn. Ma nei vanga la. Ma lo. Ia, no vai atu, no whanongo tu tala fōua ana le la tai a ole sa wele tanga tai vai ane fo il whafonga ngai ta sile lima le, ta sile lima le tal polo. Alu le hole in one le polta ungol. Tau vale. No le ta utoa le o min le tatoa o ngata polo to a mata tai ao. Wa tau vale ta sile di mo le tanga te tai doli. Ia ese ia me mau. Ese tale. Ese me mau le tanga te le se. Ele se mau tale ni. O le me le hole in one. Ele ai mo se la tu lo ta ru tonu a. O le mau o lo tai o le polo tu. O fio o ia tai o uma o lo longa nei le se hole in one. Ia malo fa tai la fionga msanga mo le po kala me le nei tai ao. Ia ai mo le malo la fa fonga e te mo ful tato fa poponga nei po kala me ile aso fa le asau. Ia ai manuia la vanga luenga fe nga ia mal fai ungal vai aso soifua. Fa soifua.
Ia, olo e whawhonga mai tautua al siwhonga le lo mua le neitu la o le tai au ian whasala launga, ia nau mai al porkalame na o tala lau lungo le vai aso. To e maula vino e whawhonga i le tunu o i le vai aso fau te masani. Au te fie e whailo atu le porkalame o le ase singa le neifo i vai aso, e le wata pena mai e le sunga i le tausimita ngā luenga, Reverend te whepa i kolia, ia mai le kālesia me tu tisi sa moa ko kiwi porirua, ia e le leo na husi mai loa le whawhonga. O te pātara pātu le paia man mamaru tātou atu no Samoa. O pāpā ao e lau munei ia pāpea po inisi tafa o New Zealand. Ia le tapu inga lava lea ia pule mtu mua tu au mala taua inga tai. Ia pāpea le paa o fonti ia ere tu o foi. Ia tapu inga ia fō mai tūrang sua mare vai panua. Tamare manu tele, ia male lau niu sai lua. O te ofu alofa atu, suapa ia o tātou wali, o keriso, Iesu. Ia te o tau u malava, o whea ngai, ma puapua ngā, ma whiri o le tino. Ia i so se maota ngā se ngase i le lau muanei. Ia whapea po inisi tafa, ole atu no. Ia mani, rato umau whaaponga mai, nei por kalame. Le pa ngalo ino foi i rato ua iai pa salanga i to ese i New Zealand nei ia ma le lalolangi te reo toa wa afiai i rato ia ai pa toa lava lau pa tā lofa ia te o tau o lo whiangai ia mti ngā o tino maota ma lawa o rea tunu po o tau mtu tausi ia whapea po i nai whanau, mene au mātua i no whanga uma whaona po nei. Ia whai ono tō whaafonga mai ai le nei por klame. Ia vi ia rea tua e le nei tai au. O la Iesu o tō umalawa o ti ngaina ma mawhatia ia venga. O maia ia tia o au lava e mālolo ai o tō. Pai ai mato wala a fio mai pai yo tangata u malava wa mafatia I maota ngasagasi ma so sei tu o New Zealand nei ma le lalolang iai lo lofa ma lo wanga le iai lo mana tala ma fa ma lo e ma ele ngā ina ai e I rātou. Sā I dinga I lo pa ia ma lo ma malo. E mau ai wha manu ianga e tele. No suafa Iesu a mātou wala au atuai. Amen. Ia pāpoponga maia ia I nai upu o te whia whaita wina mai rea piong pa ia lo tātou tua. Ia e tau lai po iai, ia la ngona ma pau o le nei vaenga o le aso. O le tusi pai tau mau mai le tusi a whaalinga ma tau po e toru,
Ia o te pai tauina ia le pai mua i le ono. Papafonga maia. Ia e tusi po i le a ngelua le ka le sia o i sarataisa. O mea nei wa fai mai aile wa iaia nganga e toa fitu. O le atua ma fetu e fitu. Wa o iloa o ngā luenga wa ia te oele ingoa wa e ola. A wa e oti. Ia e mātāla ma ia e pātuma wina mea o tutoe. O le a mate. A wā o te le i loa o ngā luenga. Ona atoa toa i luma o le atua. E lea po ia e manatuai i mea ua e maua ma ua e whaalongo ai. Ma ia e tā ofi mau i ai. Ma ia e salamō. Apai po ia te mātāla o te aluatu ia te oe pei o senga ui. Te reilua po i rei tu waso o te aluatu ai ia te oe. Ua ia te oe ni nai tangata i sarateisa lava. Ue ua le pae le lea o lātou ofu. Lātou te sāwa wari māu i ofisina. A wāu te tau wai i lātou. O le manu mālo e whao fuina o ia i ofisina. O te le so loi e sea fo i lo na ingoa le tusio le ola. Ai o te tau watu lo na ingoa i luma o lo tamaa. Ma luma ona anget. Le ua iai taringa. Nā whaalongo mai ia o ia i na mea ua petalai mai iai. Ne a nganga o le kāre sia. Ia pāmanuia le tua. Ia nā piongo pa ia o whaitau. O le au tu o le nei aso i whaitau ngā tusi. A le nei kāre sia. Ia pālongo maustai. Ia fionga le tua. Ia pālongo maustai. Ia fionga le tua. O te pia whaamatala. Mua. Ia le nuu leo sarataisa. O sarataisa. O se ai o le atu nuu sai ngua o Asia maina. Po a sia i titi. Lona pāle di unga pa Samoa. Yaso uaru. O le nuu lea. I ona pō nei. O le tau o le nuu lea o teki. O teki. Ia o le nuu voi lea. Ia le maunga o ara lata le sa to a ile pa a onoa. A o se nuu mata ngō fie lava. Ma o tusi umalava ia e fitu. Ai o ane ave e kāre sia i tu tonu o lea tunu lea a sia i titi. Ia wasa tele ai non teimi. Ia o ia foi na no foi e peso pa apertala. Ia tele se teimi sa iai. O le nu lale o se nu ma pana le lato ma putanga ma le atua. I le mori maudea ale apostolo Ioane a o iai. Peita iane. Ua te le lava le paale tonu. I tala e pue atu e le apostolo. Ua i loa e Ioane. Ua ese le mea ua se iai. Ia lo lato waa. Ua se le mu ese lava male ala waa. O le tala le lei i le atua. A ua fai lava lato. Nona winga o lau tala. Ua tele le ami le a. Tele foi. I lato ua tia i le tala le lei. Ia ai fai le nei ma le nā. Wa ia i tala le apostolo. Ua ulei loa le kāre sia o tausaratesa. Po o ola, po o oti. A o le upumoni nawa, ne mea rea e masani ai tātou. Ua matua oti pa le a nganga lava le kāre sia i sarataisa. Loo iai nai tangata to ai titi, nea e pai mai le tātou tuspai tau.
O lo iai lava nai tangata e le o ele lea. A o lo ofu pea i rato i ofu sisina. Lona winga o tangata ia o le malo ke viso. O lo o lato tau mawhai e tau fiofi maea o le faa o le tanga. Vai iai di tala le apostolo malana pautuanga. Sara teisa ia o tau mataala. Tau te rei lore teimi o te alu atu ai. A ia o tau mataala ma tau fiofi mai o le tala ni rei. O le tala lava leo le faa o le tanga. Ai aua le mai maua le soi puanga ma le o langa. Wa paatala loa le kale sia tu lo le ngana to pa ponga mai. Ia le soi pua ma le ola o tangata. Ua ma fuli tangata i le olanga fa le lalo lang. Po ua fai le anga sala. Ua le pa amalie ina o lato loto. Ini mana o le le. Ua o atu. Ina matuale anga lapa. Ma ai le tala. Wo le doa po o tau feola. Po o tau feoti. E ne aise e senga. Ma se tangata po i le ata mai. A o mea lai tutonu. Ia e nā wa tingi whangua mai a fe ai. E pa pe nā lewa ai ide e kare e sia i sara teisa e pei o na apo i atu i aire apostolo o Ioane. Ia la tau tu mau le tala li lei. Ma ola ai. Aba ese le wha mi e ma le ola pe me ai. Aba ese le whaitonga fiti le anga. Aba ese a mi o pa a ma le wha le anga sala. A ia tau tasi lo la tōwa ai i le atua malona finangalo. Ioi, o sara teisa i le vai tau leo le apostolo o Ioane. O le tasi dea nuu au pito siri o na mau mea. O se nuu salo lofi po i aita ngata i le taimi dea. A wae le lei o na tamau a inga. Peita i le vaai le apostolo o Ioane. Ua pāoa e tamau a inga loto le toa tele. Ma se ese i lava maala o le atua. Ia ele ai lava se ese esenga. O mea sa tupu i sara teisa o soe ma lau whaaponga mai. Ia mane nei vai tau. O le tala le lei ma lana pe au. Wa avea tō finga, wa avea tupe ma le tamau a inga. Ia ma mea ua hola le mangapa ngapa le nei ai lava tangata. Se i sila lai le mea ua o i ai tangata. Sa o pa alongo longo anga ngafi i tala fou mai Samoa. Ia mo tiro atu ai i upu a lesi pai pure nana lafo mai e le i filipidia la tō e le atua. O te mantua le pai pure lea. A o alo e langa palo tana alu atu. No te talo ai lumo le fale le malo. O fai mai e koe fia alu le pale ming. A ia o alofa kakalo aku mo langa. Mo langa paloka. Ia leanga koe ku. A o le mea ngō kilo ko ia ianga ngafi. Kalo fai. Fai mai e le whidia la ko e le kua. Wa avea kofi o le poko ma le kamau a inga. Ma mea e sa i ai. I mea mongi ma mea sa. Ia ai longa e koe ku le pare mingi. Wa ova langa mea u fai. A o lo kāpua i mai Samoa. Kuro lava Samoa lau kāpua i. Kā kou ke ngofo i ngei.
A o kako kingo lai Samoa. Ua kele kamau a inga pei o salataisa o Samoa. Kele le mapo pau o kangaka mare ango ango. Ua malepe lepe ai. Nisi o mea ka uo kako ku maanga whaare angu. Ia ai maise lava le kala le lei pele i a keriso. Ma langa whea au. O a uia o ke karikongu lava. I le manga o le kala le lei. Bei o ngā pau pau kua i o angi ne ka le sia i sara taita. Ia o ko ka ofi ofi i maia. Ma ai ngai manguki ngai ko koe. Whao ngāre ngā. O le mea siri dawa o ngā kāua. Ngai iai i rā kou. E leo rā kou ofu le para o le mu. Ma le pepe. A o lo ofu pea i ofu singa. Io e le au papo ngai sama. O le winga leo lo kako kua. Pe pai mai ua ngau maki sengu i le whaarea nganga. E iai ia whakoe koe le kua. Pei o le upu e pai kako ngu o sa ngonge i salenga. Eo ia vai le pako koe le kua. O loo iai la ko ua o loa lako ngoa ua i le api o le ola. O ke de ave e se inga. Ai o ke whaku mawinga. E oe, o le vai kau ngei, o le vai kau o le whaalongo mausikai. Whaalongo mausikai i le asa moa. Oe ngā o lo ki ngā mai. Kau wiwi ma whiri o le kingo i maoka ngase whapea maoka malawa o lo ka puai mai ai. Kasi a lo ka kou supa inga. Ngā o Yesu Keriso. O le whaalongo i le leo ma le siu puponga o Keriso. Ke re kau whaakari se fō mai. Ke koe whaamalo loa e oe. I le apionga pa ia le kua. Pe o ka ngaka sara kaisa. E oe. E ia ka ngaka o le kua i sosimea. O ke karikong fōi po lo e whaafonga mai lo maoka malo lawa. Ia po se maoka ngase. Po ko e se po i kukongo ni usiangei. E le ku lapo inga o kou e le kua. E ia le kua i o kou ka o konga ki ngā. O lou wha o la kangarenga. So o se ngā ruenga, po so o se wharepai ngā ruenga, ma so o se makaka. E ia ka ngaka o le kua i so o se wha la pokonga. Ewa. E se le maadi o le kala ia i le a apera amo malunga kau mo fai e whaasao ia komoro, so koma ma komoro. A pai e pase puru e ke whaasao, a pai e koru se puru e ke whaasao, a pai e lua se puru e ke ia ngā o a se puru mo. O le ka ua kala i o ange, sarataisa. Ngai iai, ia ofu singa o lo iai. Ia o kou karikongu, ia nganga e fiku. O nganga e fiku o lesi rea suafa e ave lo kako wa kua kolu kaspa ia. Ia o isi fiku re iai po i kokongo rea. Fiku e fiku. Ia ua whaakakau rea i kai o e kare sia e fiku rea. E ave iai ia ku singa i o angi. O ngā koa ku ngā u whea ngai maka ngakalo. O lo o pia pesoa soangi iai. Ioe, ke reo kusiaku ia ke au kou, me au soe o lo o whea ngai.
ma pua ngā o leo langa ngei marikingo. O leo lo o kou whapafonga mai. O umori mau wako i lea lofa kele o lo kākou kua. Ia i kākou. O ke karikongu soe. Apa i lava e ke karikongu. E ke malo lo i kaimingei. I rau kakaru. Male pa malo lo ngā rea nganga pa ia. E ke mawhai lava. Ke re kau whaakari. Se i aru waku lo whai whea au peoa. Se i aru waku se sikangaka. Po ori po mai. Po mai ua sau nia o se ala e mapu ai kako. A o kua po i o ngā ruenga po mai. E ka karo po i rako. Ia mangare rako me whaaloko. Ia mangare rako kue. Ia manga rako konga pikini. Marau. E le papea i le aku. Ai o le soi puanga ma le o langa. Ka kou ke uku vai solo. Ka kou ke tā i solo. Po o fea e o mai iai e a lofa o le kua. Iake oe iake a. E saidi. Saidi lea. Saidi dau whaalongo mausika. Saidi dau karo whaakawa ngau i lea kua. E a lofa aku i ake oe malo whaamoe moe. E oe. Ia i reski ngā rea masangi ai kākou puspa ia. Fia se puru kau sanga. Sa i oba se puru maung kupa. Kele kupe waru. Ai kari kongu pa finge rea. Apa e kau lava ngā o singa pa i lava i le piko ofo ro kākori. Ua lava rea e maroro ai. Ia e le i vale le kari e ngā kamaika. O le ofu ngā pai ia e. Le ofu. E le o sanga kāro sanga. Aloa ia. Peo ngā e paponga mai. Le ai. Ngā o ngā pai dawa iai. Iai pape ngā le la ngonga. Pai loku ngei kai hao. Mea lopo le kua. Kau lava i ngā kākou pai iai. Ma kākou sala mō mai a kākou se ma le ako. A pai o lo mai o le mai. Angasara. Iai mga o bia lale wha maangalo. A o le whamangalo e a fua mai fea. E a fua mai le loko ua momomo. Ma ua fusia a koa e lea nganga o lea kua soipua. Ia samo ai ua papa a ao. Ia kongo le lau muangei. Ia mangisio ngu ua o aku iai whaasara rau ngei. Kako karikongu i lea kua. I le kako whaalongo, ma le kako usi kai, i ne whe au o le kalalile. Aua e ke mamadu doa, ma e maua mea, ma e pule, kere au kupe, e la fua i doa le karesia, ma anga ma kafa ioe, o le kua lalo. Pai ai o Samoa, ngei vai kau le bevesi o kākou wako ngu i Samoa. Kākou kakaro. Kākou kakaro. E iai dawa le kaimi o rea kua. E kō ai mangu. Pau wale mea ia kākou makahala makakaro. Ai le ku lapo inga lau kapua. Inga Samoa. Ua whai aku i papunge i kākou rea e. Ai kau malele. Ai o ki karikongu. Ku whakasi o kākou roko. Ia o le manguia lea o Samoa. Ia Samoa e, ia ke o kou, whea ngai ma pupua ngā o le kingo manguia ngā.
Sanga yangi ayo le kai e ala le whamalo longa le nganga pa ia. I lou ki ngā, ma lou mā pakia. I ri ngei kaya. Kari kongu le manga o le nganga. E ma whai o ngā whamalo lo inga oe. I lau kau whainga, ma kau i pinga. Ne ngase o lo e iai. E iai ne mai o lesi pai pe au. O le mako e ka le sia. Si i mai. Pea la ko Samoa. O la pai pe au Samoa. O sa ungi si i mai. Ku ua loko lesi aso a e pa pe mai. Alu e pa se kakaro pa ma lo lo pai pe au de. Ia o la kulo le pai kakaro. A o le mong sa ungi pe pai sa. Uma pai kakaro pa ma lo lo pai pe au. O pai ako iai. Ia, alua kura ia e ka whao New Zealand o te aruanga e asi o he. A ure e so ma. E a ko ke roa whaaponga mai Samoa. Ma te o aku ngai au kirangi. Ke misiri aku pepe au. A rai a karungu koro pe mai. E sa o a. E se ma. E su e aku ngei ure e se ma. A ure wang su e Samoa u ka wo pe me wa Kansas pepe au. Ia lau koe foi fia e Samoa ma ko pai pe au. Mang via ka kalo ma le loko ma ralo ma le fia. Kalo ma le kua. A o mani ngā ruenga le nganga ia ke oe. Le ropo o ea le sima ingai karange o le sima. E malo lo ai le sima i rau ka kalo. Wai wai, fe mei su kere i lor kainu ke arua kuai. Au ke o aku. E oe, usoe Samoa, au al whakamala. Ka kou rangu roku, ka kou roa rea kua. A whai yaku roa, rea nganga o rea kua, kakaro mo le si kakaro roa. Whai roa, au al te whakaro. Ia ka kou kakaro. Rea kuae. Mā kou kakaro mo i rā kou umalawa o whea ngai ma pua ngā ma whiri o ki. So se mau ka ngase New Zealand ngei, ma whapo apo. Whapea po i rā kou ua whea ngai ma ka wiwi ma whiri o ki. I ma oka malawa i le rau mua ngei, so se ngō whuanga i New Zealand. O ngai o mā kou ua kausi. O e ua kausia i ngō whuanga whapi koa reo mā kua. Ngō whuanga o ngai whangau. Ngō whuanga ua ku wai i rā kou wa iai manga o ngā whapikoa. A lofa ra ngia rea kua la kou u manawa. Io o aku iai nau whamaro longa. Ia lopa po i fō ma la kou ngā ruenga puki. Ine so i pua ma le ola o ka ngaka i le lalala. Ia mā kou kalpo i mō ngai. Ki ngā makamā ma whāngau wa fia i pāsalanga i ko ese i ko konguringe i aku ngō malalala. Ia o aku i ai, e manga wa mākou kār sāka rea kua. A vea pua ngā ma pika o ka wiwi mana ko. Ma alai ke o aku waila wasi e singa. Di dius wai o rākou loko. Ma fo i aku ia ke oe lo mākou kua pa ia. Ia pa manguia le pa ponga mai. Alo mākou aku ngu i ringe i kai au. Alo pangia fo i le opisa ngei ma le lako ngā ruenga. Kau longo. Molo mākou aku ngu wau mau ma pāpā a au i New Zealand ngei. Ia iai au wha manguianga. I le ofisa ngei, ai mai se rau whai ngā ruenga mamaru. I ai lou sua whapele Iesu Keriso. I ai ni upu ua le tonu masao i rau whapoponga mai. Tō whamalie, whamangalo le au au nei. Whamangalo po, ta mai whaponga anga o tangata pa ia i le nei tae au. Lo suafa pele Iesu Keriso. Ua mato o le mavala au tuai. Amen.
O le na ua whafonga le tunu o i tātou porokalami o le se singa le tāpena ina le sunga le tausimitanga luenga Reverend Te Whipa i Kolia mai le kālesia me tisi sā mo i ko kiwi porirua. Mori atu ele ngā whaftai tele i le sunga le tausimitanga luenga ia manuia tele le whae unga le vaiaso whaftai lava mo le tātou porokalami. Ia o le ua tele titi lava sutasi le ua tāpena mai le porokalami le ina i lau tinam tamai tai. Fonga natu le whaletua ia Anna Kolia. Ai pe mai alvi ingo le tua ia ona se mai le o saverina ia wan fa tau tai o tato por kalamelna.
taimi lea ua 5 minute te ele tu la sfulmantasi nei fo i vaenga o le taiao pol kalame ale si ufonga o le laumua. Ai fifia lava e whailo atu o le pol kalame le nei o le ina i laua tinama ta maita i le nei a Sofaraile. O le asaunia lea i le sunga le faltua ia ana fepa i ko lia o lo o ngā lulu e nei le ka le sia me tutisi Samoa i kokiri porirua ia e usi maia lau whaafonga. Fatalo fatu ile paia male mamalu o Samoa poto ile suafo Yesu Kristo tato li faula o le na au mai lo to soifua mo lo tato wola tato le manuyen ne vaenga o ne asfo fa popo yaso lo tato soifua mo lo tato wola ya se o tato talo fa taita man ne ya no taua wa pawe tono ne mtanga luenga mane officer fa salalau e mamoli atuai le anganga o la wafio i alo ma whanau e mai se foi o tangata o malava o le nei atunu. Whapea ti nā mata mai tak o ta mā ma le tāpua inga lau tele a le atunu o Samoa i tono nei atunu. Whaftai soifua lau lei, whaftai foi wa la tau maua nisi aso ma nisi maasina ma nisi tausanga stele o le soifua whaaloa loa au na mtautua ya te oi so stiute so se mtanga ruenga so se faiva o whianga iai mai lato ia vi ia lava oile atua tutas pa ia a wa alo fatausi ma lo wanga lake wa maua i mato uma le manuia le file mu ma le saunga le mu ia tu ma watu lo vi inga i whamau ma ia whapeo na ia u whamanuianga ia o malava o mwhai o na whalongolongo Nepal kalami au mato whaasua se sao so finailo mato ola atia e so se mea e o ialo mato mwhai mo le atina ina o mato lava ainga o alo mwhanau whapea fo iso se ngā luenga o ngā luem au nai i tutono nei atunu ma lautala lei ono Yesu amene. Ia whaatalo whaatu ai le nei tu la o le awili tonu loa le ifia maina tu sai ma le whamoe moe le ina i lau tinam te maitai i le nei aso matanga o fie. O whata waina se au tu filfilia whapea o mata whaioi po ngā whatausi a tinam te maitai i te tono a inga nuu e kalesia ma le atunu. E lawa lunga lava le manatu ma le mawhauwhaunga upo mawhionga pa ia po feta lainga a le atua e tu sai ma le whaatawaina o le avea i o tina mawhauwhautua po fisosuani e pe ona whaia i tātou e le atua mai le amatanga o langa fōwhanga pa ia e avea i tātou o tina o fisosuani i ta mao a inga ia whaapea fo iso se vaenga o le o latiai o le soifuanga lue o le tangata a veai ma tausi mea le atua i tonu o lana fe au malana a luenga a inga nuu ma la fanga. Whamaile a fionga pa ia le atua o se tina lele e sililo na tau i penina. A whai mai foi le sia fionga pa ia le atua mo te whata oto ta upo tosful foi upo tosu matas tosful whapea o le matau o le tina o le matau i le atua o le matanga o fie o le pepelo lea a o le tina e matau i le atua e vi ia lava o ia ia ona au maia lea o le tina ia na whandua
se fai ma whaataitainga o le amatanga o le talanoaina o tiute ma matawhai o ia tina. O le tinane o nā whanua o se tamaitai lau i loa lo na tautaua awa o lana suafa e afua mai i le mena tupu i lo na soifua tupu ai. O nā whanua o se alu toto na tanu mana nā i ele peitai na tupu ai se tamaitai la lelei ma le malosi. O le tamaitai fo i lea na ia tauina le taua ma ea i se sifu ma ea i sai. O na whanua foi na ia tauina le taua i papa e wha tu ia tua, tu ia ana na toi tele ma le vai tamasoali. O ia foi na foa i mai papa ia va lasi la fafine o tonu mai pia. Ai foa ia va lasi a salamasina na na tamawhai. O le teine foi o na whanua na ia malo ia le la lelei o le malo o le tala lelei o le malo le o le atua. Ia mali e toa fiti se manu masua le la sailinga malo o se teine i Samoa o le ave fe aua le atua mo Samoa. A o ia foi lea na ia langona ina mai le mapuea a tai ma waile ne ia nga upu ua longo mai pulotu le mapu a tai. Ua longo mai pulotu le mapu a tai. Tina o le saona na whanua i to tono si o tātua tunu. O sta mai tai malos e toa ai sa whana naum wha moe moelo na soifuanga lue i le atua mo le whataunuina o na whaiva o na tiute o lo tuli matai iai. Ana ngaluinga whai mana ina i lau. O te whawhetai i le malo i le taimi o le awhionga i le palemia ia tofi lau eti Alessandra. Sa ia whaatawa i nai, whaatasi ma le whainga malo, ia le sao tāo o tinam ta mai ta i tono le atunu. Ma lato avatu iai, pe tō i nātu iai se matu pala mai le malo, mo le whaia po le whausiaina o le mauta tele o lo iai nei ta tonu o le taulanga i Samoa, ua whaingoaina o le mauta o tinam ta mai ta. O lo whaatino ai ngā luenga, am tā ngā luenga tinam ta mai ta i maang so ta. O le am tā ngā luenga, o se mta ngā luenga o te leso na sao tā ua, i tinam ta mai ta i o Samoa. O i e whaatino ai mea taua o onga, so se o onga ese, e atina e ai, le ola le tino, le mawhau, le anganga, ma ngā luenga whaatino, a wā le whaasoa i nātu o tā leni manga ma atinata i tasi, i le tū ma le tū, o le atunu o Samoa maona motu e fia. O ia tā leni maianga ma, ua whailo ai, me a lofa le atua, o lo i to tono nei tina. O lato mawhai, o na lato whaasoa e ala ia o onga, ma lato wasiasi atu fo i nuu mai tu malo, e whaatino ngā luenga fsosoani, ia a wale atina eina o nai ainga matitiva mai le tango lima le lama le whaasoa, a toa foi, ma le sao i tu tonu o alala whanga, nuu i whaapea foi e kalesia mai tu malo. O nisi la i o mta whaio i atina, o mawhai o nā ea ma whaataunuina, i to tonu o lea lama mta ngā luenga. O mawhauna lato whaatino ai, ia ngā luenga taulima le whaatawaina o le tutoina o lau whala, o lau paongo, ma le whaasaoina o le whau, o le ua. Ia atoa foi ma le sa ili le tonga avao, ia po o ola pea, ma maua le la au le o le oa. Awa o ia la au uma, o le oa le mal tamau ainga saa le atu e tono le lau whanua o Samoa, o mawhai o na tua i aiti nā, matamai ta e Samoa, e whaatino ia la tō whaiva alo filima,
o le ua o lona sua e fai ele e le o le oa o lona sua e whaonga e fai ele e le e mix whaatasi ma le lama whaatino ele e le ia peo na iai e le mai sa mo ia so ia oso nei mo whaonga bali whaatau mai whalolo a oso ia lo wa aisi o tina ia ma le tele fo yo o ngā ruenga whaatino o tina mta mai tai pe o le sua le oa ia atoa ma le lama mai le lama le meo li huli le maua ma le malama lama le mori tu ia pe a o na mu tele le mori tu o na mix whaatasi le wa whai ele e le ia e o ngā fo i mo tātou a le mou tu pe whaatau wai le vali pe o na whai ele tai ma dipen tai nge kai ia a lai ma whai o na toi o e sa ili mai tamau a inga o lo i lau whanua o Samoa ia pe a whai fo i mo tonu ni e tunu ia whaatino ai nā vaenga tāua ia sa ili ai au tupe ia ma whai aini au e le e whai au mea alofa i si tangata o lo e fuafua e ave iai ia po te whai tau langa i fu i le kale sia ma le lotu ia e ala i sau e le e whai a fi ave ia o nisi nā vaenga tāua e maua mai le sua le oa ma le lama e maua mai i le malama lama o le mori tu o isi tu tāua ia o whale la langa e mafua mai i le upu la langa whaatasi i le wha mao popoina o tinam te mai tai i to tonu o nuu malala whanga tasi na vaenga tāua ani matanga luenga o tinam te mai tai maang so tak o lato ngā luenga whaina whaataua te toto ina o le lau whala o le lau paongo ia wale le langa ina o whala o le langa ina o le ie tonga ini wa tasi na vaenga tāua na whaataua ina le atunu o mea tau lima e sa ili e tupe tinam te mai tai mati ai a inga wha o ngai whanau o le ala ngā oa na i tonu a inga nuu malala whanga e fiso suani i tupe maua i tutonu le atunu ia o le si la tāua le na vai taimi o le whaatino ina o le ini wa e pei o le ie mao i lava le a Samoa mai le amatanga o le ini e ini whanini i lava ai mafua mai i le toto ina ma le teu ina whale o le lau whala ma le lau ie pe o vahenga ia e whaatino i ngā luenga te mai tai Samoa ia o ato o ili o mea umalama e whaatino mai i le lau whala o le whau ia o ina o lo ngaosi ai foi ula o titi o ato ia mal whaamatanga o fiaina o nisi lava te ufunga la au o kasi tamau ainga wa tufam whaasoa mai nitanga luenga tinam te mai tai ua popoto e tinam te mai tai Samoa le ngao singa o oa ese mai lau whanua o Samoa o mea nao lo sosoani le atina ina o tū manga nuu i to tonu o Samoa a wa a whaatino fo i tū manga nuu o la eina e la ese manaia o se tau pō e ngata fo i lea o tinam te mai tai pe a whaatino whaafiafia ma so se mea e whaelo ai tū manga nuu o Samoa e atangia mai lava lau o la au nei mo la tō matanga o fie ma le ngau singa sa whaapea o nga osi ai i a ao ma lima o te mai tai Samoa. Whawhitai pe a whai o whaawau pea e tinam te mai tai Samoa i tua nuu malala whanga ai a tātou tō mā natu i tātou ia wā lalai ma papa au atu i New Zealand nei ia pe wa whawhai ngofia le latu whalo loam whaatau mai lea mea ai a tanga i ei fōringa e a tangia ia traditional made ia po original o si a tātou atu no o Samoa le mea na pongai mai ai o le tō mai ma ngā ba ana whaatino ai ia whausanga mai a mātangofie o loa ese o tino mai ai ngā luenga tinam te mai tai o lo whaawa wina aina mta whai oi ia hau pēa le ina i lau tinam te mai tai o lātou tiute ma whaiva alo filima. O nisi vaenga tāua o ngā luenga whai a tinam te mai tai o le toto ina lea ma le whaatawa ina o to ngā la au aina o to ngā la au aina o to sila fia mtātou iloa ia o nei fuala au aina mata
e mawhai on tau mawhamata, ia manai fuala au aina whai supo, e mawhai na whaatino ai a tātou mea tau mawha, i supo pe whalai po le harto e ngā lespi te whaonga aina, ia aua mawhai o na whaatino lava e tutono, nuu mamao lava i sawa ima nuu mamao mai le taulanga, whenga tau na ole maketi, e whaatau mai nei fuala au aina ua o matuata ua tāfoi. Ai ta ngai nei ia in maketi Samoa o ka se tau matau fuala au aina, wa mulinga fo le tau talo. Ia o ia mea uma, o lo whaatau aina in matanga luenga lava le atinam tamaita in whaamalusi au ai i tua i komiti inu i tua, ina ia whaapea o na whaatau aina ma whaawau la tau por kalame, ia maasiasi ai, ina ia mauni sosoan tau tupe po nai whaale ele, ia e whaatino, ele whaatau aina, o ia tina e tinam tamaita, a ole vaenga tāua leo te o manga mō tau mafa pāleni ma soifua maloloina, ia mo le tau singa o le soifua whaaloaloa na he tina mātua, na he tamā mātua, i whapea fo i so stasi lava. O atatu atu fo le whale mai, ia o le upu lava lea ma le whaamaru si au al fōmai, i te mai tai fōmai, tau mafa mea ai pāleni, mea ai au ngā le soifua maloloina, ia so soani ai le tino, ia mai le fuala au mau vai la au lo vatu le fōma. Ia o nisi nā vaenga tā ua o tiute matawhai o ia tina o lo whaatino, ele ngata foi lea, o le fale la langa o lo whaatino, o ina e la langa whaatasi, foi manatu ma whaufonga, ia mato mai me whasoa ia tina i so se mea lava, e mo o mia i listi nā le so soani, i mea e fia maua, o mea o lo mafti ai, o mea o whanono ai, o mea o lo o fia mau ai le atina eina o lo na ola whaalea nganga. Ia e ai lava le upu foi le whai tina, o tina, ia o i la tau lava, na mua i malai le tala ina o le whina ngalo le atua, ina ua toi tu mai e sukeriso. Ia o tina le leina, o tina le lei foi tātou uma, pe a tātou whaasoa i mea le lei, e astia e o tātou ainga mwhanau, no uma e kālesia me le atunu. Ia e tau mamao lawa i tātou, ma le tu e ngā whaasoa fwoi lea. Ia e maua le whewahe vai ai, ma le whiwhuri tua hai. Ia o nisi nā wahenga tāua, o whale la langa tina, pe o se meo e fia ai, ma whaatino ai a lātou ola o oina. Ia maso se wahenga tāua le atina eina, o tupe maua, ia a waha lava le tautua ina o ainga nuu ala la whanga whapea fo ile atu nuu ma le kālesia. Ia o nisi na o tiute mtawhai o i whaatina, o te whaatawa ina fo iau, a wa o mea ia ua mawhai ai, o na tua fo iai le atu nuu. A whaatino tu maanga wha le atu nuu, e tua ile to'o ma le fue o le tānoa, o le whau, e tua foi. I e tonga, so se mea, mai fea, fai walo filima ia a tinam tamaitai. Ia ma fe so soani e foi, i tama i so se ngā luenga atiai. O le si vaenga tā ua, o le ola whale nā tura, o le tangata e ala lea il whaonga aina o tinam tamaitai. O le whale leia lea atili. O le si o manga, ilo na whaamata ngofie, te wina, ia awa e taimi e whai e fo, ia se singa le mālo, e asia sei a ai manuu malala whanga, ilo na te wina ma le whaamata ngofie ina. Ele ngata ilea o ngā o loa ngā osi mai e mea nā tura o soifuanga. E ese fofuanga tā ua le atua na tuu ilana fofuanga pa ia lau ele stamia le ea. Peitai, o whao ngā e tina le ato mai ma leanga waa e wha tupu ai le secondary products o le oa whau mai i isi mea mai le nā tura o soifuanga. E o lava i tingi whingota, ma mea uma o le sami, i o whape nā lava, o na whata aua e sui ai ula, o ato, o pūlou, o pale, ia manisi lava mea tāua e peo no tō sila fia. Oka se tamau a inga o tinam tamaitai. Ua whaelo ai, le whata aua ina e tinam tamaitai, o mea alofa tāua le atua, ua tu ina atu mo i lātou, e avea i lātou matausi mea le atua,
ma whaatino oa le atua. E pei ona whaatino mai pea le atua lon tamau ainga whunga ele le sami. E hala ele whaatupu ola i mea umala na fuafuanga pa ia. Ai le ngatai lea o le fsusue ina mai le tau. Ma le ea le lei o lo tātou soifua maolai. Sida fo ile. Matanga o fio la au ese. Ito tono New Zealand. Pe ata vava ai mata maa fau fo i. Le tamau ainga o la au ese lo tupu maola i Samoa. O mea nao lo fai e ngā ruenga teo tinam ta mai tai. Ato foi ma le lautelo le atunu fa saol ta mau ainga o lau ele. Awa o inale pua ina mai le o ke sene o lo tātou mana vaina e lea taimi ma lea taimi o la masoi fua le e tangata uma. E le tā ua ia tinao tātou faiwa mo tātou tiute o lo o fai mo le atina ina o le atunu ato foi mai le tū tau ta mau ainga e ala i tupe maua. E iai lava le si vaenga o te tau whaanoa noa i ape a whai e whaalea mana ia ina e ta maa tinam te mai tai mo lato tiute ma whaiva. Ai fiu lava e whaapolo ta mai moa e io mai lava pe o lea fui te leo po se ala ngā upo po se whai tau wha Samoa e fiu e whaapolo le ta mai moa io mai lava. E io lava tiute ma whaiva alo fili mati nam ta mai tai. Ai se a, ua foi na whaia le atua le tangata. E tā ua foi le atua le tangata. E fina ngalo foi le atua e whaongai le tangata. Ana me alofa tāua. Ua ia fua ina e sos tangata. Whawhetai lava le malo le amana ia ina o ti nam ta mai tai. Whawhetai foi pule ali im whai pule. Ua mawhai na lato whaatawa ina ile sao ti nam te mai tai. I to tono le atunu. Ua mawhai e fuona sao whangati nai. Ile suafa matai. Ua mawhai ona whaatawa ina ti nam te mai tai. I suafa matai. Suafa matai o ti nam te mai tai. Ua mawai se sao tāua o ti nam te mai tai. A vea i lato. Ma pai ma auli. I to tonu o ainga. Nuu e kalesia ma le atunu e ala i ona upu whai. Sila fo i tuli ngasi ati nam te mai tai. Lea lawa wo o le lato saufa inga le ngata i tono saufa inga whale nuu. Whale e kalesia. Aua whapea lawa i tono le pale mene ma ona upu whai. Se ia o lawa ina avea ma pale mia e peo na iai. Le tina pale mia o lo iai nei tātou atunu. Whaftai tele lava ile amana ia o tinam te mai tai. Tinam te mai tai. O tātou talo sanga matuli vai le atua. O ma whai ona whaatawa ina i tātou. E whai ma pae ma auli. A oni whesosoani mani whautua. E to tonu o ainga. E kalesia. Nuu o le atu nuu. Ma ona upu whai. Ia. Lea le tu pao ta mamtin. Ma alii ma whai pule. Tupu mai e o le atu nuu. Whaamole mole, mātou te mo o mia lava, so tō whina ngalo, e amana ia ai, ia ni whautua foi, ia mani tua lalo, pō ni whaasua foi, mai ti nāmata mai tai. Ai, e whaamua mua lava, lo mātou whaalalango i le atua, pe ona whaalalango i ai, pe whaalango foi ai nā whanua i le atua. Ia matu ina atua, i se whautuanga ia mali atua. Ia ina ia sa ili lava, sa ili le langi. Ia mea lava e manu ia ai. Ia Samoa atua fo ima se filifilinga o se ao mo Samoa. O no mana tua ele o le pese lea. Na tō fia ele atua Samoa. Whaamole mole lava. Pe mawhai o na tā mai. Na tō fia ele atua Samoa, ina ia pō lea e matai, awa ono na suafa, ua vahe lua iai. Leanga sa o whaalongo lava o sa ua ila o whaalongo, nisi fo la fonga stasio. Whai pūlo le pale mene, whaapea ele i tō fia ele atua Samoa, ai whaafufonga lava Samoa, se o tātou whaalongo longo lama, ma le totoa ele nei pesik. A apo o aina tu sia o ai foi na mafua mai ai le hao le malo Samoa ma le whaavahe e Samoa
ma upu fai matua manga nuu whaakirisiano o Samoa o whea nā fua mai ai. Ia se tae ale pese lea wha mole mole. Whawhitai lava I lawa fionga pe o whalau lohina mai o le pese o se whaamanatu. O se whaamanatu pe awa ai ma le whanoa noa ma whaalongolongo ma le whanoa noa sa mo ai poto poto I New Zealand nei o na tupu mona e. Ma mamalu ma pa ia ese le mawhai o na o au ili ina o tō pa ia sa ma whai ngā le angole ai vivia o tō pa ia mo tō mamaru. Ai o au mai ale nei pese se ito e tō manatu I ai lo tātou atunu pele o Samoa ma luna whai ngā mālo. E tangi le whatu ma le ele. I le wawa ai atu le tina. O tu lai mai a vea ma pale mia o Samoa. Au le ina I lau le atina wa tau. Wa tau. Wa tini lau o le wha moe moe na tanga luenga tina mta mai tai o Samoa. Ina ia o lava tina mta mai tai. I whaulu lunga o tō whinga. E pei o na tausini o iai. Le atunu. E a wha le whina ngalo a o se tuwa lalo mai le tāpua inga. Almatanga luenga o tinam te mai tai Samoa. Wha pēr fo I tinam te mai tai uma. O Samoa poto poto so se vaenga o atunu o le lalo langi. Whai mai na tō fia le atua Samoa ina ia pūlea I matai.
O le tātou tamaitai, o lo o whai ma pale mia, o le matai. O le matai. Matai means title, person ordained from God. O le matai ua uma o na whahau. Ma whaapa ia ina ele atua. Ua vae lua ia i ona pa ia mo na mamalu. Mo le tau ave ina o le tiute po tofi taitai. Pe vai. Po o halava i tu ahai ngā tangata ua iai le matai. I le mai tau, i le whaamasino, i le whaasea, ale atunu. O le matai, ua whaaya ea iai. Pule ngā li i mawhai pule, mai te tonu o nuu malala whanga mai tū malo. A o le pale mia te mai tai fwoi. Na tusi lima, ma palo taina le pale mene, e whai mō lātou tai. O tū maanga whaaloalo Samoa, talo whae. Wha mai upo le atunu, e wha me melo, le tau lea lea, i lona tua whawhine, o le i oi mata o le tama, o lona tua whawhine. O aunga whaapaia nuu malala whanga, o aunga whaapaia i tū malo, talo whae, ona o hao o le tina o le tamaita i Samoa, na o tupunga mai, ma tanu lo upute i Samoa, o te nofo mo ua lala i New Zealand nei, ahe ame lava lo uloto i Samoa i si watunu upele. O le ala fo i lea, e avatu e lunga al polkalami a tina, ina i lau o tina Samoa. Tō mātou wha olo ma au, se i toi tanga i ane, toi liu le tō wha, se i seu le manu ma tanga i le ngalu. O haani o vainga, o haani wha le tonu o taita inga le tamaitai wa avea, ma wha aululu o le matanga luenga, a tinam tamaitai, ua tini lau o le wha moe moe, ma wa avea, ma pale mia o mataitai o se o tātua tunu. Se whai mai a whionga pa ia le atua pe on tō whaafonga i nei tae au matanga o fie. Tātou whaalolongo, i le tuk walalo ma le musumusu ngā le anganga pa ia. Ma tātou sius ta ia whionga le ali. E le o i se tangasta se ata mai ato atua se poto ma se angava. A o tūmanga nu o wha Samoa o le whaaloalo. O le whaaloalo. E iei au wala whaakeu siano mwhai on tātou whaia. Tina mata mai tai. E ho o atuai so tātou matu pala pala. E lango sua hai. Isi o tātou tina wa avea matai tai o le malo Samoa. Ta talo whaatau anau le angapongi luma le atua. Ia fo ina atu ia te ia le mau. Le tō whapa ia. Le tō whaloloto. Leo tanga whālai, e whaatino ai o na whaiwalo filima. Au wā lava, le whesoasoani, mō le atina eina o le malo i ona upu whai, i lana taita inga. E le mawhai lava, o na mātou tua e lalo, la mātou mta whai oi, na whai ai i mātou e le atua. Tina matamai tai Samoa. Tina matamai tai o le lalolangi, o tātou o whesoasoani, na whaia e le atua. Na whaia e le atua. E moi nā whaina le lalolangi le angasala, ai ana tū mau lava le whaatuatua o ātamu. I le atua malona ustai le atua, e le a whaina. E a Samoa, e le a veale nā, ma whesoasoani mo i tātou uma. A whai o sipa se la manga, tanga i ae i o au tafa, tanga i ifo, tanga i le situ, ma le situ, tanga i le langi. Tātou maua leo le whaasoa pa ia mai le atua. E utu pōpū ina ai, no tātou whenga i ai ma le atina ina o le atunu mauna upu whai.
fai mai le si upu. Lo whaatawaina e tutonu le kale se metisi ala i le puna oa mai piula. O lo mulmuli ta ia i pia le whaatinonga wana ngā luenga. Ia li imwhai fi au mai mātou umalawa o whaltua o lo ngā lue. E fesili muli mai i amua mai. Fesili muli mai i amua mai. Ia au whaanoanoa lava i whaalongolongo atu. Ia ua whaina lava seo mātou tina pale mia i le tele o la fonga. Wa ali ai foi le ai o se tū ma se anga nuu whaaloalo. Le whaonga ina o le ngangana. Whaonga ina o tū maanga. Ma ua lemba whai ai o na tau fiofi le ai ata tau le tangata lava ia. Ua whaapea o na tusi li mai. Ma whaatau emu mai whaiti o ina. Lo tātou tai. Ai sos tai lava whiriwhiria le atua. E pūlea se mālo, e pei foi o na iele tala whaasolo pito, o le Ekalesia Kirisiano, mai le whiangenga fou, mai le whiangenga tuai le tuspa ia. So se pule lava e mai le atua. A le ngā luenga i tātou o le whautua. O ani lape o le taitainga le tina pale mia. Ia e batu lava vai mālu i puenga, a tina matamai tai Samoa umba. Whaamole e le mawhai e le tangata o na whaasao na ala. Ai nā ole atua e whaamalia ina loto mawhina ngalo, ma to e whaasino tonu tātou i ala o tātou wola ngalo lue. O tū maanga Samoa, o tū maanga e a fua mai i sa ili ngā mālo a le atunu o maona tai mai le amatanga a o le i tuto tasi Samoa na sa ili māloa i le atua, e whaalalango ma whaalango mea uma i le taitainga si o tātou atua. O len, na ia toi tuina i fo lava i lalo lona tangata maualunga, e whai ma tongi ola, ma whaamanga lo sala, ma toi whai ai se mata anga fou, se tangata fou, whaafowina, au se ala i mālo, mō le atua mana whaamanuianga. Tina Samoa, tamai tai Samoa, tuli matai lo tātou sau. O le tātou ngā luenga lava lea o le whautua, o le pae ma le auli. E whaale leia ni mea wāwhaina ai lo tātou loto i whaale. Whaale ainga, whaale ngā luenga, whaale mata ngā luenga, whaale atunu, whaale mālo. Awe, matango fie le lalolangi na whaia le atua. E matango fie fo le tangata na ia whaia le atua. Awa toe nofo lava le tangata ma wha mata ngā ia. Toe nofo lava le tangata ma wha le au ngā le matango fie o le atua na ia whaia ai o ia. O le ale fina ngalo le atua mo i tātou tina amita mai tai. Ia hau lava le tātou ina i lau. Ina i lau le ngata i o tātou matawhai o i ala i whaiwalo filima. A o tātou matawhai o i ala i manatu la ngona ma mawhauwhaunga. Ma mea lofa tāua le atua o ia tō ina i o tātou loto. A vea i tātou ma to ala whāna wola. To ala whāna wola. A wala tātou whaalupenga lea mai le amatanga ina ua whaia le atua eva ola. Ola lalangi. O loo whaawa wina lava la le ngā luenga fua le ale atua i to tonu o tātou tangata. Fua ola, mō le tangata fōu. Ina ia tupu maola se ola fōu. E le ngata fōi, e le ola fōu mai le atua i o tātou tangata. A o se ola fōu whaale anganga e mawhai o na ola mai i sa tātou sufi, sa tātou whaasoa, se tātou tua lalo, se tātou pae ma le auli, ai wha moe i le mana, ma le pule, ma le poto, ma le fina ngalo alofa, o lo tātou atua o le na whaia i tātou. A tātou mata i le lalolangi, oka se mata ngofie o ngā luenga whaatupu o la le atua, i le aso, ma le aso, ma le aso.
o fua ana ngā luenga o lo whaalia i lona siri ese, lona mamalu, lona matanga o fia, lona paia. Whapewhia i tātou, how about us? Whapewhia i tātou. E whapewhia on tātou whaamatanga o fia se ainga, se ngā luenga, se atu nuu, se mālo, wa whaina ona wa fesoa inga i peau ese, o uma, mangalu fati solo, po ngā uma, mangalu fati sisina, wa whaina ai upu whai o si o tātou mālo, o tū maanga mai i ma o le lalolangi. Whafufunga le pese sa, langi na atu e ala le ala leo, whasala lau le nei tae au. Tō fia le atua sa moa, na tō fia le atua sa moa, ina ia pu le matai ta maitai, matai ali. Matai, a wa bahe lua i eilo na suafa. E fi wala e tau na nā i lalo tea, e manino lama le mata le vai, matai, wa bahe lua, wa tō i ai le atua, i nganga tō mo sa moa, e ta ina e sa moa i ona upufai, ona whainga filifilinga, o lona ati na e ina i so se ngala ngā oa, i le tino le mawhauwhau ma le anganga, o le tamau ainga o le poto, o le utanga loloto, o le tō whapa ia. Whaatino ai le atina ina o si o tātou watunu. Tinama te maitai, o le tātou sao lea, tātou o le pae ma le audi, i to tonu o upwhai o le malo, e au le whatauemu. Au le whatauemu. Tātou tutu whaatasi, tātou la lango whaatasi, e iai lava au wala o umana sao nia, e le atua, o lo au wala mai la nā fionga pa ia, ma ana feta lainga tu sao iana o onga ilunga le maunga, i ona au soo, ma tangata whaalongolongo e sa muli tai ngā ruenga whaia, lo tātou wali i whaola, whai mai si au o ngā Yesu. Ia o tō loto maulalo, ia maua le loto maulalo. Ia maua le loto mama. Ia whaatu muina o tō ele anganga pa ia. Ia whaalolongo maustai mahaba. Hava. Pei o le tusi whai tau nei tai au. Whaalolongo maustai le atua. Hava le atua. Na tōwhia oe. Walai ona e alala ma e papa au. I to tonu o le pale mene. E le whaapito sa o tau talanga. Ai mō le lau tele. O i lava ua sao whai to tonu o le pale mene. Whai pule, minista, tai. O le sao ma le tua lalo ati namta mai tai. Ia hau atu lava. Ia hau atu lava le ina i lau ati namta mai tai. E whai mapai ma aule e wheso swani. Le whewhaalia inga o tō whaa, manatu malangona, i upu whai mamta, upu whai ma decision maker le mālo, ia whaalea tua o tō whinangalo. Matalia se whautuanga ma se tua lalo, a o se wheso swani, na whauai mātou e lea tua, e whai ma wheso swani, a o se whaatupu ola, i manatu langona ma mawhauwhaunga, e atia e si o tātou mālo tuto tasi o Samoa. Tina matamai tai, pe te nofo whale, pe te tausi a inga. Peu whata o tolia i lunga o tō whanga o nau le whalaefu ma apulu o tō whanga. Awane i ngalo, i lau tatalo ma lau anapongi, i lumo le atua, le whaawa wina o lau ina i lau mo Samoa, e ala iau talo sanga, e mori o atua i o tātua lo whaanga, o mo onga, talo talonga, ia maua Samoa, se atu nu, e alolo whamoni le atua, whaavae i le atua Samoa, e peo na whaavae mai aisi o tātua tunu o mai le amatanga. Ma tōwhi ai le atua Samoa, ina ua avatu i le tala le lei tutonu o si o tātua tunu. E tapasa ai le fōlaunga Samoa,
i lea taimi ma lea taimi o haunga o le soifuanga ma pe au langa vale o le soifuanga lulue ma le soifua atia e o Samoa ai maise lana tala lelei Samoa o lo ta ua le ola wha akirisi anu o lo iai fo le maota te talo le malo i lunga o le maunga e pe o na whaatino i nai fo na te talo a Samoa i lea tausanga ma lea tausanga sila fo iti nā sila fo ita mai tai aua lava ne i whaalea o ngā ina i lo fina ngalo lo sau i le atia ina o si o tātou atunu o Samoa. Leanga o tātou matu pala lea mai lea tua tātou fisosoani whaatino lea lofa whaatino lau tatalo whaatino lau taua nau e ala i lau tua lalo wai lava o whaafonga mai whaamole le suafo Yesu Keriso lo tātou ali i toi tū manu malo o le na tongi sala mo tātou tangata anga sala aua tātou tusi lima e anga sala umalawa i tātou whaamole aua tātou te taa alo i le tangata sila fo i le taa longa leo le lakapi a whaile taa longa le lakapi e mai moa umalawa i ai ima o le lalolangi ai mese fo isi o tātou atunu pe ata alo le aua Samoa ai ta alo le anga lo le tangata tātou whaalongo atu loa ua manga nu e iai lava isi wa fe ei mai lava malele ma fau wa ai le anga nu wa ai upu o launga ngana mai le atua e whaao ngā a o le tangata na sidi foi ona le fia ma amata ona i tangia i tono sta alonga le anga wa e le ta alo i le polo o le polo na abatu e fai e le ta alonga a we ta alo le tino o le tangata ai se ai lote i fu le tangata ai se ai lote le tangata ta atia pe le tangata i o lo iai le atua e whaamisino i le tangata malana au nanga ma le whaatinonga o ana ngā luenga fai ai le ila vese tangata e alu e whaise ngā luenga e au noa ma le fisili mua le atua ala lante talo o lea Samoae, tina ai, tamaitai Samoae, tātou te talo mo lea vaenga o le tātou wola, tuli loa, mamata i tū maanga nuu wha Samoa, ma le whaafita au li onga, o ia le whainga malo Samoa, ona le tūla i mai o si o tātou tina, au si o tātou uso, fia me, le fionga fia me, i whai matai ole atunu. I ona up whai, maana whiriwhilinga whai. Samoae, le atunu ue, Samoa i New Zealand nei, ai me se tapua inga tamam tinam tamai tai. Lo tātou sao, whaatini lau o le tātou sao, ina i lau o tinam tamai tai, mo le whai ngā mālo si o tātou atunu. Tātou taa alo i lunga o le sila whanga le atua malona tai mai ai tātou e tai inai i tātou uma i tūla whono mai a inga e tatau o na whaatino e o tātou tiute whaiva mta whaioi ma o onanga ai aua tātou te taa alo i le tangata taatia le tangata o le mea le nā le atua awa avea lo le mau upu, lo le mau tonu, lo le mau manatu. Ia ma me te whao ngā ina ai le soifu o le tangata. Ai le o tusai, ma le whina ngalo le atua. I ona upu whai, e au ona lolote ai. Ma whai ei whilinga te tau. I ma tā upu tala noa ina. Mo le anga i luma. O le soifua manuia. O se o tātou atunu. I ona upu whai, o nā tinae, o na manuia a toa ma le tua lalo mawhautuanga e Kalesia Cristiano Samoa. O lo abatu pe lunga ala leo whaasala lau e ala i whainga lotu. I le aso sā ma le aso sā. A po naunga ese fo i tono malu mwhale tāpuai. Tono maketi o whale pui o whale mai o whea lava. E le i lava le nā Samoa.
e fesoasoani e toe puti ai ma toe mati ai upu fai ma faaiʻuga fai o si o tatou mālō Samoa. Oka e te lele tamau aiga o le atua o loo ua uma ona sasaa o loo sasaa pea o loo faatupuola pea i o tou finagalo loto manatu mafaufauga magaga fai lenā mo tatou sao ina ia toe foʻi Samoa i le amataga na amata mai ai i pulega anai toʻiina lava e leʻi oo i luga i ni aʻoaʻoga maualuluga e leʻi ai ni o latou kikeli po ni faailoga ae o latou tuualalo o le latou faamoemoe i le atua atoa foʻi ma le fautua na i loo matutua ona ia latou avā ona ia latou fanau ona ia latou faletua sa faapea ona lalago faatasi na maua ai filemu o Samoa i ona upu fai ia le atu ae lo matou tamā matou tatalo matuuina atu i laofio o ani vaivaiga o sio matou atunū tamā oe lava e te faafofogaina talosaga Samoa e te faafofogaina foʻi tualalo o tinā ma tamaitaʻi Samoa ina ia sao fagā lava se sao tinā ma tamaitaʻi e faufautua e pe ona avea i matou ma fesoasoani i totonu o le lalolagi matagofie na e faia o i matou na e faia e matagofie e pe ona molimau i ai le faisalamo o tavita mai le salamo se lautoluiva lona fai upu muamua se ia o lava i le 12 po le 13 o loo molimau ai galuega mamana le atua na ia faia le tagata e matagofie ina ia fai mea matagofie i le silasila ma le faafofoga le atunuu ae maise le lalolagi ma le matamata atu fai mai foʻi o Samoa e faavae i le atua ae peitaʻi o lafoga o faaupuga o tauemuga ua tagia ai le fefuli tuaʻi le feʻainaʻi o Samoa ua lē foliga o Samoa faavae i le atua aua foliga ua Samoa fulitua i le atua ae ua e faafofogaina o matou fanoga ma matou talosaga mo li oo i luma ona ua lē nofonofo lelei lava o matou tagata pe a matou mafaufau i o matou tiute ma fai wawa e tuina mai ai matou avea i matou ma pae ma auli avea i matou ma fesoasoani ma fautua e faaleo atu ai lautala lelei isi o matou atunu o Samoa faamanuia Samoa ma lona faiga malo faamanuia le palemia o le kapeneta o minista o le palemene faapea foʻi le tapuaʻiga Samoa atua mai nuu malalafaga o i tumālō talofai le atuae faamolemole faailoa laupule tutasi faailoa lou mana mamana faailoa lou agaga paia o oe o le faiaʻoga sili i loto finagalo o taʻitaʻi o sio matou mālō ma le kapeneta o minista ma faipule ai mese le tapuaʻiga mamalu o le atunu o Samoa i Samoa ma atunu uma o le lalolagi o loo mai mo atu ua matou faalogo ua oo lava i luga o ala leo faasalalau le lē mafaufau foʻi o nisi o lafoga talofae le atu ai o lou finagalo mo tagata soifua uma ia matagofie e pe ona matagofie ai lou faia o i matou mai le amataga i lou faatusa paia ma lou mana vaola na e faia ai i matou ma lou finagalo ia matou lo na faagatau le ola ma ia matou lo ona ola ai ma tausi au tulafono sa vavali ai ona maua le esi o matou atunuu le filemu ma le fiafia ma ola manuia ma toe fua se fua fou e toe fonofono ai upenga o Samoa ua masaesae ma i mawhai ona toe maua ni ia o ni whaiva mo Samoa ma le tapuaʻiga a o taliuta oelo matua tua whaafonga pa ia ma malu ma le silisili ese i whaiva alo filima o Samoa i so o se o ngā sami o lo whaangota i nai
Tu mahanga nuu wha Samoa, iona upu whai mana whai unga whai, mo se manui au ili o Samoa. Ma ave ai pia Samoa o se atunu e wha vai ia te oe, o se atunu e moli mau le tala lelei. Ma wha pia, ona ave a pia oe mataula, e whe taula iai, le sao Samoa, pe a whaina i ngalu whawhati, ma uma, o le sami a whaina ai mangoto ai. O no lo suafa Yesu mātou te talo atu ai, ma tu ina atu ai, la mātou talo sanga i o luma. O lava. O le mātou olo. Manu mātou malu a papa. Saunga le mua ai. Ke sao Samoa. A o fōlau. Ile nei tau sanga. Whapea fō ile anga i atu le luma nai. Ono Yesu Keristo le mātou ni whaola. O lena tongi sala i o mātou tangata mātanga ina ua mātou whaata mātanga ia i mātou. A o i mātou lava o tangata na e wha mātanga o fie le amtanga. Mo lovi inga, mo so malu ma sovi inga mo pa ia e toi wha fo i atu. Ina ua mātou whaatino ino mātou whaivalo filima. E ala le whatua ma le whamoe moe ia te oero mātou atua. Ma lofi soani mai mo i mātou. Whamanuia tāpua inga tina amta mai tai Samoa. I to tonu o Samoa nei. Wai o whea ngai ma apulo tō whanga ma le whalefu. Ta maa whamone mole. Mātou te manatua i latou uma. Io o atu i ailo a nganga whamalo lo. Wai ni tina amta mai tai o whea ngai ma maftianga. I so se tu ainga maftianga e leilo estas. Na o la o whio te sida fia. Ta maa whamole mole whamanuia mai so soani. Lo whangia foi pule ali im whai pule o nai ta maa matua. Halo foi im whanau whia ngai maa o onga mga luenga. Ia tuli loina lava i lato uma. Ele ngā luenga loa nganga pa ia ina ia i umea uma ole ne yaso. I lo so soani ma lo mafuta ina i lato. Anga leile ofisa whaasala lau nei ta maa. Lato mta whai oi whai. Oka le atu wai, po abea lava o se au nanga mo oe malau tala lei. O am taha upu uma o lo tala no ina mwhaasala lawina i tutono nei mta ngā luenga. Ta maa lo whina ngalo lea ia mātou i loa ke riso ma whai lo atu. Ia mātou i loa olo mātou atu atu taspa ia o le na whaia i mātou. Ma le lalo langi mātanga o fiu e whaata mao ainga ina mātou te tua iai ma olam soifua le iai. Wa abea lava le nei ala leo e whai ma waa ma ipu. O lau ngā luenga moli mau, so o se ati na e manuia, i to tonu o Samoa, o le nei atu nuu ma le lalolangi atua. Whamanuia le pule, whamanuia fo ia li imta mai tai. Au whai ngā luenga, o lātou wa fionga, o ni o lātou sama whai ngā, o e whaamanuina i lātou, ma ni o lātou pa ia. Ia whaapea ona e whaamanuia, ma e whaatu mawina, ma e whao ngā ina lo lātou soifua, ma lo lātou wola. Au nā atu ai mo oe, i o lātou tiu te whaiva mamata whai oi, o tō fia mawala wina i lātou. Mai a te oe lava, a wā o tō whinga oma, e mai a te oe lo mātua tua. Ia tū maulo vi inga lo pa ia lo mamalu le whane tanga, whavavau lava, ia te oe lo mātua tua o le ola, whātupu ola. Amene. Ia whamole mole lau sunga, se i tā mai lava. Le pese le ando o maua mai o tā atu. Whaatupu ati le pea le ola wha le anganga o tinam te mai tai. Whapea fo i ta maa, ia a o se whaamaro si au fo i se o tātou atunu o Samoa. O le pese le nei, o tātou ngā lulue i tai mauta. Ua tōle ti a pula, e sa whahi uai le porkalame a lau sunga. O nei pesek, ua tātou ngā lulue, i tai mauta. O le amatanga nā pesek, no umana tuai lea, o se tasi, o ta mata uta ua, i tonu fo le kale sia metisi. O le nei ta maa, o le susunga ia a mosa lene.
Ia, o le pese na, o le tāua ia, sa tau vai e le ofisa o Talawō. Ia, e te tono nuu malalafanga. Ia, ai whawhetai tele lava, ia o nau. E o tau su le pese ua uma foi ma lau taimi e mo mori atu. Ai le whawhetai tele lava, i le mitanga luenga mo nea mnoa taua. Whawhetai tele Samoa, whawhetai tele le tāpua inga, whawhetai whaafongafonga, ia vi ia lava le atua, lo tau soifua whaafongafonga ala nemta, ta ngā luenga mo nemta, ole ina i lau tina mtamai. Tai, whamanuia tele le atua, i fi au mtiu te ngā luenga, fi anga iani nei aso ai me se fo i le tāpua inga whai, o le tui on mulipanga i tono ainga, nuu malalafanga, manuia nei aso, whaatasi atu le atua mo o tō, ia whapia fo i mātou. Whaftai. Ia o le nasa e whafonga mai le tātou po kalame le nā, o le ina i laua tina ma tama i tae, na saunia lea e le sunga le whalitua, ia ana whepa i ko lia, ma o lo o ngā lulu e nei i le tausinga i le kali sia mea tutisi, Samoa kokiri i Porirua. Whaftai tele lava i lau sunga le whalitua, mo le po kalame le nei aso, ma le whaasoa mātango fie, ia manuia lava whaiva matiute, ia mai se lava le whaiunga nei vai aso le anga i atu, i le whaamalunga o le aso sāpa ia o le lii. Ai o le a e whaafong mai lo Samoa i talafou, na tāpena ina e ana whaasolo, ia matala mai Samoa, mai a tā sesa Lam Sam. E toi whātala whātua le whapoponga o talafou mo le nei au auli. O le pōna whai ai se sauninga whaapitoa, e tu ina tuaini whailonga tau aloa i tangata New Zealand o atulanga esela lato tautua, pe tau fo'i o tangata New Zealand o le tausanga. O le polo fesa ia Bev Lawton o Wellingtone na mawaina le tangata New Zealand o tausanga i le teleo au nanga e tautua ai, whaapele teleo vaenga o le soifua malolo ina. O Lawton a vea masefoma i whaale a inga, masa awa i fo i le amataina mai o le whaala potopotonga, mo su enga o soifua malolo ina mo le itu pao tina matamaitai, le tātai hawora o hine. O le tausanga taluaina ia taitaina i fo i le swinga phone, le ua whaia mo tina matamaitai, le ua mawhaia i lava i le tangata o na whaila na ia su enga mo le cervical screening. O le talavau New Zealand o le tausanga na maua lea i le alo Samoa, le tamaitai ana mulau ulu nu ua li e te roa la whaele, mai afi o anga o fonga poa le ulu moenga tuai ma le whanga. O e te roa se inisinia wha te konolosi mai Porirua, mai te leina whaavaina ni awala fou, e o atuai le whaonganga o le te konolosi i tangata Pasifika i Aotearoa. Sa iei fo i le taimina whaatala noai i te roa i lungo le tautua le siufofonga le laumua. O le tina matua ia Elizabeth Ellis, na avea matangata matua po le tangata New Zealand si nia o le tausanga. O Ellis ua lata i le valus fulu tausanga, mai mata ina lana fesosoani, ma lana tautua i mata uputau i le soifua malolo ina Maori. E te leisi whailonga taua loa na tufa ina i le poana po, o lo wha mawina i li poti a le Radio New Zealand. E umi se taimi o whaatalitali tangata i maua ngase o le fatu, whaatali ni appointments e whai ai whaata po o suenga, na tu inatu se tusia fōma ai i le palemia Christopher Luxon, e talo sa ngai se fesosoani ina ia whaanele ai au nanga ia i whane mai, i whaamaumaunga mai le Heart of Aotearoa New Zealand kia Manawanui Trust. E tusa mali se furuli mawhi tangata o lo whaatalitali e wa aia se fō mai, ma whaia whaata mo le fatu, e loa ile ngase o le fatu, ma whaia ni tonga fitinga i ka anesa. Ile na ole a aia waikato, e fitu a whelima se lau tangata o lo talia suenga o le echocardiography, po o suenga e loa ile whaangaioinga o le fatu. E o atu ile se furunua masina o whaatalitali, ma se ilonga i tutongi le valu se lau tala e wa aia se fō mai tuma oti, whaato a maua se fesosoani, o Wellington e se fulu masina pesili atu, e whaatali ai mo whaata, whaapea suenga.
Ua whaamalolo le tu mau se tamaititi a onga mai se tasio a onga i kalai estete, le ana wha o lima i ni whai a onga se toa lua e wha onga ai se laulu. O le lata i le lua i le awa uli o le aso lulu na vili na i leo leo, ina ua wha onga ai na se tamaititi la lo i fol se fulu ono tausanga le matua se laulu, e wha o lima i whai a onga i toa lua, masa mo le mawina e tamaiti a onga mai isi whai a onga. O le isi whai a onga na wha manu a lia o na lima, ma le isi na a fia le ulu ini manu anga. Whaalier pule a onga Peggy Burrows, o loo whaanga solo suesu e ngai lea mata upu, ma ole atu ina atu se li poti ato atoa i le komiti whaafoia lea onga i le vai aso fou, e le imu o mia e whai a onga o na oi se whale mai, ma olo o malolo mai lea onga i le vai aso atoa. Ua whaamawina le toa tele o mātua penisiona ua whaetiti a la tau whaataunga o tau mafa, ona o le tau whaasoasoa ina o a la tau tupe maua a wale tutongi no pili. O isi ua whaamalome ai le aisa e tau mamawhai i aso e tolu peitai, o isi ua le a ai i isi vaenga o le aso, ona o le lava o le whaasoa. Isu esu enga na whaia ai le o mai le COVID-19 iwa i New Zealand, na whaalia ai e mai le se lau fitu whao tangata o loo tau sia i whale o tangata mātutua, o le iwa tolu pasene na o atu, ona o le a ai le lei. O le taimine o le opopole le age concern, i le ono whaatubute le ina o le lamatio soifua mātua mātutua i le lava o tau mafa. Ai mai se i le tausinga o la tau soifua malolo ina. Moli mau mai le pulesile o le age concern, Karen Billings Jensen, o se whaanono anga tele lea mō tangata ua penisiona, i le whaamisi o le whaataunga o mea ai avele tele o ala tau tupe e tutongi ai pili. I nisi o su enga na whaalia ai, o le whase fulupasene o tangata tai ono 5 tau sanga ilunga e na ole supa anu e tā la tau tupe maua. Ma le na ole 20% e maua sina whaasilinga. O pili e awhiai pili o le tise, whale nufo maututongi, mō kesi, e nisi ua ma le taunga tau le tau le soifuanga, o nisi o lu i tau o lo o whea ngai ma i la tau o lo o maua le penisiona. O loo iai pea le ai o Hawke's Bay i la pata inga o timunga mamafa, pe ona whaalawi loa mai i le pūlenga o whaalawelawe whaafua sei, na la pata ia le ai i timunga mamafa na walo ia le ofisa o wa ai tau, ma o loo tāpena fo i au nanga o whaalawelawe whaafua sei, mō ni lo longa ma tāwhenga. O Gisborne matai rāwhiti fo i sa la pata ia i le asoana nafi i matangi malolosi ma timunga. Ele o au ai le manato au whaito whao ma tā upu tau ia o onga, i tae ala fau le malo lea e ono la ai e whaiani suenga o le whaitau tusi ma le numera tae whaalua i le tausanga. O ato ina atu se talosanga ale matanga luenga o a onga, ina ia whaiani suenga mo le numera ma le whaitau tusi tae whaalua i le tausanga i tamaiti mai le wasenga tolu i le wasenga se fulu. Whailua i le polo ofisa o le University o Aukilani Gavin Brown, o ia sa fesoso ni malo si le polkalame o le Iestol i le afe iwa se lau iwa se fulu, e nati talitonu e le mo o mia le maloni ta ia la fou mo a onga. Sau no Brown, e te tawana avele wha mua whai a onga, po o fea le vaenga o le o langa wha alea o onga o le tamaititi, o lo o mo o mia ai le fesosoani, o lo o mawai wha maunga le wha atuai o na mawai whai a onga, o i unga o ia suenga i isi atunuu, o lo o whai ai ia suenga. E tusa ma le tolu se lau fitu whaanga luenga ua fuafua e whaamuta i le matanga luenga o le puipuinga New Zealand, pei ona whaalawi loa e le pisa a. Na whaailoa e le uni leo whainga luenga na nafi, ni fesuia inga i matawhai ioi mo le anga i luma, e se lau whaalima tangata whainga luenga na vaea i le tausanga taluai. Whaailoa e Fleur Fitzsimons o le whailau tusi o le pisa a, o lo o te e naina e le pisa a lea fuafuanga e whaamuta inga luenga i le matanga luenga. Ua whaalawi loa isu enga ale Commerce Commission, o loo ta ilua na tutongi pili a tangata whaatau, pe asu ia la tau kamupani telefoni ma initaneti, o loo wala au le komisi ia whaalelea tili le whaanga solonga o ia suinga, ina ua whaailoa isu enga e le o le leile polkalame o loo whaaunga ina i le taimi nei, na whaailoa le komisi e tolu se 10% o tangata New Zealand, e le manana o esu ia la tau kamupani telefoni ma initaneti, tu salawa pe mawhaiona whaasao ina la tau tupe, o nai fōlinga whainga tā tele le whaanga solonga. O le popolenga le komisi, ona o le 5% o tangata e sui kamupani telefoni, whaapea le 5% e sui kamupani mo le initaneti, e tele na whea ngai ma whaafita auli pe a sui. E silia ma le kuatana moli maumai i le tele o awhianga na matua le manuia, ma le toi manana o ai e sui kamupani telefoni ma initaneti i le lumanai.
E to atolu tangata whaingaruenga le malaiwa alele whaavau māloi au kilani ua mōlia ina ua maua le ofisa o tiu te fuala au whaasaina o le methamphetamine sa la tau na naina e tusama le 2.2 miliona tā lalo na tau a whai. I se pepa o whaamatalanga mai le ofisa o tiu te maleo leo sa la tau masalo mia nisi o le au whaingaruenga a le malaiwa alele na la tau ave esia se container mai se whainga malanga mai i Malaysia i le amatanga o le masina nei e 5 kilo kalama le mamafa o le meth i totonu. O le asotofi na osofa i aifa le e 5 i au kilani na mawai le aisa mai si fuala au whaasaina. Masatu la aila atoia i luma le whaamasinonga whaitu māloi manukau i le aso se fululua mati e tali o lato molianga. I taalonga, ua whaalua na maua le hole in one, po le tasile tā ai pa le polo i le pū, a se ta mai tasile a ao i Queenstown. O le toatele o tangata tā polo, e se a maua ni hole in one beitai, o le tamaya Erasmus Theron, e tasilo na 5, na ia taina le polo alu sao i totono le pū. E fitu ono tausanga o Theron mai Afrika i saute, na ia maua le hole in one, i le mamau e fitus fulu ono mita. Na mawala na hole in one mua a ono 5 o na tausanga, 5 tausanga talo na a mata taalo i le taalonga o le tāpolo. O le 10 tausanga o Theron na ave esi ai le isio na a ao ina ua mua o whaia na o ngai ave mapailate. Na maofa le toatele o tangata e fia le taalonga tāpolo i le mawhaio na maua o le hole in one a le tamaya Theron. Tala fōia mai le si uafonga le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. Sai forma ni malangi malo tātua te no mlau whaafonga e leisi fo i le nei wha o poponga o talai meo lo te tupu i Samoa e usi mai e lau whaafonga. E na o le varu se lau tolu se fulu lua tangata o le tunu, le ua mai o na resta le whaonga aina le upeng te whaai langi, o se whainga fau na whaapitoa e whaafaingo fia i mō tangata o lo tātua tunu, o lo alalam pāpā au ia tunu i whafo atua Samoa. Peita i o mai le so, e lei atoa se tolu se fulu o tātou tangata Samoa ia tunu i whafo, wa mai a atoa lato restala ma ua lunga fo o le lola pālota e tāpenai mo le whainga pālota tele lua whelua se fulma le ono. Ma o le teimine fo en whai loa tuia whelolo John Stanley kum sino le whainga pālota, o lo tu maulawa le fitu se fulma le 5 afe ma le ono se fulma le tasi, tangato le atu no wanga vae pālota e le i restana lava. Peitai, o le ua toe ono nei masina, o na tāpunia lo leo le awanoa e restana ai tangato le atu no. Ai wha solo mai lo i lunga le lisi o swafa e tutongi le tai lua whetā lao le sala. E lua mōrianga i o mōria i ne leo, le tamaitai e a Lise Marie Schmidt. Ona o lona so o tanga i le tusi o lo o tua i ai le fionga le tamaitai pandemia, e whaapea o lo o yeso na so o tanga e le maliwe leo le tina e a Caroline Capet. O le tusi o lo whaamtala i naise ngā yoinga po se vaenga na whaatino e le fionga le tamaitai pandemia fia me Naomi mata awha e le so o tanga ma le na whaatino ina le soltula fono. O mōlianga e lua na whaailoa e wapa aulongo i tina Filipot kom sino leo. O le tau mawhai leo le tamaita e a lese au fiufi de mea mone, ma le tui nā tui leo ni whaamtalanga se. Tā ua e wapa au, e ono iei fo e nisi mōrianga whao popo. Tā whai e whiutina inga le restala, ma le loi o lo tu la e mo le tamaita e a lese, e tu unga o le tatala i tua, pe lea i foi. Pe o na lausi la filu o peng te whai langi, o le tusi e lo saini e le tamaita e a Lise Marie, o lo kopi ele kom sino leo ma le Ministown tanga luenga leo. O le mata aupu neu mōli ai le tamaita i a Lise, o le lona lua ile e se mai i le mata aupu mua a Sam, le foi o lo ta lia se aso e toe vala a wailo i longa i luma o le famsi nonga. O lapta inga lo tu ina mai lo fiso le va aita o le atunu o i mulino o lapta i aile atunu ina ia mātala mata pena peso o se taimi.
O loo iei lava Samoa I lau ta ingo timunga mafa malolonga, ai ono iei foi le avanoa e ono whaatupula ia ai le malo losi o savili po o matangi, ma tula I mai iei se a whaia fiai le atunu I so o se teimi o le nei tau sanga. Na matamai lava na file sa tu ina tu ai ia le fautuanga mo timunga mafa I le tai au. Ia whaasosolo mai lava le au li le sa tu ina tu I lo lapta inga le aswan nafi. Lapta inga la ia mo timunga mafa ia ma lolonga. Le o maltemi nei o le wha malusi ala vaenga ia. Ai tau o fo I ono o winga nei o le tau. Ia e teimi malusi le tofa tau mai matua I malusi lava ia le savili le teimi I tofa tau ai. Ia o nisi o taimi a sa watasi le timu ma le savili tofa tau. Ia na pei lava leo se a whaale a yangi. Ai pei o tūranga na o le i nei taimi. Mai o le afafonga ina pea le atunu I whaasalalonga whaasinsilanga mai lo fisalawa ai tau, e fesuia inga o le tau le nei taimi. Au lo fautu ina fo I le atunu, e nei a tautua nai utangia fautuanga e tu inatu mo le saunga le mu. E lima ni no fau fausia whaapitoa mō ngase whaamama le toto, na fo ina mai le whale mai le Forgy Kalaistete, e tawala mai I le Rotaria New Zealand. O ia no fo whaapitoa e lima, so swani I le mauta ngase whaamama toto, na malanga mai ma se tasi o waa le vaianga awa New Zealand, le si tasi tol se fuli J. Hercules. O le whale mai Kalaistete New Zealand, e le fōia te ia le fo ina o ni mea lofa whaapea, molo tātou soifua malolo I nei Samoa. Wa tāwhia fo e leo I se tasi o li ina malanga mai Amerika Samoa, na maua I su e ngalo fiso le tiute, se tanga pepa o lo I le aisa, ma se paipai whaonga I nei unai nai. Whailoa wa paau, o le vālava leo I tātou ma Amerika Samoa lea o lo maua I fo I le tele o le whala au whaasaino le aisa, o lo whela awa inai ma o mai e lo tātou atunu. O se solitu la fono o lo tau mo whaile malo se le matanga duenga, e ala le pui ngofe malanga inga whaavao malo, e o tātou malai wa lele, whapea foi ma le wafu whaavao malo I matautu. O le whai unga leo telefou, manuia tele le whai ua le vai aso si o tātou atunu, whasoi fuia.
Sika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. Keep
musika o malolonga ma tau mafutanga o leo auli si fofonga o le laumua. Yo e musika fo i ma whaafiafianga sui whiwhiloi. Ia wa fo le fianga yo le atinu malolonga ma tau mafutanga o le nei teimi o le aso. Pore nei fo ia o uri ai mātou nei New Zealand. O le o te le afo le sfululua, to e lua sfulona minuti na tālea o le tūlai tasi. Ia pe o na masani e sfari te tasi, tāle tasi, e tātu pukulama masani, o le lalolangi o sonei tāpeneina le fionga iala wano ati lawa, tāle lua, e o na se me foi leo le usa Yeremia, te ritapu manaia, ia wa foi le whauino le tātu tautua, ia o na manga lua te foi le staimi le fiafiana nei, i le taimi o le foi whaatini, ia o le o tātu mafuta le taimi, to e whaafelo i ma to e whaatalo vatu, i le pa ia ma le mamalo le tātu atinu, i le sua whamanu malo, o le tātu wo whaapele pele o le tātu, o li whaola Jesu Keriso, tā lofa lava sa mo nei auli, ia o whianga i foi, ia e nisi ngā luenga, o lo whaupea ngā luenga le totele, ia o nisi na umalolo mai nei malolonga papu, wa foi nei whamalastino ia nei taringa sua, o na toi amatai foi leo ngā luenga, ia pole i tulai tasi, ia ae whatalofa i tono ainga, na i me tua tausi o lo mafuta mai ai, o whai foi taringa sua nei taimi le aso, mai se foi la tau, na i matua tausi, na i matua mātua, ia o lo mafuta mai tono maota o tangata mātua, maota ngase. Ia lunga foi o tātou penga te whailangi, whaafeloa i whaatalofa atu, ia i le tātou atinu, ia mai se foi la tau o lo mafuta mai lunga o tātou penga te whailangi o le Facebook, o le tātou YouTube, ia mo le tātou app, nā lo whaonga mai le to tele, ia e whaalongolongo mai o whianga i whiau mga luenga. So se vaipanola lo langi o lo e whaafonga mai ai, mai mo mai ai, whaatalofa atu musika zui whiloi o le si whonga la mua nei taimi le aso, i le tātou fisa au tū o lo tuina sa watu e tātou whaasa launga nei taimi, Limas Fulmantasi, Mankavani, Porirua, Wellington e New Zealand. Lau leitio whalangolongo, lo ki mai lau leitio i tono lau ta avale, o e whianga iei fo i ngā luenga, le wawe ta avale, ma lo le foe. Ma lo lava le tau ata i ngā luenga inua le awala, i la fo i le pisi nei taimi, le mata watu i whawha atu le tātou fisa, sulu mata ngō fia le la, ia i Wellington e nei, alo whaile fo i matau paolo, ma wha malu mai, ia o le au te lenga, o le o mana ia le tau lau mo nei, ia whtau i le fo i mfua whanga, o le nei aso, ai mai se fo i le nei aso wha aiu, o wha fia fianga, o ngā luenga a le toa telo le tātou tenu, ia mai se fo i o ngā nei whanau. Ia manatua, ia wha so atu le tātou Facebook, pe share, ia e te mai mo, ia mai se fo i o ainga ma uo mau paanga, ia i le tātou tautua o le aso, ma le aso. Patalo whatu le sunga testiva lo mafuta mai le lau mua o Australia, ia o Gembra, ia va pe fole usa risati, talo falo risati, ia monia fole le uli, ia le sunga, ia pali sina, ma lo lava Kevin Swaka, ma lo ngā lua nei taimi o le uli, la tātou me ilo i whaafia fianga, ina ua toi luas fultauri minute, te ai nei le o Natalia o le tūlai tasi, ia na ua a se mai fole nfoa, ua fole whaawino le tātou unanga ma le tautua, ia pe ono tu mafuta mai foi ma le sunga le au ia tu foi fiso ma le tau na le la ia se pa ia mali taimi ia lo ia foi mali se lo fai ngā luenga stem foi ia muni mai ia ona tatou mafuta foi le tatou ngā lue se pa ila foi le tu lai lima i le fia na nei tatou fai me fia le au nei se fali ai vi fali vili mai ai fa no vili mai a eita vili mai atia tata noi tua ai le ave lunga tata le Malo te wata i whiau mga luenga ia alo i tau maftanga o nei aoli a lela a watu nei whaafianga ia se ia pa ia la fo i le tūlai tasi ia ona tātou whaasolo fo i le tātou poklame se ia pa ia la fo i le tūlai lima i le fiafi ana nei si whanga la mua Wellington ma musika o nei aoli to i luas fulutoro minute ona tālo lea o le tūlai tasi lea inga taua ana
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Le whawhianga mai le whepese, e pole whai le whetu ewa ina o tu es full tasi minuta na tā leo le tu la tasi, tāle tasi, poklame o le lalolangi o aso nei. O ila tō la sauni malanga, mo sa mo le nei aso, ma le whai ngoneve aso, manuia lawa whai ngā malanga o le awhenga i mautou, e tau tuana lau ato, ia whai longa le, e visili pine umi, po sili pine te le, e whai longa i lau ato, ina ia aua ne inga o ia, o to atele la au se i ato, ma le au ngā o i ato, tu rau lawa le nei a uli le tātou o tinu, i tonu ngā ruenga, mai se fo ia malai waalele. Ia e mo ia, awani e manatu mama, nana e Samoa, ia ona le se ia i leo lau ato, wa iai fo i tu lou wa, ia ila tau o loo ngā lua i tonu malai waalele. Ia ai iai al tangati to atasi pe to lua pe to atolu. Ia o loo tau mawhai waalele, e su e mea o ngai, teimi tau nuu tuai malanga. Tau tua nā lau ato, loka le lei, tu tono lau tamai ato le ki e tala i Samoa, ia ma ifiseli pine lanu mumu sama, ia bole alawa le lanu, ina ia whaingo fia i mai loa le lei, o lau ato i le taimi e piki ai o le mlaiwa lele. Ina ona whaamnatu atu pea na i whainga whapena, ona o leo mai tau atu. Telea ila atu e ngā o ia pe talepe fuilele leanga, whaaleanga ina ato, ia le taimi e piki mai ai, ia o le vaenga lea o mai ato ia tau tuana mata tau vaenga whapena, ia na on toi whaamnatu atu, a whapete mana o te pālota i Samoa le tausanga fau, le whainga pālota si o tātou o tino i Samoa, ia ma na ia whapeo nai te alu nei vai aso, ia po o vai aso fau foi, ia o le taimi le leifo nai te alu atu e alu te le stala, ia i o le ofisa o whainga pālota, ia ona e anga waaloa lea, ona e pālota le tausanga fau pe a e fia pālota, i le pālota, a si o tātou atunu o Samoa, i le tausanga fau. Na ia nā pa, e toa tila o tātou nā u mai tau atu, ma whai mai foi. Ia, o lau o umana le stala lātou, ina ua malanga i Samoa, le lau toi foi, ma le vaenga na wha moe toi malanga i Samoa, le tausanga fau pe au lia, ia, wale whainga o lātou pālota. Ia, o leo toi iwa minuta na tā leo le itu la tasi, le au no fafale, tau tua nā ane fuala au nei o tātou mātua, ia ma vai pole ale fuala au tatau, ia ona inu le so, ia oe, i te uwhifi loi fuala au nei mātua, nei mātua fo i ta i tolu, ta i lua, ta i wha fuala au, le mai fo mai, ia tātou la ia o le tātou, ma tā whai oi le mal tātou ngā luenga tātou o loono fo vai o nei o tātou mātua, vai leipo ala fuala au e inu lea taimi, mai inu lea taimi. Ai mai se lava i le taimi e mai ai la tau mawhitanga o lea uli, ia mana nei lea fiafi, ai mai se fo i tai au, ia aua nei whale tonu, te ua toia fia se nei mātua, ia ona o se o le inuino fuala au, i lea taimi ma lea taimi, ia anae wa e si le fia, ma e loa ia le fuala au e tau ona inu, ia po se uso ia Ioana le sana lea mafuta mai, ia le fua umana inu ana fuala au, ina ua te le ela tartas, ia wa se uso lea, ia e te lea ina inu ana fuala au le afarsfuru lua, ia marola va John. Avatu John, ia il nei oli, ia manuia foi ona nga lue po na wa to foi au kilani. Ia manuia lava le anga ia tu fa ingol va so uso, ia tama late, awon fe wa. To vale minute ona talo lea ole tu la tasi le si fonga la mua i Wellington. Look,
musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Leo te pena mai tātou pukalame o le lalolangi o sonei ea inai minute e la fionga ia la wano ati. Lawa, ia manuia toia ia tu ngā luenga i la toia matanga luenga le tasi. Leo toi 2 minute na tāle o le tasi. Ai tātou mafuta pea, ki pea lau le tio, le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Ia me se foi lungo tātou upenga te whailangi o le Facebook, ma le tātou YouTube. Tātou mafuta i le nei aso se ipa ile tulai 5 i le fia nā nei. Manuia toia ia tu ngā luenga alu tātou atunu. Ia me se foi nei mātua lo mafuta mai tonu a inga. Alofa te lea tupu tātou pukalame mo utou.
Ia, e le nganga fia la hoi mātou te toi whantalofa ma whaafeilo e tuai i le mamalu ala u whaafonga. Whaamaloa le langi ma le soifua lau le lei. Ia mātou tālo sia o loo solonga le lei mea uma i lau tāpua inga whaafonga ai i le tautua le nei e le siufonga o le lau mua mai i Wellingtone i le nei fo i vaenga o le aso. I le nei whaapoponga o le tātou Paul Kalame o tala i mea di tupu i le lalolangi. Ia o le a se i mua fo i sina o totonga o nisi o nai mea di tupu e a fiai lo tātou i tūlangi i le Vasa Pasifika. Lava i le teimi ia ona se e tuaila lea i mea di tupu fo i nisi vaenga o le tātou lalolangi nei. E mumua ona mātou whaeilo atu fwoi o le sunga ia tasi tui torawaa le o loo so sani mai ia o le tu inatu o le tātou ngā ruenga ma le tātou tala ia e pei ona māsani ai le nei o ouli mātango Fearless Freire le aso luas fuma le tasi le nei o le māsina o mati me lea ia fia fwoi e toi whaatala whātu lau sunga tasi whaafitai lava le so sani mai le tātou Port Kalame le nei ma lau hori soi fōmunuia le nei vai aso. Ia whaatalo whaat fwoi malanga whaaloru lau whionga la wano. Ia malo fwoi lon sai malo wha malosi. Ia mania fwoi ia tātou poklame le yaso. Alo tai. O le tātou tala mua la e whape nei lona whaau tala o loo iai. E le I whaia ia se whaai unga mautu e tusa o ni swinga o le a iaile Paul Kalame so sani ale malo tele o Amerika mo atu nuu o le Pasifika se ia aulia ia le masina fou o Aperila. Ia pei o le utala na i le maita watu foi ia i le nei vai tau a misi le nei vai aso i me o loo hadi mai tulanga whaale maa o maa lo. O se lipoti le nei mai le wanes whaasa lau whaale maa o maa lo New Zealand le Radio New Zealand International na tau mai ia ila amtanga o le vai aso ia se whaalinga mai le minsta o le vai whafo ale maa lo New Zealand o wawasa mana ia Winston Peters e whapea e whaatoa whaia ia ni whaai unga mautu ale maa lo tele o Amerika I lana Paul Kalame so swani mo tu motu o le Pasifika I le vai ruanga o le masina fou o Aperila. E pe ona si le fia o le sa ia I tarui nei Washingtone le min star ia vavasa manaya Winston Peters mai sa feilo ia I le so lua na te nei ma le li o lo avea ma sui fa tonu o le ofisa o le Paul Kalame so swani le United States mo ati na e whaale wā o mā no. O le Paul Kalame nei le malo Amerika e ta ua o le US Agency for International Development. O le ingoa tele lepo o le ingoa atoa o le whaala pōptonga o le ofengai ma le whaasoa soa ina mai o fiso swani nei whaale wā o mā lo mai le malo tele o Amerika mo isi o tunu o le lololangi e awhi ai mo tātou I le Pasifika. Ai o lona sui whaatonu la le sa whaila ai ma le min star le vai whafo New Zealand le so lua. O le li e ngo ia Peter Marocco e whapea na whailo e fo I le min star ma le whauwhau tua whaapitoa o ma tā upu tau le saunga le mua Amerika. O le li swafa ia Mike Walsh. Sa ta ua fo ia le minsta o New Zealand whapea e manino le lei ma mala malama le malo New Zealand I le ilo ilonga leo lo mana ai le malo Amerika e whaia I lana Paul Kalame le nei o mea tau fiso swani mo ati na e whaale wao malo e au fiai ma tumotu o le Pasifika. Ai pita ai sa fia manino pea le malo New Zealand I le tulanga e o iai ni swinga I le rumana ai e pei ona tau fuafua ina mai le whainga malo leo ua iei nei ale United States e ono whaia I leo Paul Kalame tele e a fia ai fiso swani mo te nuu I whafo.
E pei ona sila fia o le masina o ia anuari o le tausanga le nei, lea na tau fia ai mo le iwa se furu aso e le li pele stene o Donald Trump, ia fesoa soani uma mo atunu i whafo mai le malo tele o Amerika o lo awala mai i lana Paul Kalame pei ona o ta ua. O le nganga au tu o le tau fia o fesoa soani nei a Amerika, ina ima whai ona sue pe o le lei mao ngā ia lea Paul Kalame ai pe o whetau i fo i matala whea ngai ma whainga wha mai tau le vai whafo a le whainga malo lea wa tū nei le foe i le taita inga o le malo tele o Amerika. Ua tau fia i nei la mo le toru masina le toe fua no nisi Paul Kalame fau. Ato ai, ma le wha amatui na mai o se leni, mo Paul Kalame fesoasoani ua umo na pasia i le tonu o tunu i whafo. Ai wha pe ai, le wha taunu ina, ma le tau fia lea ua le wha taunu ina o ni ati na e mani ngā ruenga whai, a le tele o wha alapo tonga tū ma oti wha alvao malo, ai wha pe ai fo i ma pisi nisi sa a fia ai. I le mai tau mai la, i le tātou tala, e le o se whaai unga la titi, i le tau fia o Polo Kalame veso soani nei le malo Amerika mo le vā o malo. Sa whaai lo mai fo i le taimi lea sa whai le polo inga le li Palestine o Trump, e tau fia Polo Kalame umanei, e whapea o se suinga lava e fia whaia i se vahenga o le polo inga le nei wha Palestine, e te tau o na maua mai iai ia se whaatangana a le whailu tusi fau lea ua iei nei o le malo tele o Amerika, o le li swa whaia Marco Rubio. Ai pe o le atonu ala se a fianga o atunu o le Pasifika i le tau fia ai o le whaatinoina o le Paul Kalame so swani nei a le United States o Amerika. E pei o le fesilita ua lea o lo fia manino iai i a tunu ia lo la tau maua i a feso soani mai lea Paul Kalame a le United States. O le vaenga sa whapeo na fesilingi ai e le wale si whaasa lau a New Zealand i a le li ofisa su e si nia o le nofuanga tu tonu o mea tau whainga whaamae o a ti nae a le University o Australia i le ai o Canberra o le li e ngoa ia Dr. Cameron Hill mo sona ta awhi. Na whaadi ai Cameron Hill e le lei mata ua o na sila fia o le tūlanga tonu o lo o iai le Paul Kalame fiso sani le neia Amerika mo tu nuu i le Pasifika. Na ia whaadi mai whapea o whaamau maunga pito i lata mai o le tausanga i rua whe luas furu lua na tūlai mai ai e i le wā o le ono ma le fitu pasene o le au whainga a toa mea tau fiso sani mai whafo o lo maua maanga i mai i atunu o le Pasifika o lo awala mai lea i le Paul Kalame fiso sani le nei a le United States o Amerika. Ia mai o ia foi numela e whaatusa lea i a Australia, po le malo Australia, e pei o le atunu lea o lo au pito i sili o na tele ana fiso swani o lo tu ina mai mo atunu o le Pasifika o lo o maua mai ai le au whainga e tolu se furu fitu pasene o fiso swani uma mo atunu o le Pasifika o lo o awala mai le Paul Kalame fiso swani ale malo o Australia. Na taua ai le li o Cameron Hill, e ta ua tele le sao le malo Amerika mo le Pasifika i ana Paul Kalame fiso swani. Ai le taua no manino, e le o Amerika le malo po le tunu o lo o pito i te le lo na sao, i mea tau fiso swani o lo maua e atu motu o le Pasifika. Na ta ua po i Cameron a tonu e tā ua ia le tāo whinga e pei ona iai nei se tāo whinga le tū mau o le Paul Kalame fiso swani le nei a Amerika
Awa o le awanole ma whai ai o na whaia i ai ni suinga e nisi o waenga au tū e pei o ngā luenga e tau whaai ti ai i a mawhatianga e mawhua ona o suinga o le tau. Lea sa awe i ai le wha mawha a le li Palestine o Joe Biden ma le whainga mā lo taluai nei a le pati po o le waenga Democracy i le United States. A whai o le a iai se swinga i a waenga o Soswani a Amerika e mauti noa o le avave o nei loa e tai o atu nuu o le Pasifika ai moise ai foi o le malo tele o Saina. Pei tai la o le tau finga o le Nepal Kalame e le o a fiai atu nuu o le Pasifika e ia e iai o latu so tanga wha apitoa o lo ngā lue wā mana lata ai male malo o le United States. O tunu ia pei o na silofia e au fia ai ia le atu Marisala po o le Marshall Islands, whaapea ia Palau, ma le FSM, le Federated States of Micronesia po o Micronesia. O tumotu nei e tolu e pei o na ta ua, e tele tau sanga o i lalo o le vainga ma le pulenga tu sao a Amerika. Mai o le teimi nei wa avea ma malo tu ma oti ai e yaini tu unga wha abitoa o lo lato wa wheanoa ai ma le United States le e ta ua i le ngana Peritania o le Compact of Free Association. O lo o yaile tali tununga o le sotanga wha apitoa lea i le vāo atu motu nei ma le malo a Amerika. E noa tia ai so se whainga malo ai moise le whainga malo lea ua iei nei e Donald Trump. Ona ua uma ona pasia mai e le fono ao po o le Congress i Washington ia porkalame uma e whaatino ina i le tonu o atu motu nei o le Pasifika i lalo le porkalame fisoswani e le United States. Mai o le vaenga tele lava la o ia fisoswani mai a Amerika mo le Pasifika o lo o alu saawa i atu nuu nei tolu e pei ona ta ua. Ia po o se whaingo fie e le a whaina i a tunu nei tolu i le tau whinga le tu mau le ua iai o le polka lame so swani wha ale mau malo ale malo o Amerika. Pei tai la e le wha pēle tu langa mo so swani mo isi a tu motu o le Pasifika e la vea ai la Papua New Guinea e pei o na silofia o le atunu ua pito i te lele i le Pasifika o Papua New Guinea pei o na silofia o lea ua atoale te usanga tānu o na sei nia ia se whenga inga i le maa o le malo Papua New Guinea ma le malo Amerika e a awhiai ngā luenga so whaatasi e whelangolango mai ai i le tūtau i le puipuinga po le defense. O le mea mautinoa a tonu o lo fia manino i a Papua New Guinea ma ona tai po o le a le tūlanga o le a o iaia a fianga o le tāo finga o le Nepal Kalame i le malienga le nei tau le puipuinga i lo lava ma Amerika. O le whekainga tau le puipuinga i le vāo tunu nei e lua o se vaenga leo se tau mwhainga e wha le leia ma sanga wha malo si ai i a le vāwhea loa ai o Papua New Guinea ma le United States. Mai wha pēsa filifilia i a le malo o Papua New Guinea o se tasi o tunu u e te tau ona si itia ai ma wha malo sia i a porokalame whaso soani a le malo Amerika i le nei tū langi o le Kelope. Ma e le na o le tūtau le puipuinga o loa a fia ai. Ae whapea ai fo io na fia manisi porokalame lau tele tau le ati nae o le soifuanga o tangata e pei o suinga o le tau. O se vaenga ua mautinoa, e a fia i leilo i longa o lo ua whaanga solo nei o porokalame viso swani a le United States. Ai e pei ona ta ua mua o leisi vaenga o talanoanga le li min star mai Papua New Zealand a o iei Washington sa feilo iai ma le faufau tua wha apitoa o mea tau i le puipuinga le malo Amerika o le li o Mike Walls.
mai na whaeilo mai e wawasa mana ia, sa le lei le tulanga na o iai la ua tala noanga. Ai bita i ele i mana o ia e mua i whala wa i tele mai, ia le au ililinga o ia tulanga se ia mua ona ia whaeilo atu i le ka peneta. Na whesiringia le autu stala ia Peters pe whamata o le a le lei ia le wawhalo aloa i o New Zealand ma Amerika i le anga i atu i luma. O na o lea ua mai ta wina fo linga whaale manuia o iai le waha le United States ma lona atu nuu tua oi le tu i mātu o Kanata. Peta ai na ta uele le i Minster o le nganga tonu a lea na malangai o ia i Washington ina ia tau mwhai e sanga whaale le ia pea le waha whalo aloa i o New Zealand ma le malo a Amerika i le hanga i atu i le luma nai. Na uma ia whailo inga nei le amtanga o le vai aso, o na whailo iei lea o le li Minster ma le whailo tusi a wao o le malo a Amerika o Marco Rubio i le aso lulu na te nei a o ia le i tu ua Washington i le toi te liu mai i New Zealand. Ia ai se i wawai foil nei vaenga o le Porkalame, ia ona toi so o tua i leo le tātu tala, pe a toi te liu mai sina malo longa pupu. I le toe whaawa wina lao le tātou tala, ua whailo mai e le whailo tusi a wao o le whono tai o malo o le Pasifika, po o le Pacific Islands Forum o le lii o Baron Wanga, o le tau fia ai po o le whaititia o le au whainga o Fisoswani o loo maua mai i lalo Fisoswani e le malo a Amerika, o le a te le lava se a whaina ai o ngā ruenga whai masani, a lea whaalapo tonga a le Pasifika. Ta ua le li whailau tūsi e whapea, ua te tau i sui a wai o le forum, o na kāru lue whatasi, mō le sā ilinga o nisi a wala, e maua ai se leni, mō le whaangai o ia o ana ngāru ngā whai. O na o lea ua tāu fia mō le teimi nei, le toe whaamatuina mai o tūpe, i lalo o le Porkalame Fisoswani le nei le malo a Amerika. E le gata, mō le i tūlangi le nei o le Pasifika, ai whapea fo i maisi a tunu uma o le lalolangi. I se whailo inga le li whailo tūsi o wanga, ma le autu stala i le vai aso nei, na ia tauai, o le whai unga le Palestine a Amerika o Donald Trump, e tāu fia Fisoswani uma a le malo a Amerika, mō ngā ruenga tau wāti nae wha le vāo malo, wa whaina ai le tele o Porkalame ma ngā ruenga a whaalapo tonga SS a atu nuu o le Pasifika. Ta u fo i e Baron Wanga i le nei whailo inga. O lea ua manino mai, o Fisoswani tau tūpe uma sa fola ina mai ele a li Palestine sa iaila tau mai nei o Joe Biden mō tunu o le Pasifika e au fia ai ma le tūpe e lua se lau miliona tā la, o se vai ngā tupe fau, o le ua tāu fia umanei, ua le tuina mai i le Pasifika. Sa ia mawhainai e te tau i malo le Pasifika, o na ngā rulue whatasi, ina ia maua ni vai ngā tupe, mō le whaatupe ina o la tau ngā ruenga ma Porkalame whai. Ai i se tustusinga le li Palestine a Amerika ia Donald Trump i le nei vai aso i lunga o fesota inga televavave o le Truth Social na ia taua i whapea o lea ua ia whaatangaina ia lana whainga malo e a mata loa o na whaongaina i le tonu o le United States ia le malo si anga e maua mai i le koale po le coal. Ma sa ia tuua ia ai lea whaasara launga
ia i lātou o loo popole ia awhianga o le siu manga ona o ia i tu a inga o au wala o malo si anga sa ia whai tio aia i lātou nei e whapea o lātou un tangata ua whaale tonu ia mafau whau. Ai pe ona sila fia ua uma ona whaia se i ngā whono alo ia a tai o le Pasifika le ana o lātou whaari ai o suinga o le tau o le whaafita auli nu me le tasi lea o lo whenga i nei mātu motu le Pasifika mai ua te tau ai o na whaia vave ia ni ngaio inga e whaafita iai ia a whianga e mafua ona o suinga o le tau. E le ngata i lea ai ua whai ngā whono i na fo i tai o malo le Pasifika e te tau o na auli atu le tausanga lua afe 5 o ua le o toe iai ni kasa o ona e te tau o na masua i le ea male sio manga mai a wala tau le malo sianga e mana o mia i le nei tu langi. Ta ua fo i e Baron Wanga o loo manino le leile Pasifika i le swinga ua fatu lai mai nei o whainga whaavae ale malo a Amerika e tu sai o swinga o le tau. Ai bei tai e tau mo whaipea le whono a tai o malo le Pasifika ina ia whaatala noa ina pea ia ona mana onga ma mea o lo ave iai lana whaamumua a o manino mai le mana o le whainga malo ua i nei le United States ina toe ilo ina mea umalama e ui ina ua o na pasia. Sa ia mawhaina fo'i e pule lava le malo a Amerika la tau ia na ia whainga whaamai ma le tūlanga o le ngāru lua whaatasi whelango lango mai ma whaalapo tonga le nei tūlangi a toa ai fo'i mātunu te tasi i le Vasa Pasifika. Mai o le whaanaunga o loo iai o le whono a tai o le Pasifika po o le Pacific Islands Forum ina ia maua le awanoa e tala noa ai pēa ma tai o le whainga malo fōu a Amerika e pei ona tū lai mai nei. Nā whailo mai fo'i e le alo o Samoa le o loo vea ma whailo tūsi lango o le forum o le tamaitai e ngoi a Desna Solofa. E wape o le United States o Amerika o se tasi le nei o pāanga ma woma mai o le forum e a fia pēa i talanoanga pe a uma o na tau o fia ia le fono wha le tausanga a tai o le Pasifika a mata mai lava i le tausanga e a fe iwa se lauwa luiwa se i o mai i le teimi nei. Na ia ta o fo i o le a wha o pēa ia ngā ruenga le ofisa o le whailau tūsi e whei loa ai ma talanoa atu i sui o le whainga māloa a Amerika ua iei nei e wha ai loa iai ma tā upu ma waenga o loa ave iai le wha mua le fono a tai o le Pasifika i le nei fo i tau sanga. Ai e pei ona ta o mua o le aso lulu o le vai aso nei, le ana whailo iai i le Minister vai whafua New Zealand, ia wa wasa mana ia Winston Peters, ma le whailo tusi a wawa a Amerika o Marco Rubio i Washington. Mai sa whisiringia o ia le autu stala, pe le tūlanga sa iai, ia mata upu sa talanoina i la ua whailo inga malele i whailo tūsi. O le saunoanga le Minister, e paula vaenga na ta ua o le polkalame fisosani a le malo New Zealand, e a fia ai fuafuanga mo le whaamalo sia lea o puipuinga mai a fianga o suinga onga o le tau. Nā ta ua e wawasa mana ia o le tau fia ai o polkalame fisosani a Amerika, o se awanoa lea mo le malo saina, e o no ofi mai ai ma whaatumu le awanoa o fisosani mo mia e atu motu o le Pasifika. A whaopopo iai ma le fuafuanga le whainga māloa Donald Trump, e whaamamuru e se mai i a le United States, mai le whengainga lea na sainia i pale i whalani, e a awhia ai swinga o le tau, o na tūlai mai ei leo se tūlanga lea manuia, e ono whaapopole nai atu nuu o le Pasifika. Ta ua fo i le Minister, o lo o manino le leile whailau tūsi o le malo Amerika,
I le tūlanga le lei o le wāwhea loa i o New Zealand ma le mālo o Saina, ai moise ai i le tū tau i whi whātaua inga. Ai sa wha mawhaina mai e wawasa manaia, o lo o si le fia le lei fo'i e le li whailau tūsi a wāo le United States e le na o Saina lea e tala noa i ai i le neiwa ai taimi, ai o le masa Pasifika atoa, lea o lo o te le sao o le malo New Zealand mo le ati nae ai moise o lona puipuinga ma lona si o manga. Ia ai usi moi pea le whaafonga. Manao le pātia le Greens i New Zealand nei, e whaia e le mālo ni sā mani tapu e whaasanga i le mālo o Israelu. O loo tau la mua i le pāti po le vaenga wha upu whai a le Greens i se tau mo whainga e una i ai le whainga mālo sa o whaatasi a New Zealand ina ia whaia ni sā mani tapu e whaasanga i le mālo o Israelu ona o le taua o loo wha waupea i Gaza i le wā male Hamas. Sa whailo mai e le tasi o taitai e to lua i ai taitai o le pāti le nei o le Greens tamaitai whipule o Chloe Swarbrick ua matua te tau ona whaia ni fuafuanga wawe ale mālo New Zealand e whaamamanu ai ni sā mani tapu tau e whaatau inga mai se tūlanga e whaasanga ai i le mālo Israelu ai mai se ona os whainga i wa le tau i le vai aso le nei le ana whaia ma whasiotia ma malili wai le sili atu i le whase lau la whainga o tangata i le tonu o le o ngā ele lea e whaingoa ina o Gaza. O te sema o le tausanga na tuana i nei, le ana whaauru ai e le tamaita i whaipule le nei o le Greens, ia sana lafo whaasuia whaipule i le tonu o le pāle mene, mo le whaia leo ni sālo ia e le malo New Zealand, e whaasanga i le malo Israelu. O le nei lafo sa langolangoina e pāti uma ma vaenga wha upu whai o malo i le tonu o le tuangai i le pāle mene, mai e nā o le tōno ani whaipule o le whainga mālo e mana o mia, la tau te langolango iai, o na mawhai leo na whaitau saa o lea pili, i le tonu o le maota i lona whaitaunga mua e au noa ma le tau whaatalitali, se i ane i le whaasalonga o lafo a sui a whaipule, e pei ona maasani ai. Na whamawhaina mai la e Chloe Swarbrick, e wholinga mai o so umalava, e te tau o na tūla i mai ai se mea mo tautia, e te tau ai o na whaanati nāti, le whaio se fuafuanga i le nei lafo, ai o na wha moe moe, e whai ai ni sā mani tapu, e whaasanga i le mālo o iai nei o Israelu. E manatulu te maita i whipule a Swarbrick, e iai whipule o le tū a le whai ngā mālo so whaatasi, e la tau te langorangoina i ala na lafo, mai o le mafuanga lea o lo tau mwhai malosi ai, ina ia maua le whainu mera e mawhai ai ona pāsia e le maota. Sa ta ua whai le tamaita i hui pule, e ta tau i vāianga wha upu whai uma o lo i te tono o le pāle mene o New Zealand, o na ngālulu e whaatasi i le mata upu le nei, ona o tūlanga onga o lo o ali di mai, wa whai na i le soifua mai a te tau o tangata, i le taua i le vāo Israelu ma le Hamas i tu tonu o Gaza. O le tula whono tu maunu mela lua walu a le Parlemene o New Zealand e whaatanga i nai whaipule e le o umia ia se tofinga wha main star po se tofinga wha whailautusi o le Parlemene la tau te lango i se lafo po se pili
a seisi suia fai pule o le maota i le taimi e pā lota i nai. A whai e maua ni fai pule se ono se furutasi la tau te langolangoina i le tono le pāle mene o loo iei nei, i ele la fo, ona mawhai leo na fai tauina le pili i lona fai tau ngā mua e au noa ma le whaatali se i ia e le pusa o loo iei la fo a sui a fai pule. O le vai aso na te nei, le asa wha loa ai e le pātia le leiba, lon la tau langolangoina o le lafo le nei a le tamaitai fai pule i a Chloe Swarbrick ma le pāti a le Greens. Ua whailo mai e se sui o le whainga malo sa o patasi, e le iai i a se suinga o le manatu o le whainga malo e tu sai o le mata opu le nei, e au fiai ma sa la tau taliane i le lafo a le tamaitai fai pule. Ai pe ona sila fia, ua tele taimi ua whaalia ai e le malo o New Zealand i a lona langolangoina lea o le iai o ni whainga malo e se lua i sa sae tūru tonu. O lona winga o le mea e le ngata i le malo o Israelu e pe ona iei nei, ae ia iei fo i ma se malo mo te ngata o Palestina. Whaero mai ho i e Chloe Swarbrick, sa langolangoina e le malo New Zealand whaatasi maisi atu nuu e se lau luas futolu o le laulangi, ia se i unga fono lata mai nei, a le fono ao a malo o whaatasi, le asa whautua nai, le whaia leo ni sa mani tapu e whaasanga, ia i la tau na mafuai, o na o atu le fita Israelu, i te tonu o lau ele o Palestina, a to fo i mawewesi na tutupu mai ai. Nei e ta wai, o lea lango ala malo New Zealand, sa ao fi ai mani tu unga wha apitoa, e ao fi ai le teimi te tawai a Israelu, o na tu umuli ese mai ma ele nei, na o lato no foia wha malosi o Palestina, lea e ta ua ila ngana Britania, o meo occupied territories. E o mai la i le teimi nei, e le ai ma seisi o tunu nei e se lau luas fultolu, na o lātou langalangoina le nei hi unga whono a malo o whaatasi, ua lātou whaia ni tapu e whaasanga ai i le malo o Israelu. Mai o le tū langala fo i le tasi o lo iai i le malo New Zealand, e talu ona ia langalangoina le nei i unga whono ia se tema o le tausanga ua mawai. O se saunonga mai le ampasa o le malo New Zealand i le tonu o malo o whaatasi, o le tamata i swa whaia Caroline Swalka, na ia tauai o le nei unga whono a malo o whaatasi, e le ai ni tūlanga e no tia ai le malo o New Zealand, e ese mai tūlanga masani o tūla whono wha le bao malo, ai o lo nofo sauni le malo New Zealand, e whaatino so se whaai unga, e whaia mai e le komiti o le puipuinga, po o le Security Council a le whalabo tonga o malo au whaatasi. O le masina o Desema, le sa whaalia ai e le li pālemia, ia Christopher Luxon, ua lewa o na iai ia le whainga whaamai le malo New Zealand, e whaasa ai o na malanga mai i New Zealand nei, ia tangata Israelu ia o lo ono nofo whaamalo si i ele o Palestina, a to ai, ma le langolangoina e New Zealand, o le iai o ni whainga malo tu ma oti se lua, i sa sae tu tonu. Ai o le nei vai aso ma mea ia ua tutupu mai, na whaai loma iai e le pālemia o Israelu ia Benjamin Netanyahu, o le osa whaia e lana vai ngā au o le Hamas i le tonu o Gaza, o le whaamoe au tu ina ia tatala mai ai ma whaasa o loto e le Hamas, ia tangata Israelu ia o loo te toe mai, ia i lātou ia na lātou mua i tāo fia whaamalosi i le aso fitu o Oketopa. E le ngata i lea, ai o loo whaao pēa, o nā te ena e le malo Israelu, ia tua inga i lo lātou whaia o ni sori ngā tū la whono mamafa, e whaasanga i isi tangata soifua, o na o vevesi nei, o loa fia ai te tonu o Gaza.
o le malo a Filico i saute, lea ua lātou whaauruina se tangi e whaasanga i le malo Israelu i le whaamasinonga wha le vāo malo. Le International Court of Justice, mai o le mata upu o loo whaawawina pēr i le teimi nei. Ai pei ona silafia, o leos whainga le Hamas e whaasanga ia Israelu, ia o ke tau paure lua awhe luas fultolu, lea na whasi o tia ai tangata o Israelu e tusa ma le awhe luas e lau le a whai, ma le sili atu i le luas e lau lima se fulu isi, na tau fia ai whaamalosi ele fita le Hamas. Mai telefoi, ma ano ai isi sori ngā tulafono sa lipo tia mo iai, na whaia ele Hamas e whaasanga i tangata nei o Israelu. I se whaasanga lunga tusia le whailu tusia wao o malo o Watasi, o le Leo Antonio Guterres i lunga o le tweet, ina ua tula i mai o se whainga wa ale le taua Israelu whaasanga i le Hamas i le vai aso nei, na ia ta ua mo iai, lona matua le fia tele i ia ngāio inga le malo o Israelu. Sa ia whaiai se talo sanga whalau i tele, ina ia tau mawhai tue lua, e whaamamalu ma tau sisi i tu unga mai inga o le tau fia o le pāpāo whana po le ceasefire, e pei ona o loo iai i le vā o i tue lua i le taua i Gaza. Ma sa ia tala ina foi, ma ua de tau ona de tala, ma whaasa o loto ina mai, ia tangata uma ia o loo tau fia pēr e tue lua. Ia, ai o le a toe so atu le dātu tala pe a tariu mai sina maa lolonga pupu, ai usi pēr le whaafonga. O le tātou tala e so ai, ua o tau mwhai e whaali liu i le tātou ngana ia se tusinga na i meli mai an nafi i a te au, e se tasi o paanga i le matanta o le tusi. O ia lea o se tasi o le tustala i longa New Zealand nei, e soa wha ia Michael Field. E mai o se tamari i fo i lau i loa i le totele o le tātou o tunu i ana tusinga. Ai se I whai atu muri la se whaamdalanga e tusa o lea fwoi tamari I o Mike Field mo le silafia el mamalu o le tātou tunu. Ai o le amo mua o na whaafonga I le whaaliliwina le nei o lana tusinga e pei ona meli mai ai lunga o fisota inga o meli te le vavawe I le eletise po le I meli I le aso na nafi. Whauru talaina I le tusinga le nei o Mike Field e whapea. O le a ave sea le whaatusa o se fita Amerika o se lau luas furuono dausanga o tū mātila tila I se o ngā ala I le nuu o Spokane I le stete o Washington I Amerika. O se lau luas furuono dausanga talu ona tupu se taua ma tautia e le mamao mai e pia. A lea ua whaailo mai, o le a ave sea mai I se a ai o Amerika. Ia se maa whaamanatu e manatu ai se li I ofisa o le fua manuao
po le Navy a le United States ma lona sao i le taua e whaasanga i le mea o whaamatalaina e whaapea o se fili sa wā le mawhau. Heo ia po o tangata sa moa ia sa tau mo so la tau ma no tūto tasi. O le fita o loo mona tua i lea maa whaamanatu e ngoa ia John Monahan o se tasi o le au waa o le manua o Amerika whaingoina o le USS Philadelphia. O le aso mua o Aperila i le tausanga e tasi vanu iwa o lo whaamawina e whaapea na maliwai ia lea fita Amerika i le lona lua o taua sa whaia i wailele. O le taua le nei e tūsai o whaamau maunga na mano ai i ei tu au amata afa Iosefo. O la tau sa tau ma le fita tu whaatasi o Peletania ma le fita ale malo o Amerika. O lo o whaamawina fo'i, o se teimi mua lea talu ona tula i mai ia vevesi nei de tonu o Samoa ia ono po. Ua au whaatasi ai fita Peretania ma vainga au a Amerika e whaasanga tau i vainga au a tangata o Samoa. O lo o wha mawina fo'i, o le se fulu teu sanga o mua atu i le nofuanga lava lea i le fioanga o wailele. Sa manu ai fo'i i ei tu au a mata awha Iosefo i se taua i le vāma fita ale malo o si a mani. Sa ilonga o na ua mata awha i o no po taruai ona sa mawhai o na whaato i laloina e ana vainga au i a fita ma vainga au a malo uma nei e tolu o si a mani, Peletania, whaapea ma Amerika i ni whetaua inga mamafa e pei ona whaamauina ai. O le fita lale nei e ngoi a John Monahan lea na maliu i le taua lona lua lea i wailele. E whapea o le atalii o se au ainga e tū le lei ma maumea i le tonu o le nuu le nei o Spokane i le setete po le state o Washington. O le tausanga e tasiiva o ono, lea sa mwhai ai o na whaafo i atu i lona nuu i Spokane i a toenga o lona tino ma lango mawai le whanua ma liwa na lata ua inga. Sa muri ane o na fausia i lea o se meo se whaatangata po se statue e whai ma maa whaamanatu o lea fita ma whaatu maa tila ai lea whaatangata i se tasi o mga ala pisi ma autu i le aile nei o Spokane. O le nei ai pei ona sila fia nisi fo i umwhai o na asia tu i ai o se nuu mata ngō fia tele e te tonu o le stete po le state nei o le Washington State lea e tua oi makanata i le tu i matu ma le stete o Idaho i le tu i sa sae. E wila ina e le o se mea tō tino ale ai i ale whaatangata le nei o le li fita ai sa whaatu mahati le tila ai i le mga awala le nei i se ele o le pulenga o le ai o le city lea o Spokane. O le tustusinga o lo iai e whaamatala i nai i le whaatangata le nei po le statue o le li fita i le ngangana Peretania e whaaliliwina whape nei. O le taimi na tuu muli ai ia fita so whaatasi mai le marolosi o wafana ma le to tele na ua o le fili e na o ia le fita sa tu to tasi mai u ina umai lo naola i le puipuinga o se tasi o na uso a fita na manua i le taua. Ai peila o na whaafonga mai o le whaupunga o lo whaamatala i nai i a tangata sa moa
i le tustusinga le nei, i le maa wha amanatu, o le fita e pei ona tātou talanoina nei. O le whasi foi upu whapele tānia e whapea o le savage foe. Savage foe. E ma o lau whaare li unga iai. O lea e tau tātou o se fili sa wā le maho whau. E oi pe o le whao punga whapele tānia lea. E le ngata i lea, ae o lo ta ua fo e whapea o penga fo i sa whao ngā ina i taua e tangata sa moa ia ono po oni whao punga o aso po oni a o penga o aso ana mua. Oni whao punga i le ngata ina se male sao ai atangi ai winga whaai longa tangata. O lo ta ua lai tu singa e pei on o whaaliwina nei. Sa i se tau mo whainga a le komiti i le island o Spokane a le Navy a Amerika. E na ia whaale leia ma teu ia ni vaenga o le maa wha manatu le nei. Ai ia whaatu mawina pēr lona whaatusa po o lona whaatangata e mana tua ai ia le toa o le nei fita. I lana tau mo whainga i pui se tasi o seila o la lātou waa na manua i le taua ma vaenga au ma ta awha i vai lele. Ai o le nei tau mo whainga i rona tūlanga wao te tele sa le ia mana i ai pe ta uai le meo moni o le manu au a America nei le USS Philadelphia whaatasi ai maisi wa atau o le Royal Navy a le malo pele tānia. Sa a fia i le tuiina leo le tāulanga i pia. Ai whapea ai manisi o nuu mafio anga i le motu o polu. Mai sa whasi o tia ai mamali liu le whaitau fia se lau o tangata o lo tātou o tu nuu. O lo o tā ua fo'i o le manuao lava le nei a Amerika, le USS Philadelphia, lea sa whapea o na ngarue ai le li i fita le nei o John Monahan sa fia tele i le no foia wha malosi e le fita a Amerika o le malo o tu motu o Hawaii a o le i malanga ane i Samoa. E pei o na silufia o Hawaii sa iai na ia lava whai ngā malo a o le i o ma iai le malosi o Amerika ia ma whapea o na whaato i lalo i nai, ia ma vea ai Hawaii ma stasi o se tete o le malo tele o Amerika e o mai i le so. Ai, o le ai o Spokane i le taimi le nei, e tele i tu ai ngā tangata SS ua nonofo ma ua whaamautu i ai. Pe tusa ma le lua se lau lua se furu afe ia lona whaitau a whai. Ea mai whenolo fo ina ai tangata Samoa ua whaamautu ai i lea vaenga o Amerika. O le whaasolo mai o tausanga ma amata o na malama lama ma manino tangata i whaaupunga o loo tūsi ai le maa whaamanatu o le fita le nei e pei o na talanoina le tātou polkalame. Sa tula ima iai se langona ai mai se a o tangata i tupunga mai a Melika Samoa. E te tau na ave sea ma tape i a whaaupunga nei e pei o na tūstusi ai i le nei whaatusa o le li fita i a Monahan. O le talitonunga mau te tū o le to tele e mai se o tangata Samoa mai a Amerika Samoa i tonu o le aile nei o Spokane. E le iai lava i a se teimi o whapeo na ave ai tangata Samoa ma se fili sa wā le maho whau o le United States o Amerika. Mai o le melea, manatu i lātou o le tāla whengai, ia mai le tau na ave sea ia whaupunga mai i le maa wha manatu e pei ona tā ua. O le tausanga la e lua awhe luas futasi lea na manuia ai i alo talo sanga sa whaaponga iai le maafutanga tangata atu motu o le aile nei o Spokane. Ina ia sui ia se no whangai ave iai le whaatangata po le maa whaamanatu le nei e whaatu ai.
Ai mai se, o le mana o sa tula i mai o te ngāte te tonu o Amerika i lea vai taimi, ina ia tuu i lalo ma ave sea, ia whaatusa ma whaatangata, e mana tua ai fita, o le vaenga hoi le nei sa ta ua o le Confederates, sa awai le taimi o le taua whaaloto i whale a Amerika po o le American Civil War, ma sa iai le manatu, o le mea hoi lea le tau na whaia, i le whaatangata whaamanatu le nei, mo le li fita o John Monahan. I se tustu singa le newspaper ingo o le Spokesman Review, i le tonu o le Ayo Spokane, na ta uma iai whapea, sa matua tumai lava, ia le whaangaso longa o tau mwhainga, e ave se ai masui, ia le nongofuanga e whaatuwai, ia le whaatangata, ma le maa whaamanatu le nei o Monahan. Mai o le tausanga na mawai atu nei, lea na pāsi ai, ia se tulafono e alo i ai, ia fuafuanga i le whaia o ni swinga, i maa whaamanatu a toa mai ngoa o awala i te tonu o lea vaenga o le tunuu. O lo ta uai le ripoti le newspaper le nei le whaapunga mai le whaatonu o ai a te tau o tangata lutele, i le Ayo Spokane o le liingo i a Yero Haynes e whapea. O leo o fiso tai i la tau i le ainga o le fita o Monahan e tu sai o le ngā luenga o lo whiwhaia mo le ave sea mai o le whaatusa po o le maa whaamanatu o le li fita mai le mga awala o lo tu ai. E ui la ina e le i mautu se teimi tonu e whaatino ai lea whaamoe moe aena whaelo mai Haynes, e le tau, ona ave sea i ele nei maa whaamanatu, i te tonu o le tausanga o luma nai nei. Ai, o le tau alei vai lele pei ona ta ua le tātou tala i le nei fo i Paul Kalame, le ana mali wai le fita Amerika le nei o John Monahan, sa whapea fo i ona whae e ai i nisi fita se toa wha a le United States, i o lātou whailonga o pito māulunga o le loto tele ma le toa i taimi o taua, po o le pine lea Amerika ta ua o le Medal of Honor. E tusai o whaamau maunga, o lātou e toa wha ia na whae e iai, ia lea pine tau loa, e au fi ai le li ingo ia Frederick Fisher, o Stasio Sailor o le waa po le manuao le nei, le USS Philadelphia, Whapea foi ia Sartini e to lua o le vaenga le Malini, o le ingo leisi o Bruno Foster, o leisi o Michael McNally. Ma leisi Malini e to tasi o se private e ingo ia Henry Humbert. O le whaupunga alo ia o lo whaamawina i le mafuanga na o lātou mauaina ai ia le pine tau o loa le nei le malo Amerika. Na ta ua ai e whapea o i lātou nei, sai longa lo lātou loto te tele, i le taimi a whenga iai malefili, e le ngata i le taua lea i Samoa, ai whapea ai maisi taua i le atu Filipaina. Whaaria mai la, e le iai ni pine whapea na maua e fita pele tā nia, ia po o fita sa moa fo i sa awai le vaenga autu whaatasi le nei, ale malo pele tā nia ma Amerika i le taimi o le taua lona lua lea i le fioanga o vai lele. Ia ai peila ona o tā ua mua o le tātou lipoti lana sa whaariliwi na mai le tustusinga a le li tustala o Michael Field po o Mike Field e pei ona lausila fia ai le tō tele. O le neita mali o se tustala i longa e le ngata i New Zealand nei, ia ai o isi tu o le lorolangi sanga lue ai. O se tamari i foi e fai paolo i se alo sa moa, ia ma o to tele o nalo o la walo. Tele tau sanga o ngā lue o ia mōl tātou mā lo i sa moa. O ia o se tasi na malangatu i sa moa, i lalo le pōkalame fiso soani e le whaalapo tonga fo ile nei e whaingoina o le VSA o New Zealand po o le Volunteer Service Abroad mai sanga lue ai o ia
o le whaatonu po le editor o le newspaper le malo Samoa o le Savali i le ngangana Peretania. Ai be isilio na lawi lo le neita mali ia ona tustusinga atono lo mona tua le au man tua ia munisi fo i fia fo i tusi o le sunga Mike Field le sa ia tusia ia le tusi fo i le nei winga i le maua Samoa o lua na tustusinga fa pena tusa o le talafa solo pito lo tatu tuno ia mai ono fa awo pea ia na ngā ruenga tusi e pe i New Zealand nei o lo o ia whaongai nai ia se upenga o fiso te inga ia whapea ona whaiaia tusinga i le telo taimi ia e whaingoina ia le web page ia po o le upenga le nei o fiso te inga o tusinga le sunga ya Mike Field o le Mike Field's South Pacific Tides. Te le ia tala tāua fo i me tupu si o tātou tunu e maise o aso o mawai marona tala whaasolo pito e ono maua iai ia pe awhai mo se awanoa e sisila iai i tusinga le fo i ta maali i susunga ia Mike Field. Ia e ona ua manatu i tātou teimi lau sunga tasi ia ua whapea ia la whapauma ia i le nei whaapopoha o le tātou tala ia se ia ria fo i le vai aso o mua ia ai whaatai le fisoa ni mai tau ina monuia tele ia la alo atu le tātou tenu i le whaai unga o le nei fo i vai aso ai whaasau i fuia. Ia whaatai fo i la whionga la wano alo fo i tā pena ia monia fo i la ngai atu le whaai unga le vai aso whaatai. Ia whailai. Amanatu ia so lava ua te a ele mawhai na ngalo e ui ua lewa sa tau mawhai e matua so taru manai e nei Samoa ua i una e tu to atasi so far inai tua salato wa samai le va fita so far inai tua ile alo famoni ia Samoa
ina maua so ai whaasili. A o aia le matangi uso e whailonga te saili. Le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi. Na e mawala ia ole ala e anga i le tini. Sofa ina itua Salato wasamai le bao pita. Sofa ina itua ile alofa moni ia Samoa. Ole upu ia seu ole manu atangai ile ngalu. Wala nei Samoa o se manatu. Manatu ilo ta whaamae nei te iwa malepe. Ona tangi ai nea ole fatu pale ele ele. Sofa ina itua Salato wasamai le bao pita. Sofa ina itua ile alofa moni ia Samoa.
panga, si va mai mtata ata, due mai si outino se si va fata bonito. Vai di fina na yoke, au le sale au felele, au pa u fu ngale fa, so le skia me oke. Se famo le mole, se famo le mole, se ta tu le pese with your mole, se famo le mole, se famo le mole, se ta tu le pese with your mole. Mai siva, siva mai le musica, fa una mai il pese, siva mai mate tenne, vai mai io vinga, le ba o io fica, ai mana tu na io uso sulle sa foi la vida, siva la ba o la panga, siva mai mata ata, due mai si outino se siva fatta bonito, vai fina na io che, au le sale au felele. Au pa u fu ngale fa, so le skia me oke. Se famo le mole, se famo le mole, se ta tu le pese with your mole. Se famo le mole, se famo le mole, se ta tu le pese with your mole. Se famo le mole, se famo le mole. Se ta tu le pese with your mole, se famo le mole, se famo le mole, se ta tu le pese with your mole, se famo le mole, se famo le mole. Ia, whaatalo whare pai maurunga re tātou atunu le nei vaenga o leo oli na walusu ma le lua ne minute o te elei tula e lua. I le tautona unanga le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi wha mo le nei vaenga o leo oli. Ma lo le saifua maua ma lo le langi ma lo la wafoi lono sa i o tau whai walo whilima mga luenga wha atino le nei vaenga o leo oli. E le nganga maurunga o lo solo nga le reinga luenga wha atino le nei vaenga le aso lua so fulu ma le tasi le nei. O le tātou whōlaunga le māsina e tolu lua awhilu suma le lima i le nei tausanga Samoa au tātou wā ngai atu ai fōi ia i suinga o le tau e pe o nei eisi o tātou atunu nei o New Zealand. E ai le nganga le loto maulalo mātou teo whalofan whaatalo whatel pa ia maulungo le tātou atunu i le nei vaenga o le aso i o tau sā mau tau whaingata ia o le ale o isa mātou whaamatalanga nunu tu ia whaatini o tau sala o tau pa ia mau tau mamalu. I le nganga le loto maulalo ia mātou teo whalofan whaatalo whatel pa ia maulungo le tātou atunu. Ia i tupulang i le tamam tina matua ia lo whapena o whaafonga mai fo i tono mauta malawa i le ngata fo i lea ia o whano ta ngata matua o a mai o tau ma lau tau tapua inga le nei vaenga o le aso lau tau tapua inga leo leoa ia a wala wa fo i le whenga ia fo i o alo ma whanau ia i ngā ruenga pei o na iaile nei aso o a mai o tau na ia tātu tamam tina matua e le nganga maulunga ia o lo solonga le ngā ruenga whaatino le nei vaenga o le awa oli. Le whangarina fo i sunga i whawhenga inga taulangi so se whanta whai taulanga ia o lo whapena ia o na whaafonga mai le nei vaenga o le awa oli. Ia ngā te fo lea ia sunga li sea mo lātou whale tua ia i tātou e kāli sia ese ngā te fo lea fionga i pātele ngā te fo lea ia o ta mai tai sā ia o tātou e kāli sia kātoliko ngā te fo lea sunga e kopo mo lātou whale tua ia o tātou e kāli sia skio i sola pa i o ngā ngā tai ia manisio tātou e kāli sia sunga i whawhenga inga taulangi o e kāli sia ese o lo o malu ai lo tātou o tono ia o a mai o tau le nei vaenga o lea wauti. Ia le nganga maulunga ia o lo solonga le leinga luenga whaatino ngā ta fo i leo porkalame o lo tau whaatau tai i le aso ma le aso ia a wālawa ia le lau tau taulanga osi le aso ma le aso le manuia lau tele o lo tātou o tono. Ia mā lolo nsai mā lolo tau a tai o tau whaiwano whirima. Ia o a mai o
tau le nei vaenga o le auli. Ngā ta fo le whaatalo whatu le tātou au ngā loe. O ai la fo I la tolo fa pena fa fonga mai le nei vaenga o le auli. I le tau tona unanga le tātou ala leo ni alo fatu le tātou porkala me mo oto. Ia ngā ta fo le ia le mamalu lau tele o le tātou tono. Ia o tātou whetapa I fo le nei vaenga o le auli. Na ua mai asu le tātou porkala me le lalo langi o aso nei. Pei o na whaatau tai atu fo I le sunga ia tasi tu tolo waa. Ngā ta fo ilea ia o lea fionga ia lau wano atilawa mea o lo tutupule nei lalo langi le soifuanga o lo tātou au mau mano no foai ia ai o se wha manatu ia ma se tau longo le tātou ala leo ia ai wale pa ia maulungo le tātou tono. Tātou au ngā lue ia hele au wha fonga lungo le Samoa Capital Radio e o ama yo long time yo sa oile sa oile si long time no see yo o ama yo to yo family atu wa fa yansi na pisi ia fo yo le lava yaso ma lava yaso tu yo na tua ia wale ma wo se tato maftanga le nganga fie fie wo to vai me la wata ata le wata ata tu wa ia nganga fie fie le nei va uli ia o tato feilo ia o aina ilo talu o le a tato mau le nei yaso ia le aso fa ilonga ina ia ma lo so fu mau ma le langi mama ele pa ia maurunga le tātou tono le tau tuabla unanga le tātou ala leo le Samoa Capital Radio ia pe ona ia le nei vaenga le asori ia na ua mai atu nisio I la tau sa tau tuaina lo tau pa ia ma lo tau mamalu le tae au ia ma se teimi o mau mali atu e o lo tau au auna le nei ia Jeremia tapu mana ia o vai ma lima nei mo oto tātou wheloa I mo oto se ia pa ia le tula lima o le afia na nei sau fo se teimi ma futa foi malu so ya tutol va le tato foi fa atini e o tato wale na e fa vi fianga va e foi le va ngale aso ia a wale fa fonga mai o le tato tono ia ma lo le ngar lue ma lo un sa ia te o to le nei taimi e a wa mai oto ia te lo tali ton fa moi ia o lo so lo ngale le ngar we nga fa atino le nei aso a lo fa tu tato por kala me mo o to le nei va ngale aso. Time I think of heartache, nothing comes to mind. Ever since you gave me love, I haven't seen a bad thing in a while. All the flowers and the bees got nothing on you. That's true. We're just two lovebirds singing in the same tune. Never thought that I would feel the type of love that I had with you. You took the pain from my heart and told me that we'd see it through. All the stars
search their whole lives for a love like ours. We're meant to be forever. You're a light in the dark, like the moon at night. There isn't a day I don't notice your compassion. You're the reason through it all. I can never let go. Never thought that I would feel the type of love that I have with you. You took the pain from my heart and told me that we'd see it through. All the stars in the world could outshine us never. Because it's you and me forever. Lua ne minute o te ele a fole lua le nei vaenga le au hauli le tautona unanga le tātou wala le Samo Capital Radio. Ile nei vaenga o le au hauli maa lore ngā lulu e maa lore ono sa i le tātou. Watono o toi whaatalofa. Ia mau whalofa toi pa ia maulungo le tātou. Watono ile nei vaenga o le au hauli. Ngā ta fo ile whaatalofa toi fo ia i la tau lo pe nana whaafonga mai lungo o tātou penga te whailangi. Ia le tina le whalitua ia sina leo. Ngā ta fo ilea ia o le usa fo ia Risante Alisa lo penana mafuta mai tala le lei to ala lo penana fantasi mai nei America Samoa ile nei vaenga le auli ea o ha mai le tau ia te o toina nga ta fo ile ia fa talo fa to i fo ia viole solo ia masoe o lo pena pe ia se asa ia pe ia ia lo penana mafuta mai le nei vaenga le auli Kevin Swalka lo penana mafuta mai nga ta fo ile mamalu la hotel o le tatu tono ia lo fa pena ona mafuta mai le nei vaenga le auli ma lo nga ruwe ma lo ono sa ia te o to fai va lo filima nga ta fo ile na toi fa manatu atu lava ia tātou mātua mo le pikina o ne tātou walu mwhanau le nei taimi. Mo le atu le nganga le wha māloma le nganga le wha aftai lau tau ngā luenga wha tino le nei vai aso. E o lea fo ila ua o me le aso muli muli le nei le asfaraile. E o lea ua afa nei lue ua tolu nei minute ua te aile afa o le lua. Ile nei vaenga o le aso. Ia ua tatau fo ila o na wha sauni uni fo i tātou. Ia mo le pikihina. Ia o na ia tātou walo ma whanau. Ia a tono le aso faraile le nei ia tātou. Ia po le aso tofi le nei Samoa. Ia mai fea. Ia mai nai tutuila. Ia ai o le mea tas. Ia e momoli tāteo. Umai momoli a tātou whanau. Ma piki a tātou whanau. Ia e pei o na iai. Malo ia e na mauso tau taimi na tau mata i le ata fo le o le tina. Na maua se tau taimi na tau mata i le ata lena. Ia a wha pe le maua se taimi. Langa le lua vai aso le sa ofia sa wai fai sa utala. Le lua vai aso le sa tele na le sa whalau i loa to le tātou watrena. Maua le manoa sa maua fo e mata. Na uwha longo mai loa mai o le la o e mata le ata. Ona o walu maholo le maltina le ainga mata. O le mea la e whai e lautala. Ma na ia le ata. Le aise me whai. Pau wasinyo. Eyo, se laupa se ne le ata i lau mata. Ia tasi a sina mea le sa. O le teimi muli o le ata. Ia la le whamatala. Ia la le whamatala. An vai ngana ne te uotou le ai i o tō woi mata le ata. A o le vaenga sa o via tala no ia. Sorry. Wa mata le mato wata ile asolna. Mato la mato tele ona i mato ta mama tina
papa langi sa mātou matamata I whea paua tānui. Mātou matamata leo wa māna ia, te longa o e lau tala māli. To a paula leo se ata wa tau wa umale ata wa sau mea vui wa sau le lisio I la tau ia sa le sai to tonu le whaingo le ata tifanga. So le sau le solo le na tama vui le a mata mai po ai le na po ele sua foltina le sa act fatina ia ona I tamaiti a onga manga. Te longa oi, e sau le ata le na, so le a lai mātou te mata, lai mātou sa le ai masisio mātou na tuirunga. Ia, le ai masisio mātou na tuirunga. O vai atu whapelo, vai atu na mātou ainga moio. O le aname, e toi so mai sisi. Ia, e toi so mai sisi ata pe. Le ai mas, e o fo ilai nei tina, nei a fo mātua, nai to ina matina palalangia na le sa fa fai o isi o le io fetangisi le ata na sa wala io le fa so longo le melina le hai masisina na tuilunga io ha ula le nei io o sa fa ia fu le nei io fa pe soli wa paula le ata wa umana mata le ata ai to e sa mai ngona io ma na ia fo ingo le mata ia le afia o le ma enga ta ua fo le sa o tilo nga ia e se foi li ma lo si le ma le ta ua telefo o le ave foi o le fa mo ni tanga tele ma na io ata le buta mo fa ia foi tanto sa mo o lo wanga fia la na lo fa pe boi a fa pe o le na mata ile to tele o le tatu o tunu o lo no winga e si la fia le le tatu o tunu o le winga la fa ma na io le ata mo le nga o le wa ya to la wa sa mo I la to le sa fa tino ina le ata le nei o le no wa ya to fa mai le la to live I na I lumo le tau me sina o lo no winga o le ala o le a te lo ai ya wa fia wa lo to ni va ya so wa lu to le ata ai a fa pe e alu fe tine te wa ngalo ya te oi o la fautua ngaya ia alu e afu alu e mata le ata ia ona e lo le mana ia sta tau ona to e salutina le temi muri e io e sau to e temi pesi ia e to e pe la nga wo fa longo o le ata le mea mo ia le mo le atu le nga fa tai mana ia te le ma nga tau ona ia pe ona ia on tanto ia fo ina ia tanto walum fa na ia le mo I latou o le ala pikina nei tatou alum whanau le nei vahenga le aoli ia tatou le au vahenga ia wheo ai o tatou ta vale wha mole ia le awa o wha mole atu nyoe wha mole ia wha le mulo sa ia I le taimi o le a pisi ai ia tatou ai mai se lava mātou nei porua le anga o lungo o mātou awala ia lungo o tatou main road ia e tele ona na iaia onga lona winga e mana o mia ia le tūlanga fo le o le whaauta le lei wha mole ina ia mawhai ona mawale hawa no e kolosi ane e tatou walum whanau mātua a fa pe fo yo le a e nga e piki le tama onga ma le tini a onga ia le ia o se tūlanga le taun whaatino ia va aile tūlanga o le saunga le mu ia alofa tu le tātou por kalame mo o tau le nei vaenga o le awauli Shake that thing, miss, can I shake that thing, miss, and I better shake that thing, yeah, Donna, Jody and Rebecca, can I shake that thing, miss, and I better shake that thing, yeah, Donna, Jody and Rebecca, woman get busy, if I don't take pity.
Ngai va vi fianga le vanga le ule fenga i folo tato tunu yo tau pai va lo filima le ngata foi le ole fautuanga mo ne tato ka vita vale. Ile nei vai nga le oli na ia va ai pele tulanga le saunga le mo pe ona ia ile nei taimi ngata foi le iona ia tato va lo mona ia tato fa na ule na le atu ua onga. Ole vele nga le fa taina ia tato matua ila to lo fa nga wenga le nei le moli ino ia tato wala mo fa na ule tai au. Toe piki na ile afia le po le oli fa fetai lauto nga wenga fa tino. Pei ona o fai atu pele tele on tatou porkalame io e le pa ufua lo wafu io lo wafu sisina io o lo wafu alofa o lo wafu manatu le leile manuia ma le lumana io le atali po le afine e le pa ufua lo wafu io ava ai mai lava le tamai titi io o lea e te usu le taeao ia e fai ia le mea ia foilea ia lancho le tamai titi le taeao ma le au uli ma le afi ia mea ai fo ia ave le aonga ia e te va ai ia e o le taimi o le tamai titi ia e fai le tamai titi lana whanau ma e anga le leifo ia lau whanau ia te oe ai sea le anga o lai te va ai le tupu mai ale tamai titi o lai va ai atu ale tamai titi e o lo tamale telinare avea o lo tinale tele na momoli au io le tato ia tunu nei swing o le tau e le tu mau ai pese le o le tau ia tato mai sa tunu nei tato no foi tai mila le manulu o ina la te lo le tau tai lo fa mal tau tai mat pala tama foi la le nale e umana fai atu le ofu totonu alu watu le si ofu alu watu le ofu mafana alu watu le pini alu watu le totini e alu watu mam e te fa alongo atu la o le mai titi e te fa alongo soli e ti ngale malulu e te fa alongo atu ai mafana fa pena le mafana o le alofa o matua ia to e tato le fana ia e te tau fo ila ia ona e tatau fo i ona e loa lelei ia le mafua anga o lo o tautina na ia tatou matua ia e le tatou te le mafu taipea e u matu le soifuanga ma le olanga le nei tatou te ai ia aiva ai atu ia au lau te va ai mai fa pene ia lau mo ini o le ate ta inga lau mo ini ala wo ai mai o la silia tu me la fa ele tali male male fini le ainga va pe le ai la to ta fia na no pula mai ya la okay ta mai o to mo ini fia le ai le ala okay la to mo ini fia ya to mo ini lo va pe mo ini alu mo ini ai pe o tato iai pe nei me o tamaiti mana iai o le vai aso le nei sa au whaalongolongo mai la vai whaasoa ma manatu malangono le tato au whainga ruenga. I le tu itala lau alungo le nei vai aso le foilea. Pe ona iai nei mātou nei New Zealand nei tato walong whanau ia lātou mea ai fo ie le te asa le asa le ua sa sapalai le aonga le polo keti fo ile le sa whantau no wina mai le tau sangana se mamai atu nei. Ia ua ia molo a uela ngona e le lek o se polokalame le lek ai o le whaatino ina ia peila ona tātou whaafonga i fo i mai aso nei leo ia malangona o le tātou watunu ia pei o iai tala fau ia sātu ina mai e leo le leile whaatino ina o totono mea ia tamaiti nisi o tamaiti lātou te le tau samia vaenga nei ia o nisi fo i o i lātou ia whaamai mauklono winga e pei ona tātou pei ona silafia pe ona ma lia fo se tasi fo o le tato o whaafonga o le tato au whaasalala na lana whai le polo ke tili nei ia ina awana i whai le excuse fo i lele awana i whai le excuse fo wale a o ngala tamaleanga wale se mea ai la me wale ave lau tamaleanga ne a wafu inga ave lea ongo ele se tau ele se lancho le si au tama le ala wa whai e lor por kalamele nei ale foi la fai por kala melene ia aisa e taimi atu tamaiti lea o e atu tamaiti a onga ma mea ai nei fale na le fala wa te le va pe foi la te fai se tala foi le fatu le anga me le tatu te va ai ta ilo ye o na le fala wa o le kapisi ma le ham fa pulo uma ma le cheese
ia ta ilo ia po ia fia tau sami ia a tonu foi o le ana o le mana ia na o le sima e o le tala o le melia o le ana ua pe o peila o le na isia o ngai nei ia matou nei porua o lea ua fai ia le ua o ia le latou tangata fo le kuka lea la le latou kuka e a fo lea e kukaina mea o le mana ia la tamala na le sau o le tamai titi e fai a onga fi ai sa pasui fai a ona me fai ka festa sa pasui ia alule fai a onga ia fai sa pasui mane me fai na festa to kare ia fai le kale ia awa anga fai atu la utala ana o fai anga o kuka i mea ia saru ia le ta ilo ia po le ale tūlanga o mai fia tamiti le o mai tamiti le haonga ai ala na o mai fia langa lai lo ala le kukanga o le mea lona winga o le tuu alalo ai le tātou atunu o mana au whaafonga ngā tufo leone tātou mātua whaafitai lau tōnga ruenga whaatino ai pe mana ia fo le sia o whaalongo mai le sia tātou tō e mana ia le whai atua o tātou e pe whapena e whai mai ia le mea ai ale whanau ia i tātou i o le whali lona winga pe ti ngāna i loa o lai whai le tausami o lai whai le mea ai o le aonga e te tau pe ala o na toi au mai pele mea ai ia le lancha le ale atali po le afine o le whale ia wa o te iloa ia au mai le tamana ia lona winga o le ale leile a onga le tamai titi ia ma o le ale fusi excuse e ioi i aloanga ia lona winga o se tūlanga le leitele ia se tūlanga lina ia si tātou wa aipea ma tātou turi matai ia po le ale tūlanga o lea ua iai ia tūlanga i mea aina i tātou alomana i tātou whanau ioi ia e te tau fo ila ia tātou ia mai se lava tātou Pasifika ia ona tātou tutu a aiva henga nei ia awa te whai atu lau tala wa laki ni tamaiti e laki tamaiti ni ana o tātou o mātou tātou i sa mo e le i eise manatu whapea e a foi ele eise manatu whapea whai se ha onga se mea na ole mea ai whai mai whai a onga o le whawhanga le asparaile ta o mai lo tengoa o le whawhanga le asparaile ta o mai a mai se pisupo ai whai a onga sa o elisia o whai a onga sa o elisia o teina sa whai a onga le mato Whamode awan dei toi mei ni e dengi wal tanga tapi awan dei mei e dengi e dengi fa onga e de fa pe watu fa e dengi de fang le o wina o tau fa na mai pitupo e de e dengi fa onga e pitupo ya lena lona winga o se tulanga le nei tele malo nga lo ma lo sa le malo tele o tatu tunu le nei va nga oli ya e le ngang molunga lo solonga le linga wenga fa tino nei taimi joe iva minuto na tale le tula tolu jau tu na nga tatu ana leo alo fa tu tatu por kala me mo o tole le va nga ora so ta fer i se va a popo mai ia ta ilongo i pule ia mase e sera ele nei va nga le o li talo fa lava ele tau tole una nga le tatu ala leo
ai le fa sa fea. E sili le fa ta fea. E sili le fa ta fea le vai popo. Aya, ala be mo alo ai. Ala be wa alo ai la ngal wenga wa le va la au mai. Ah, va au mai. La be wa le va la au mai ya si mai po mai ma to ma ta mai chi. Ala mele ai oi. Na e lo fo o to tongi le aso le nei. Pe o le halo fai mai hani. Daddy. Ala mele ai ala ai se to tongi I oi. E te fa ai na. Fa Aua tātou te whai mea wha uri nei aso. A wha pēr fwoi wa mawalo tongi. Wha soa lek. A wha pēr fwoi o le ua e loa fwoi ua le lava wha soa le nei vai aso. Aua e te popole. Le tūlanga lava i pe ona iai. Ia o lea lava o lo mauanga ruenga. O le vai aso le nei. Le vai aso le nei lea sa wha tau no e fwoi inga inga ruenga la e ti fwoi pe ona iai. O le to a tele I mai se le tutala no atu au I mātou nei porua. To a tele o I la tau na fesili mai a te au pe mawani ngā ruenga. Pe mawani ngā ruenga o la tau ngā ruenga. O lea le a umare siva I aso lea. O I la nisho I la tau. Ia ua no nofo I isipi tonu ua le mawhai wale ngā whatia te tongi ino me whapena. Whale mo whatita inga. O lea la ua toi o mai no nofo whatasi. Ia mana tuala. A mai nei loa lai no fantas. Lo no winga to su e fo le ngā ruenga. O le no fa peso le tā lo fai. Lo no winga. Ua matua I wha le tonu ale tūlango ngā ruenga pe o nei ai mātou nei welen I New Zealand. Ai o lau tau le maua malap so soani le tātou tunu o ia I lātou o lo maua ngā ruenga le taimili nei. Ua maua le ngā ruenga. Puti ngā ruenga le taimili nei. Ia awai a le ai fo ngā ruenga. Ia ua le ilo fo I pole ale meo le a fat. Ia ai au teilo. Ia e ta tau wa o na so soani mai fo. Ia po o nisi o le tātou. Ia tātou nei New Zealand. Ia ili na mwhai o na maua le avanoa. Ia e maua I se so soani mo I lātou. Ia o lo tau su e ni ngā ruenga li nei taim. Ia ai mā lo ono sa ia te outou. Mā lo le a tau a tai outou whai mā lo whilima le nei taimi. Le ua tāli le ala a tāli tu lai tolu. Tu I nātu pia. Tāwha pe tolu nei pese. Mo I lātou o lo whaafonga mai I lungo ngā ruenga. Ngā ta fwoi lea. Whātalo whātu le uso I kāsio. O so ia kāsio le sa maua le vano ma te whailoa I le asonga fua ia I le vai aso le nei ia ma le lātou a whale pasi mālosi le nā ia o lofa pēnā o na so soani mo le la wina ia o le mamalu lau tele o le tātou tono ia lofa tu mo e uso le nei aso manuia tele ia ngā ruenga o lofa tino ma ngā ruenga o lofa tonu ino le nei taimi ia ni ngā maulunga o lo solonga le lei whātalo wharu fo I lātou umalama ia o lo whioa I pasi ia o taxi o le au upa o le atu e ngā taawale lau pāsese o lo tau whatau teia le nei taimi pisi le nei o tau taimi fo I asfarai le nei a whiangai fo I le atunu ma ngā ruenga ia ma le mānawa I o ngā ruenga ia a maua lo wanoa ia wa aile a wanoa te I tau ona pui le lei ia a wala wa fo I le whiangai o whiau ma ngā ruenga wale saonga le mou a lo whātul tātou porkalame mo tau tāwa pito nei pese mo o tau umalawa o lo wapena ona whaantasi mai le nei vaenga o le awhiawhi. Ele ao fica, siva mai fia ile música. Vai eu vai se ele ao fica. O quem é uma o quem é mai América. Vai eu vai se ele ao fica. Siva mai fia ile música. Vai eu vai se ele ao fica. O quem é uma o quem é mai América. Esse ele é você vai para ninguém camaca. Fia louco só uma música ma. Fa se que cucule fa aka. Camino poi fa aka. Aure pepe como cangue mai de fai hey, oi baby say fai vai para quem sunga rina fai mai au vai. Ai tá vendo né, o maculo você vai. Fai mai ai eu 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 vai. Fai eu vai se ele ao fica. Siva mai fia ile música. Fai eu vai se ele ao fica. O quem é uma o quem é mai América. Fai eu vai se ele ao fica. Siva mai fia ile música. Vai eu vai se ele ao fica. O quem é uma o quem é mai América. O lisi fo I kai pe a fai eu ka mai. E kuile o
ka mo ele malai fa amolu lo le chesi la kapi e musu mai lo ka vai le I a maua lo le polo a mai so ki e bala au mai lo a male anti a maua lo le polo se kiki mai a o e foki ma wa ele lo ye kiki fa sa o lo I ukare pa mo pasi ai lo o ele ka malo kiki a pre polo la bebe ai mamoa fa sa la I lo fori male au o fa la kapi le fa yangi pe au yo le ala le be o a pasa la fore au Eia la le refu waka kau ngā kamoi Ele anga lo whai unga se u whai whako pe kopi Whai o vai se kueli au fika Sipa mai fia fia I le musika Whai o vai se kueli au fika O kenge umanga o kenge mai Amerika Whai o vai se kueli au fika Sipa mai fia fia I le musika Whai o vai se kueli au fika O kenge umanga o kenge mai Amerika Whai fua fua o vai o fua I lo malosi Wha mole mole o tuti mai Sole o taini So angai le malai ai ai wa sole fa sau sili Afula oe o le alo la oe ele mato masini Ai fua fua o mai o fua I lo malosi Fa mole mole o tuti mai Sole o taini So angai le malai ai ai wa sole fa sau sili Afula oe o le alo la oe ele mato masini Vai se kueli au fika Sipa mai fia fia I le musika Vai o vai se kueli au fika O kenge umanga o kenge mai Amerika Vai o vai se kueli au fika Sipa mai fia fia I le musika Vai o vai se kueli au fika O kenge umanga o kenge mai Amerika Vai o vai se kueli au fika Sipa mai fia fia I le musika Vai o vai se kueli au fika O kenge umanga o kenge mai Amerika Vai o vai se kueli au fika Sipa mai fia fia I le musika Vai o vai se kueli au
Ia e whātutu atu tō o manatu. Au ngana nue. Au manos, manos. Unga il chop, unga ngana. Ale se me eu o uli siva. Ia, se siva ia. Manos. É no cupo de copa. Leilo lava pe ai wa ufia ni nganga leanga. Yes, hola.
pepe vai. Ma wai pe o ma wai pepe vo ia vai. Ma wai pepe ia vai le toi longa. Ai ma lo nga no ia teu tau. Ma lo la foi lo no sa io tau fai va no filima le nei taimi. Ia le nga mo lunga o lo so longa le nei bal no telo le tato to. Io tau fai va no filima le nei vai nga le aso. Hey hey ho. Hey hey ho. Ta tonu mai. Shoo shoo shoo. Ma lo nga lu ma lo sa ile o to titi la le wala na mafai u fo ile to telo nga ruenga nei taimi suma le 1 minuto o te ele tula tolu ia o le fautuanga la vai ma le tau ma le tu la lo le tato wala le to le mo le tato por galame ia va ai le tula nga le sanga le mu taimi foi nei Australia nei sini me le pone io o wa matua i poloka lunga o to awara te va le taimi le nei ia va ai le tula nga le sanga le mu ia ma va ai foi le tula nga foi le o lo tilo anga iluma o tilo fa pea langa tilo fa pea e lu tu pu aloa a tilo a tilo sa anga iluma e le se me tupu a te au tafa fa tu maltina fa tu maltina le ainga la me tilo fa pea na pa ai iluma ai no io lo na winga ole a sa ma uli le nei va ngale fiafi ma lo nga no ma lo no sa ile nei va ngale fe fa talo fa tu ya Vito Pau ole pena ma futa mai le nei va ole a fiafi nga te foi le a Tala Roberts ole pena ma lo na lo le pena ma futa mai Ellen Solomon bui ma lo Ellen Solomon tamma foi ole a nga I mo le sifi la fiafi nga ta foi leo ila tau au skula ti ia o au ave pasi o au ave upa o le au ave taxi o ila tau ia fa inga luenga ile fiafi ia ona ia tatou li malo le malo fa inga luenga ile fiafi ona ia tatou fo mai ia skula ti o la tau umaya ia o loli au wahenga ia au fewa I loli mafa le a nga ia wa pe o le po a nga ia lunga o kilani ia ma foi le kilivaina o la tau fai le la tau foi nga luenga ia o ani singa luenga tenin fai nga luenga le fiafi ia ile po ia pa ma lo no sa ia to ma lo nga lu ia o le tu langa la vai pe ona ia o le saunga le mu o le meta o le na ia o le saunga le mu o le meta o le na ia ile maita watu ia ale tato wala le mo o to le nei taimi no winga ta tawa ona mau le saunga le mu awa ale le saunga le mu te maua fia to ina fia lo matua fia tamaiti fia le ainga fia le nuu fia ma le ekalesia fia ma le atunu ma lo nga lu ia te o to le nei va ngole aso nai va vi tianga tava tol nei pese ia mo le usofo ia kasio nga to foi le au pasi uma la pena ma futa mai ia o mai ota o mai ota le hotele fia ma futa se wole nei va ngala wa le fenga fo tanto tu no to fai va lo filima suma le vane minuto te le tu la tolu tau tu ma le unanga de tanto wala leo Uma o mai
Tatauru ualia. Mea uma e te tatanu e tatawa o nā liali. Upo le atunu e te whiwe na nāne tama i moa e io. Ia rono winga e le tatau ona e na nāhina mai se mea ia te au mai te whiwe ngā e ai ane taimi au te ilo ai. E le lea iala lo o mawaina e te whai mai muri. A lo mawaina la leo o ai pi te va te pi te si o mai le ai la sa ria la se mea e le ai va ta lo va tu il tatu tu no le nei va ngale tu fa ta lo fa tu le tatu tu no le nei va ngale aso mataula o koselo pena ma futa mai ina ile ai ke riso il tatu ai ngale nei va ngale fiafi fa tai a lo fa tu mo auto ia manuia fo le tapo ingole tatu au o yo te ia se uma fa ta lo ta longa ia po le ile nei tau sanga ia lua iva fo mapsua le pena ma futa mai ai no le pena ma futa mai le nei va ngole aso fa tai Waina fu vai o pena ma futa mai fa taila vale nei aso ma le si va ma lo ma le si va ia Vito Paulo pena ma futa mai ina i lower heart ina taita le nei va o le aso
malo la vale ono sai aso varu tau fafo e sa me tonu ana tupu lave veo ta avale o le tilo anga i luma lona winga e tatau ona mataala tatou i le nei vaenga o le aso ia awala fo taimi pisiri nei o le ua iai ia tatou tūlanga ia le tau whamai a ina ia o ngā luenga. Ioi, a o tatou iai ai nei, le fsuia ingo le lalulangi le o tatou iai. O le o te whai tau atu le tana lea. O se au whai ngā luenga, o le au whai ngā luenga, e whai ngā luenga i to tonu, o le malai vaale le tele lei au kilani. Lea sa pueina e leo, ia ona o la ua ia leana masalomia leana mau ai le aisa 50 ma le valu le kilo kalama le aisa sa faapea na maua mai ia faapea na mai na kiliva mai Malaysia i le aso 10 ma le luo mati matu la ia i la ua nei i le faamasinonga le aso lava le na stofi ai ole tau ole aisa le nei soli o ka soli e pea ma le lua tesi ma le iwa miliona a nga i le lua 10 ma le tasi tesi ma le 7 miliona le tau o whai o le nei aisa o ka soli ia o le tualalo ma le tau le mau le tātou por kalame ia tau mamao ai tātou wa ai o pei o mea nei o le ua puta wa ese foi le olanga le ua tātou tala noi nei mea nei sa tātou e mamao ama se tātou tala noi ia vai tai ia ua tātou wa ai le suinga ia masuinga le olanga ma le soifuanga le tātou ia tālo fai le angale me wa ai le tangata e maua le mea le sorry wa i ese ale lalo langi to i ese ale lalo langi le tatala noa tu ese le lalo langi le tala noa mai ia ma no nga no ma no sai ia mole ole tu lalo le tato por kalame o me tupu to e mati le tato a fo launga ni tau sanga ia a va pe ole te kili va ina le mele ia ola tala ia to awa ia awa stop it awa ele tauna e faia ai se lumana i le lei mau a fai nai oe a fai ngai le ainga a fai nai le lumana i le fanau ia ma ole atele le fai ngo lo soifua mai lo soifua i lo langa mai maulo wola lo no wingo o lo soifua na o mai o le soifua na mai a vei o se fifi au le lopo o se fifi au ale a e mai mau ia i nei vaenga ia e te tau o na o tātou tangia mai va mole ia ma mano te tātou tunu olo o te ilo e ilo tali tununga i le tei o na o tātou e whaile mea lea ia ta ule lua ta si tesi ma le 7 miliona lo no winga o ta milionea i le lalolangi a toa ia ma lolo sai ma lolo ta wata ia ina o to tasi del minuto na afale le tula tolu fa lima tu ina to tatou telefo tali tula fa ape foi fa tini ia ma tatuanga ia tu lo le tulanga le fiafi ma lolo sai ma lolo ta wata i le nei va e nga le aso wa tau no le fale pe e tau no le fale ia wa tau ona e tau no le fale le taimini nei ia o lai fa tali ma le kuka le afiafi ia o lo wala au maletina le ainga Dad, fai le mu mai lo sa. Ia fai le mu mai lo sa. O e te popole o lea ua vela le supo. Ia le ua vela le supo ale toi ina mani lo matua. Supo povi. Ai le na ulo ina na maua lo ana nei lau pei. Ia le ua le mese povi se sui e fu le tau sami ale toi ina mani lo matua. Ia le ana mai le povi, a mai ma le kapisi vai, a mai manai tamato, ia a mai ma le alaisa, ia masina fai po sina talo, ia le u fa difu, ia e fai le tau saminga le toe ina ma le lo matua na nei, wa e happy, ia e fai ma le tamale a inga, mam, fa fe tai mo le tau sia ina le toe ina ma le lo matua, ko yo fia, o te le ke apo ve me alu ia tupe pau le mea ia tau si le toe ina ma le lo matua ia o lo fa toe foi ia sio tama ia vai fanga o lo penore ma futa mai nai au se talia vai fanga tufunga vai fanga ngata foi le
ia o siau tina ia aniva lo penona mafuta mai nei au se talia alofa atu tatu por kalami so lo lano le penona mafuta mai nei sini le ngat foi le fatua ia oli lo se ia taulanga tanga lo mar le fatua ia o le pa lo penona mafuta mai fa le tonu le tatu au ari tau la mo tu por tatu o le pon ya to yo so le la alofa atu tatu por kalami io better be home soon. E sa tau ona e vaveo o mai le e tau ona e o mai le fale ia ile nei vaenga le afiafi le o fa atali atu ia o e ile kuka manongi o le nei vaenga o le afiafi. They call me Mr. Lover. Chris Mona. Hey, hey, hey. They call me Mr. Lover. Honey Chris. Hands on your body. I don't want
time again. Nobody will love me like me. Oh man, so I'm getting to lose control. It's like when we change the channel. No way I'm gonna stay and settle. It's like a wrecking ball. I'm starting to lose control. No way I'm gonna play the riddle. Party with my friends, Mr. Lava Lava. Let's get right cool, make me power lava. On me face, man, I'm Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. Party with my friends, Mr. Lava Lava. Let's get right cool, make me power lava. On me face, man, I'm Mr. Lava Lava. Lava Lava, Lava Lava. Oh my love, go sing it out. Mano si da ungan lue. Ungan lue. Esi tu? Toi lo son meni toi lo se full male to si minuto na tale le July fa tolu fa lima I pe toi fumale lima de minuto na tale le July fa ia ona toi tu na tu le o tato telefone fa poponga muli o tato telefone ia wale fa fonga mai o la to sa la to le I mawaina le ato tonga o tato telefone I le taiao mai a ona tu na tu le tato por kala me le July fa na fia na nei se pa ia le July lima o le tato a pe foi fa tini tulanga le pe ona ia ta alonga le fia na nei ia nei te ua le maua se ava no tu ina tuai ole vai solo na ono le nei ia ole o tulanga ta alonga pe ona iai ia le supa la kapi le ua mata e so le vaver tau sanga sole nie o le ua halu le foile o le aso vai solo na ono le nei ole supa la kapi e pe ona iai to tono ni usila o le afiafia na nei o le ata alo le tato mo na Pasifika ia male au ale Chiefs I le 5 minute te ai le tula e fitu le afiafia na nei o le au le aso ata e au fatolu lima le afiafi o le ata alo ai ia le au ale Highlanders ia male au ale Reds mai au Setalia ole au ole Blues ia male au ale Crusaders ole ale ata ano le aso ata au I le 5 minute e te ai le tula e fitu lona winga e mai alo le ta alonga I le vau Highlanders ma ale Reds ia ona saulo le ole ta alonga ale Blues pole au kilani ia male au ale Crusaders pole ai o Keriso ole aso ata au le ata ano le tato au male Warriors male au ale Brumbies ile aso ata au ile itula e iva tolu lima ile afiafi lona winga e umaro le ta alonga le Blues male Crusaders
ona alu watu loko losi atu lo le tātou Sky, le tātou televisianga i oi au se tālia ia aua i lātou o loo mwhia turimata ia pia tālonga ia pia ona tā aloi au ia lua le Waratahs ma le aua le Brumbies ia i aua au se tālia. Ia ma le au le Force o le ale ata alo ma le Fijian Tours i le asosa i le 5 minute e te aile tu lai fitu e pe e fallinga mai o le au ale Hurricanes po le au ale Wellington ia o lea o lo malo lopo o le pai le vaiaso le nei. Nona winga ia o se tūlanga le lei, lea sa pai le au le moana le vaiaso se ima vai atu nei, ia lea la ua toe la turi matai fo i maa na ia e whaila utala le au le moana sole. Ese le maa nai o le ia ese le maa nai o le suinga le ua aia toe le au le moana ia ua toe fo i lele ua toe fa o Sofia ya u e tauno toe a ngai toe lau vai e le fa o Sofia le kapi au toe fa o Sofia u toe sawa sawa e alo e lau vai a tamata alo ia ta alo le tula tolu whanima tu ina tu lola ia i o tātou telefon e pe ona ia i le nei vaenga o le fiafi manon ngā lue tātou au ngā lue le nei vaenga le aso. Au ngā lue manosi, fa manosi nā tau foi o lo o lunga o wala tele vave nei taimi malono sai pa talo foi fa mausili sia na mo le pena mafuta mai ia malolon sa io to fai vano filima manui a tene ngā ruenga ngā foi le so ia kasi o nui a tene ngā ruenga nei vanga le fiafi.
E toi whātala whātua le whapoponga o talafo mo le nei au auli. O le poana whai ai se sauninga whaapitoa, e tu ina tuai ni whailonga tau aloa I tangata New Zealand ua tūlanga ese la lato tautua, pe tau fo'i o tangata New Zealand o le tausanga, o le polo fesa ia Bev Lawton o Wellington na mawaina le tangata New Zealand o le tausanga, I le tele au nanga e tautua ai, whaapele tele o vaenga o le soifua maloloina. O Lawton na avea ma se foma I whaale ainga, ma sa awai fo'i le amataina mai o le whaala potopotonga, mo suenga o soifua maloloina mo le itu pao tina matamaitai, le tātai hawora o hine, o le tausanga taluaina ia taitai nai fo'i le swing of phone, le ua whaia mo tina matamaitai, le ua mawhaia I lava I le tangata o na whaila na ia suenga mo le cervical screening, o le talavau New Zealand o le tausanga na maua lea le alo Samoa, le tamaitai ana mulau ulu nu ua li e te roa la whaele, mai afi o anga o fonga poa le ulu muenga tuai ma le whanga, o e te roa se inisinia wha te konolosi mai porirua, mai te leina whaavaina ni awala fou, e o atu wai le whaonganga o le te konolosi I tangata Pasifika I Aotearoa, sa iei fo le taimina whaatala noai I te roa I lungo le tautua le si ufofonga o le laumua. O le tina matua ia Elizabeth Ellis, na avea matangata matua po le tangata New Zealand si nia o le tausanga. O Ellis ua lata I le valus fulu tausanga, mai mata ina lana fesosoani, ma lana tautua I mata uputau I le soifua maloloina Maori. E te leisi whailonga taua loa na tufa ina I le poana po, o lo wha mawina I li poti a le Radio New Zealand. E umi se taimi o whaatalitali tangata e mawenga se ngasi o le fatu, whaatali ni appointments e whaiai whaata po suenga, na tu inatu se tusia fōma ai I le palemia Christopher Luxon, e talo sa ngai se fesosoani ina ia whaanele ai au nanga ia I whale mai, I whaamaumaunga mai le Heart of Aotearoa New Zealand kia Manawanui Trust. E tusa mali se fululi maafe tangata o lo whaatalitali e wa aia se fō mai, ma whaia whaata mo le fatu, e loa I le ngase o le fatu, ma whaia ni tonga fitinga I ka anesa. I le na ole a aia waikato, e fitua fe lima se lau tangata o lo talia suenga o le echocardiography, po o suenga e loa I le whaangaioinga o le fatu, e o atu I le se fulunua maasina o whaatalitali, ma se ilonga I tutongi le valu se lau tala e wa aia I se fō mai tuma oti, whaato a maua se fesosoani, o Wellington se fulu maasina pesili atu, e whaatali ai mo whaata, whaapea suenga. Ua whaamalolo le tu mau se tamaititi a onga mai se tasio a onga I kalai estete, le ana whaaoli mai ni whaia onga se toa lua e whaonga ai se laulu. O le lata I le lua I le awa uli o le asolulu na vilina I leo, ina ua whaonga ai na se tamaititi la loi fol se fulu ono tausanga le matua se laulu, e whaaoli mai I whaia onga I toa lua, masa mo le mawina e tamaiti a onga mai isi whaia onga. O le isi whaia onga na whaamanu a lia o na lima, ma le isi na afia le ulu ini manu anga. Whaalier pule a onga Peggy Burrows, o loo whaanga solo suenga I lea mata upu, ma ole atu ina atu se li poti ato atoa I le komiti whaafoia le a onga I le vai aso fou, e le imu o mia e whaia onga o na o I se whale mai, ma olo o malolo mai le a onga I le vai aso a atoa. Ua whaamawina le toa tele o mātua penisiona ua whaititi a la tau whaataunga o tau mafa, ona o le tau whaasoasoa ina o a la tau tupe maua a wale tutongi no pili. O isi ua whaamalome ai le aisa e tau mamawhai I aso e tolu peitai, o isi ua le a ai I isi vaenga o le aso, ona o le lava o le whaasoa. Isu enga na whaia ai le o mai le COVID-19 fuluiva I New Zealand, na whaalia ai e mai le se lau fitu whao tangata o lo tau sia I whale o tangata matutua, o le iwa tolu pasene na o atu, ona o le a ai le lei. O le taimi nei o lo opopole le age concern, I le ono whaatu bute leina o le lamatio soifua mātua matutua I le lava o tau mafa, ai mai se I le tau singa o la tau soifua maloloina. Moli mau mai le pule sile o le age concern, Karen Billings Jensen, o se whaanono anga tele lea mo tangata ua penisiona, I le whaamisi o le whaataunga o mea ai avele tele o ala tau tupe e tutongi ai pili. I nisi o suenga na whaalia ai, o le whase fulupasene o tangata taiono 5 tau sanga I lunga e na ole supa anu e tā la tau tupe maua. Ma le na ole 20% e maua sina whaasilinga. O pili e awhiai pili o le tise, whale nufo maututongi, mō kesi, e nisi ua ma le taungata o le tau le soifuanga, o nisi o lu I tau o lo o whea ngai ma I la tau o lo o maua le penisiona.
O loo iai pea le ai o Hawke's Bay i la patainga o timunga mamafa, pe ona whaalawi loa mai i le pūlenga o whaalawelawe whaafuasei, na la pataia le ai i timunga mamafa na walo ia le ofiso wa ai tau, ma o loo tāpena fo i au nanga o whaalawelawe whaafuasei, mo ni lo longa ma tāwhenga, o Gisborne ma tairafi ti fo i sa la pataia i le asona nafi, i matangi malolosi ma timunga. Ele o au ai le manato au whaito whao ma tā upu tau ia o onga, i taia la fau le malo lea e ono la ai e whaiani suenga o le whaitau tusi ma le numera ta i wha alua i le tausanga. O atu ina atu se talosanga a le matanga luenga wa onga, ina ia whaiani suenga mo le numera ma le whaitau tusi ta i wha alua i le tausanga i tamaiti mai le wasenga tolu i le wasenga se fulu. Wha ilua i le polo ofisa o le University o Aukilani Gavin Brown, o ia sa fesoso ni malo si le polkalame o le Iestol i le afe i waselau i wase fulu, e nati talitonu e le mo o mia le maloni ta ia la fou mo a onga. Sau no Brown, e tawana avele wha mua whaia onga, po o fea le vaenga o le o langa wha alea o onga o le tamaititi, o lo o mo o mia ai le fesosoani, o lo o mawai wha maunga le wha atuwai o na mawai whaia onga, o i unga o iasu inga i isi atunuu, o lo o whaia i iasu inga. E tusa ma le tolu se lau fitu whaanga luenga ua fuafua e whaamuta i le matanga luenga o le puipuinga New Zealand pei ona whaalawi loa e le pisa a. Na whaailoa e le uni le au whainga luenga na nafi, ni fesuia inga i matafa ioi mo le anga i luma, e se lau whaalima tangata whainga luenga na vaea i le tausanga taluai. Whaailoa e Fleur Fitzsimons o le whailau tusi o le pisa a, o lo o te e naina i le pisa a lea fuafuanga e whaamuta inga luenga i le matanga luenga. Ua whaalawi loa i suenga a le Commerce Commission, o loo ta i lua na tutongi pili a tangata whaatau, pe asu ia la tau kamupani telefoni ma initaneti, o loo wala au le komisi ia whaalelea tili le whaanga solonga o ia suinga, ina ua whaailoa i suenga e le o le leile polkalame o loo whaaunga ina i le taimi nei, na whaailoa i le komisi e tolu se 10% o tangata New Zealand, e le manana o e suia la tau kamupani telefoni ma initaneti, tusalawa pe mawhaiona whaasao ina la tau tupe, o nai fōlinga whainga tā tele le whaanga solonga. O le popolenga le komisi, ona o le 5% o tangata e sui kamupani telefoni, whaapea le 5% e sui kamupani mo le initaneti, e tele na whea ngai ma whaafita auli pe a sui. E silia ma le kuata na moli maumai i le tele o afianga na matua le manuia, ma le toi manana o ai e sui kamupani telefoni ma initaneti i le lumanai. E to atolu tangata whainga luenga i le malaiwa a lele whaavau maaloi au kilani, ua mōlia ina ua maua le ofisa o tiu te whala au whaasaina o le methamphetamine sa la tau na naina, e tusama le 2.2 miliona tā lalo na tau a whai. I se pepa whaamatalanga mai le ofisa o tiu te ma leo, sa la tau masalomia nisi o le au whainga luenga a le malaiwa a lele, na la tau ave esia se container mai se whainga malanga mai i Malaysia i le amatanga o le masina nei, e 5 kilokalama le mamafa o le meth i totonu. O le asotofi na osofa i aifa le e 5 au kilani na mawaile aisa ma isi fuala au whaasaina. Masatu la aila atoia i luma le whaamasinonga whaitu malo i manukau i le aso se fululua mati e talio la tau molianga. I taalonga, ua whaalua na maua le hole in one, po le tasi le tā ai pa le polo i le pū, a se ta mai tasi le a ao i Queenstown. O le toatele o tangata tā polo, e se a maua ni hole in one beita ai, o le tamaya Erasmus Theron, e tasi lo na 5, na ia tā ina le polo alu sao i tutono le pū. E fitu ono tausanga o Theron mai Afrika i saute, na ia maua le hole in one, i le mamau e fitus fulu ono mita. Na mawala na hole in one mua a ono 5 o na tausanga, 5 tausanga talo na a matata alo i le taalonga o le tāpolo. O le se fuluiva o tausanga o Theron na ave esi ai le isi o na a ao, ina ua mua o whaia na o ngai ave mapailate. Na maofa le to atele o tangata e fia le taalonga tāpolo, i le mawhai o na maua o le hole in one, a le tamaya Theron. Tala fōia mai le si uofonga le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. Sai forma de malangi malo tātua te nomu nau whaafonga e leisi fo i le nei wha o poponga o tala i meolo te tupu i Samoa.
e usi mai e lau whaafonga. E na o le varu se lau tolu se fulu lua tangata o le tunu, le ua mai o na restala e whaonga ina le upeng te whaai langi, o se whainga fau na whaapitoa e whaawhaingo fia i mō tangata o lo tātu o tunu, o lo alalam pāpā au i tunu i whawha to Samoa. Pei o mai le so, e le i atoa se tolu se fulu o tātu tangata Samoa i tunu i whawha, ua mai a atoa lato restala ma ua lunga fo o le lola pālota e tāpenai mo le whainga pālota tele lua whilu se fulmaleono. Ma o le teimi nei fo en whai loa tuia Filolo John Stanley kum sino le whainga pālota, o lo tu maulawa le fitu se fulmale lima afe maleono se fulmale tasi, tangato le atu no wanga vae pālota e le i restala lava. Peitai o le ua toe ono nei masina, o na tāpunia lo leo le awanoa e restala ai tangato le atu no. Ai wha solo mai lo i lunga le lisi o swafa e tutongi le tai lua afe tā lao le sala. E lua mōrianga i o mōria i ne leo le tamaitai i a Lise Marie Schmidt. Ona o lona so tanga i le tusi o lo tua i ai le fionga le tamaitai pāre mia, e whaapea o lo i eiso na so tanga i le maliwe leo le tina i a Caroline Caput. O le tusi o lo whaamtala i naise ngā yuinga po se vaenga na whaatino, e le fionga le tamaitai pāre mia fia me Naomi mata awha, e le sootanga ma le na whaatino ina le soltula fono. O mōlianga e lua na whaailoa o wapa aulongo i tina Filipot sino leo, o le tau mawhai leo le tamaita e a lese au fiufi de mea mone, ma le tui nā tui leo ni whaamtalanga se. Tā ua e wapa au, e ono iei fo i nisi mōlianga whaau popo. Sa whai e whiutina inga le restala, ma le loi o lo tu la e mo le tamaita e a lese, e tu unga o le titala i tua, pe le ai foi. Pe ona lausi la filu o peng te whai langi, o le tusi e lo saini e le tamaita e a Lise Marie, o lo kopi e le komisino leo ma le Ministown tanga luenga leo. O le mta aupu neu mōli ai le tamaita e a Lise, o le lona lua ile e se mai i le mta aupu mua a Sam, le foi o lo ta lia se aso e toe vala a wailo i longa i luma o le whamsi nonga. O lapta inga lo tu ina mai lo fisora va ai tau le atunu o i mulino o lapta i ai le atunu ina ia mātala mata pena pe so se taimi. O lo i ai lava sa moa i lapta inga o timunga mafa ma lo longa. Ai ono i ai foi le avanoa e ono whaatupula i ai le malo losi o sa vili po matangi ma tula i mai ai se a whaia fi ai le atunu i so se taimi o le nei tau sanga. Nā matamai lawa na whilea sa tu ina toa i le whautuanga mō timunga mawha i le tae au. Ia whaasosolo mai lawa le le au uli le sa tu ina toa i lo lapta inga i la swan nafi. Lapta inga la ia mō timunga mawha ia ma lolonga. Le o me te mine i o le wha malusia lawa vaenga ia. Ai tau o fo i ono o winga nei o le tau ia e teimi malosi le tofa tau mai matua i malosi lava ia le savili le teimi i tofa tau ai ia o nisi o teimi a sa vatasi le timu ma le savili tofa tau ia na pei lava leo se a whale e anki ai pei o tūranga na o le i nei teimi. Mai o le afafonga ina pea le atu no i whaasara launga silanga mai lo fisara wa ai tau. E fesuia inga o le tau le nei teimi, au lo fautu ina fo i le atunu, e nei e tautua nai utangia fautuanga e tu inatu mo le saunga le mu. E lima ni no fo fausia whaapitoa mō ngase whaamama le toto, na fo ina mai le whale mai le Forgica Laistete, e tawala mai i le Rotaria New Zealand. O ia no fo whaapitoa e lima, so swani i le mauta ngase whaamama toto, na malanga mai ma se tasi o waa le vaenga awa New Zealand, le si tasi tol se fuli J. Hercules. O le whare mai ka Laistete New Zealand, e le fōia te ia le fō ina o ni mea lofa whapea, molo tātou soifua malolo ina i Samoa. Wa tā fia fo e leo i a se tasi o li ina malanga mai Amerika Samoa, na maua isu engalo fiso le tiute, se tanga pepa o lo i le aisa, ma se paipai whaonga i nei ulai nai. Whailoa wa paau o le vālava leo i tātou ma Amerika Samoa lea o lo mawai fo i le tele o le whala au whaasai no le aisa,
o lo fela ua inai ma o mai ei lo tātou atu no. O se soli tu la fono o lo tau mawhai le malo se le matanga duenga, e ala le pui pui ngofe malanga inga whaavao malo, e o tātou malai wa lele, whapea foi ma le wafu whaavao malo i matautu. O le whai unga leo telefou, manuia tele le whai ua le vai aso si o tātou atu no, whasoi foi au. Ia, nau whawhanga mali tātou tunu nei vaenga o le fiafi, ia i le whapoponga o tātou talafau. Ia, maua sisi whapoponga i le asonga fua, le vai aso fau, le tūlai valu, mo le lenganga le whaftai te le lava foi, ia i la tau foi o le tātou au whaingaruenga sa ngafa mo tātou talafau, le nei vai aso, ia awalau ili ilina foi o mea lo tutupu ma o le atutupu le tātou tunu. Ia awale whenga i o le tātou tunu ia i whaivalo whilima. Ia mafuafuanga whaata atitia fo i o le nei a fiafi. Ma nore ngā nuloe. Ia ai o le tātou porkalame le nei o le api whai whaatini o le nei vanga le fiafi. Ia fia lawa fo i o mauale. Ama noa. Ia whaafelo ia tuai fo i le sunga i le pesi whaia onga. Pesi whaia onga le ia pe i le nei vanga le fiafi. Tuai fo manuia i lau whenga. Mai awa. Ia, ma nore se fo Terry. Ma lo fo ile tautua le tātou atino, ia le o tātou, ia ile toitu rā muli le tātou poklame, ia o le apwhai whaatini, ia mai atoi fo ia telefon ma tala mai Samoa, mo le nei fo yaso, ma le leva yaso, ia ai, o lo manuia la whaaftai Terry, ia lea fiafi, ia amata mai la fo ile asonga fua, ia tau mai nei teimi, ia, manuia whaaftai le lo fo le tua, ia, a mai lo wa yaso Terry. Ia, manuia whaaftai, whai asina pisi, ia ua ta fia o maua le ngata o maua le avano nea so e wheloa ia e fo i mane au whaafonga ma woma pa anga masani o le tātou ala leo ia o mau fo se taimi se i o au e ese fo ia u ia mana au mana au male ola mana si o manga fe o te ola iri tas ola si o manga si o manga man fili o foi malo si o manga o te olai. Ia. Whaingaruenga, whali. Ma naia. Whaingaruenga, whali. Ma naia Terry. A lea na o pe o lo vai milas whareile ni. O mosi na vano. Si tatu mafu. Se foi le se komai. Ioi. Se me foi le pe koma mai ia foi le mai fita ma whainga tau vai aso. Tafau. Ja, malo, ta va velo i vol tatu nei taimi. Ja, tatu kala muli le foi fatini. Ja, o mai nei fiafi tatu atinu ateri. Ioi. Ta fa fisi foi na nei fiafi. Ja, po ha mai vai ngona fiafi. To tele la to lesa, mo le va no fo tatu filo Elias. Ya ngata foi le yo la to fu sa filo i lungo le wala ma tu langa passing tu langa ma pena. Ja. Me le te lo to te le la to le fa fonga mai ya ele ma fai ona mala au mata la se ta sho ta man ma filo ila songa fu ia na fa me na fa matalanga ite na fa me na fa fonga mai le por kala me vo le po ai na so i fu mai le ono su tau sanga ono le la fa mana tu le ono su tau sanga por ia na fa me na fa matalanga na ngai mai nei ni usila po le tasi valu tasi valu tolu si voltul. Oi, Rono winga o fast food tau fa mai la sa te bile na fa longo mai. O me va nga ia sa fa so to io va nga na sa na mo ina me te mina. Ai fa mai na tala se na o fia vala au atu o fa la na te fia vala na ni me na o fia vala au. Ia la na te fia vala au. Ai vala au.
E te va i tali sa paia mai o e wala lo vivi ingo o lua. Ana e wala au. E tali sa paia mai o lua e tamara i o. Mea nai ma tene na o fia. E vai tua mai ta fia wala au atua, ta fia o atua. Ia tau whaina me esel tamana ma tene na o fia langa. Ai mai ma we pe ana wala au mai wa. O le te mana tua Mari ma ana. Na sa talaina leina te tonu le na. Ma fai e fo fa fisili. Ia ana tu titi a lo pe na tu titi a wala au mai. Ai ana wala au mai. Ia e fo ni si vai nga ta o. Ia la ngai tele fo ya mafu anga mafu ai ona le sa o le wala au mai. Ia na fai mai lan tala tia. Ta fiti na le. Ia e le mafu anga. O no le telefon. Ta fiti na le. Ia va la me tu mai telefon. Ai sa me tu por telefon. Mai la tele na siaki. Ia na o tele ana ta man mela wa ia tele na siaki tina telefoni. Ava ya dual tina ese le masani la tanga te le text atu. Ia ta pe telefoni ava ese mal telefoni. Pe al finga ta mai tia o ngafoi. Ya, ala sa vai mai te ria te. O te ono o folele o ise tamala ka pia la langi e te fia te fatu saina ila sa fa ia tu ma mala o ole tapo ingal tatu moana Pasifika le la alo ti le te fitu la fia finai. O isi tamal moana te fatu saina ila usa fa ia tu mala o te ono. Ole afia onafi. Ia. Le sa nga ia moana Pasifika i Pokekoi le o nga vo ile ina i Pokekoi. Ia Wesley. Wesley. Ia sa nga ia ile. Ola va ai atu le la usa fa. Ia. Pero toi va ai toi sa fa me lani. Oi, ai me lani. Me lani fo ile afa. Matavao. Ele po ole no se me lani. Le ai, ole winga ora tala fo ile i lo fai tino. Langa man tu so se afa tino le titi. Ya malesi la mia. Wa ai fo ile ngolo ava. Va lo so sa va tu fa funga me. Po va ai le so sa fo ile mapusua. Seilana. La o vai o tari de. Ei você se la langi le. Pero por el chino ya esa bueno ya. Ya malo ya onai tatu tal no na fu ne fiafi ya fa ngo fi fo wa tal tonu na wetele na mana manga luenga ya tonu fo le tele ma tua ya inga ya me se fo ina fa na ya na fo ma fo ya onga na fa na neva ya so tamaiti ya ma ya onga neva ya so sa tu sta fa ya onga ya pe sa tu so so mano longa ya awoni to so la se sin mano longa pe la woli ia le ma sin ba sa onga ya so la so la mano ya Jerry mania le me sta pese ya vai foi ya na tatu tal no foi le nei vai nga fa mana tu tatu tino ne fa fi programe ya mana ya na vai foi fa fi fianga ya onda tata no ya matulanga foi ta longa pe na ya le fi na nei mana ya
e tau ona e tō mauma e pipi I maule nei vaenga le fiafi lea ua lama whahai unga ruenga le nei taimi ia wala ngona fo I le tino le la va e a o le tātou pesele na le o toi wha amano si au atu ia te oere nei vaenga le fiafi tō mauma o pipi I mau ia ma va aisa taimi ane ia le fiafi a tas le whaaso soina I satani le whaaso soina I tātou e satani le ngata I lungo le awala ia le taimi nei o laua poloka mai le awala le taimi nei wa mana o te wa le sau le ta ava wa mana va le sau le fale ia taimi vo le wifo le sita avale al wifo le sita avale kipi lau ta avale o la ete ia o to o le sila me fo le wa ai taimi ni le fiafi o me pa sika fo ia ma wila vili vai sole ta te ia le kolosi fo se wila ale mea na ta tele fie o le alo le pasika a tele wa api tangu tanga api se I lunga va pe si I lunga va pe le pa ula I lunga ai fa alu no le pa ula tu fa pe a mea si pa u ana Samoa la si e fa pe na le fo le pasika ia te si ane lo le stemi ai ta welo ma mo fo ai sa o le lau tala tu sa e lunga no va pe ai sa sai lo ma le fo tole ia le la ia le tu ala lo lava ia le tato por kala me nei vanga le fiafi fa ingo va yaso ia nei fa ingo nei va yaso me la so ta ia o me la sa ia va ai le tu langa sa ngale mu ia ma ia o fia fa pe nei fa ingo va yaso ia tele na fu le ia pe ia o por pese sa tani ta mo fa ia ele liu ia po le ala unga venga sa le nei yaso ai ia le tem le fa so inai o ia o le te anga I ngula wala po na foi wa tau nu atu le fale ia o va ia tu e va nga le fale tonu ele I tau lava tanga lava na fai fa tonu nga na fi pe ana le la e tele isu nga do nga ile au no fale e tau tanga lava ala le te mana vatu ele fa ia le ana me tau fai teri o wale nga loto maulalo ono sai alu wai fai te no ta ua ia lo por kala mena le lo fa so to ma to fu ele aso va so nei lo to il fatto non lo merto mai titi ia e o for mena ta longa fu le te ma fa o lo pe no lo fa so io o la wata alo ta li o richi mako alo ta le ta ua va ngana pe lo wata to fa so le fia fini ava pe o wa umana ufato o ula ufato nua tu lota maiti ai e si te mi ngalo ta maiti ia o te albatu lo laire fa ia mele sa e te mita te ita fa pe si le lo talo te ita fa pe ala o le wa tau tu fa le teri o le lo atu o fa tau nua male sa e fa ia au no fa le ia e le ma se me fa ia o le ala mo linga o le tala le la fa ia I va nga le no fa le no o what to out for city na mo le fa ia mele e sau lo le tali le lava to mo mele onga okay sau le lava ia na mo le a fa sau le tali wa ngalo ia te fa pe ia le o no fa tu lo le ia okay le sila time le taulan to ngalo ia vai lo mai maule aso mai maule la ava fe pe mo fa te inga wa le te tupu ta to inga ava pe ne lo la tu ia o lai mata TV ya le tina mai la valta ya o le I fai la va se fe mo fa te inga foi le o le hala tana la fai le mo ringa le tana la fai e ia mana no fa longo ti lo tu o so ne ia tama foi le wa ia o leita le hala le mo ringa le tana le ina le te mana o ia to fi le mu le fiafi o ile sto e ula vana naite foi le na fia na tira fia a le te mana o ia au ne I vesi le fia o na o le o mana vo manga lunga ma itamiti ma fena le ana mo ringa le au le mo ringa tina ai e lo atu ave o le alna mata TV me ta ya e al mana to mata TV mata TV me ya ta ya ai le fia au faia l'alna pe tu e se lo de ona ia ole fe au le fiafi pe ata tu o tu inga tu langa fa pena wa foi le matua fa so ina ta tu le ite le fiafi ole fe au le fiafi ia ma wala to maula pe ona ta ua ma wala fi le mulo loto e ula va le ia va nga la na fa le tonu mo e nga luenga
le na sa mo Amen. Nga me foi tupu nga wenga. Ia wai le ia se nga wenga mo ia e nga wenga foi le e mana va mal tanga tale sa fa nga wenga oka se vai nga foi na tupu fa fa nga wenga. Na le fia mai ai. Ia le la tau mai foi le fale e matua le fetau ia le vai. Vai. O le nganga lava ia mo loto mau lalo ma file mu loto wa feto ai lo la ia tama foi le o mea na a woni feto ai ni o mea ne ia mo le fia e u lava o fai fo isi fai ngata nga luenga ma o nga nei fa na ne vai aso ia mo wa fia ne fia fai ngor vai aso ia ai sa ma na ia te au na te ma na mo ta tu loto mo lalo ma na ia le ma na ia fe au le o le na ia mai la fia filni ia e fe tau le ia mai va hanga fo ile le na le sa lu tal no ai fo ile ta o lo tala no se taimi te do tala no ai mena tali i man to lo man fa na ia fa vanga le taimi tala no ai le tali i man to lo man fa na ia ta ua fo la na me yo fe fa ai ngai fiaf na tan fai al umman fa lotu ya ne ile nei va nga la e ti te fia tala no to tatu ai nga fa tai lo to pitola au lo fa tonu pe tonu tatu ai nga la mang so nga fua a sorua fa tai i lo to part na fai na to fa nau to anga la onga faftai ya mami to anga finga wenga ya faftai foli ya ili to ta ma fo i la pitola au fe lo fa tau no lei uma mea tasi ya le ya vai lo lima ne tiri tu la lo le langa tau no fai lo lima ne se fai fa ni me fo lo lima ni mo le tunu e tasi ya na le pau wa le o ma nga tonto fa le tonu tatu ai nga fa mo ya ya le na ufa ya to va ai le awala le tala no to ai tas a pe o lo wateri ina tano mai ya san fa aftai mo lo to angala angol ni va yaso pau ne o se aso le nei va yaso wo o le te fa nu oi wa e tu i fa oi lunga le wa e sa ya onga to e pau ale san e nei me la i te tonto fa le wa ta te le ma futa pe ta te le ma futa pea o le taimi wala au mai ai a te a o lo roto a to mo lo i oi pa nga lo watu e toi ta nga me le sa tau na tau ia lena wa misi o vai lo mai maule lo to manongi ia lo to manongi de tanga me ia lo no winga o le ato ta tafo tu sala na te sau a lo va tet a pe a wala va ia na nga le angoto i fare la na o vetu no ya te faftai te lea ma na ia te le lau tala no me ne fiafi o le le wa la ngona fo ya lo sala mo me ne fa manga lo mai o se o tali a mata tu ne tau ale asomaliu ia la usta ia o lo ma ai pau ane te me ne te alu ale a onga te le o fia ya o le tele o taimi su e ai le ki o ta vale ana te fero lo ia matanga fo le te sa fa ia inu numi lo ia afu le ki ta vale ana te su e mai ma to mai fa li ia ta yao ia malesi mea a te ape a mali a to ma na va mai u to tini e ta tala li u to tini ma ave tu ai o me le tato masin tala lava o le no fo ia tato vale ta di manongi o to tingi tu lo fa po fa ia tu ai e va stai ya mole le tet mole tu ala lo mai ya le la stai ya pa wana me fo le mole o su tama eu mato le la va au to tini ya fa yo le o ino ape fa tali se fa fa sa le ya o tali e te lo o lo uso matua ya pe ya me na no ale la mato stai ya o tet ya o fo ya mam ya
On sai fo ya mi o dad. I tai mi ma sa ni na. O le ya le mi o dad. Dad, a pesa tu mista. Ya mam, ya on sai fo I na mi o dad. Pe alu finga wenga, wal tele a so fua. E pe fa pe o le mo te vai mi fa pe. Le alu so fua fa me over. Ale la tu o ya na fe sia ke tongi e o mo na so fua. E lo po fe me le sa o vai dad. Ya tasina me o matu ngona lo matu fa no no vai fa pe na. So di ma me no te fa. Olo ia afu mau to tini dad. Fai ma ave I tu e mo te ata tai stem. Ia fa pu ma sta no. O wa tala so tele o san. Wa fa o ma o le tai mo tato lotu. Ia fa o mai lo talo de ri. Ai o nga mai fa pia. Langa te tupu tono ainga. Ia. Ia mena ia tu au I lu le la vai se fa na wa o to tini. Wa ista maso le amata mariting room me tau tu rum kuka. Sorry. Ista ma tate longo fia tama fo li lo to tini. Ta se va ye pe ala kun nei fa tau shopping center. La no pa ele sto tini. Ala no mu le sto tini fa pe ba. Ai ale sa oi fo. O le me vo yo ta fa to no to mai titi lai titi a fa pe le telefo yo. Ta sorry. Ya le me la le a fa le ta ta matua. E ta te dei lo la. Po la ta ta lai fa yo. Yo na nei fa mana tu na ta tu tali. Ela ngati tu po to no ai. Ya. Ai nga fu I moni nei le so na mo ta to. A wada ya tu fa ngor vai aso. Fa pe la ia. Ei pe ya nei tangata nai ta ro misu ta tu tinu ma nei fa ta ro fa tu ya. Ole uso ya Kevin Walker. O ya tamala na le te sia mo sto tini tono le posting room. Ia. Tamala na tu mama. Ia. Tu ma te no fia o le mele fa nga. Ia pa tingi rima. Ellen Solomon. Oi. Ta sila na tangata ta o solo to tini pa. Ellen Solomon. Yo I put la safety shoes. Ya te mo I lumo sitting room. Ia o le ile malanta malo to masina yo mai mamena. Ia na ya me li o vena a fui mono. O ya ta lo la vena. Ia. Ta lo fui ia ya fui mo mai o le pan next door pe ave tau. Ia ta vo la ta malo chos le Joshua. Ia o tama ia e ta tia mel to tini lumai o le fale. Ai la ta tia tu le sto tini tu. Ia. No winga e tauna Yesu winga tauna Yesu winga le nei tau sanga ya va taro foi le sunga Nicola ulu malo lava Nicola mafta mai ya Eri Ropek taro fa Eri ya monia na ne fiafi ya le sunga pali sina malo lava fafta tele lava le mafta mai ya Kevin Swaka malo fafta le mafta mai ya mal to fina masi fa va ai malo lava fafta tele lava ya ma to tele tatu tunu na fa fo mai foi le tio nei taimi ate yo sa le lei ya no si vai ngare fe tu na tu cherry mo tato tunu ya mana fo I mo ila to fo Elena Elena lucky le sei le sa lucky le sei fo le quota ile ti vai a tu cherry fa mo le sei le quota ile lua fe lua fa le vai a tu le wa mai lunga le officer ale Samoa ai kom sina Samoa I New Zealand I Samoa. Ia lewa mai le whamtalanga e tā ua. Ia mo I lātou umalava ia na laki se ilua whelua whā. O le aso se fulu walo le māsina fau o Aperila. O le awha angata ia le tārsanga ina ia o tauno whamau. O lona winga e o lo le aso lufulu iwa lewa mai. Ia e mai alo le aso fulu walo. E tauna o atu le aso fulu walo i tutonu umatārsanga. Sanga lea fulele no fomau no ia afia I male vaenga le pe fainga wenga mai umfa pena no winga tauno o tu masina fou le so fulu male valu Aperila o te tonu matar sanga ia le aplaina o tatu no fomau ia pe afa pe laki le la to umana laki male se ilua felu fa e mo la to a o ma aso mo Aperila ia le a matai ona fa tu mo foi foi o le kota le o le lua felu lima ya e o le tāua le vaenga lea pe ona mo I lātou ia na laki mele se I lua whelua whā ia e tau ona o tu lea so sifuru marawalu Aperila po I te tonu matarasanga ia lono winga o tu le sifuru iwa umalo le sifuru walu ia e to e watu la lau tarasanga isi aso I le I tu atu ia ua le mwhai le sifuru walu la ia o le teimina e wha e tau ona wha mutai ia na ave tonu ia tarasanga ia mana ia me wai tele I lātou tele na mai sale so nga tar melo pe fainga wenga ia na fai foi o le laki mere sei o le fainga tar so ina pe fainga wenga ia
Ya na, ya e tasta pese te vai. Le la vai fo sta fa fianga nei vai ngale. Lo afa le tula fa. Ana ia. Ya, mai ya on tala noi foi le ya matulanga foi pe ona ia ia fa ngol nei vai aso. Ya fa manatu masan. Ya ngat foi le ya o ta longa la fe ngai foi male fa ngol nei vai aso. Silia sa mo mo la to umala mo le wa fa manu ia ina ta to se. Ya vai nei vai ngata wona ya awani malanga mai nei ya to no. Side.
Nai vavi vianga le nei vanga le fiafina ua toe lua se fulu ma le fane minuto na tale le tulai lima e le tautona unanga le tato ala le tasio no tesi le tasi fa mo le nei vanga le fiafi mai le ngata ula sili lava sa moa i le nei vanga o le fiafi ya telefoi ta alonga le fiafia na nei tas yo e sa o le tele ta alonga le fiafia na nei leo te foi le sa wale pesi ro te va ia tu le si fa i poni le sa vali vali tu o na wo tu o ai wa lu ma tu tilo mai va bene por al mele tau se ki me fa i poni la ya za Terry ya matana ni ta longa su pola kapi ya le ta alo ile ta tu au le mona Pasifika ya male au wale matai por chiefs i Pukekoi ya ukilani le talonga na le te o fitu le fiafia na nei le fiafi nei ya anga i tatou e kilani se o lango le tatou au tatou on man Pasifika se vai le tatou lango le ofuta o foi le ilanga o na Clay State le Free Crusaders o le Mona Pasifika ya talonga na nei le fiafi o le Mona Pasifika ma le Chiefs fai le ai Pukekoi ya o le talonga le fiafia tai ao i le fato lima ta alo le Highlanders ma le Reds fai talonga le i Dunedin le motu sauti ia ma talonga i le fiafia tai ao le te o le fitu le 5 minute te le fitu ia talonga si talonga avoi la iti la lo fole o le Blues ia ma le Crusaders ta alo le fai talonga le i Eden Park ia Kilani talonga le ke pe bo si po talonga pi ia o le talonga i le fiafi la vatai ao i le iva tolu lima ta alo ai le Warriors ma le au le Brumbies fai talonga le ia ina i Sydney Australia ma le talonga i le sa ta alo ai le Drua ma le au le Force ia o le te o le lua i le fiafi o le sa taimi Australia ia ai o lo pai le matangi fuli fao pa le Hurricanes i le nei vai aso no winga manuia lava le tau fainga stia tatou au le Mona Pasifika ali sa vea ma le tatou au i le talonga le fiafi nei ia sa o le na nei le uli le na pasi atu le tamo atu ai tamo atu le li voi le wing Los Filippo le nei ia Los Filippo na tu losi le te tono le tavale mo fa pea o talo mai fa mai te sai o le campo le au tu sau o campo tatu au ia le Mona Pasifika le na wa fo le wa ave la o game plan e fini talo la le game plan we ma fo foi la le game plan we ma fo foi sau tonu sfulua hit mai fo le foi fa sa o mas fulu le ia le ton ya ona molo le ia vave ya pa me ia vave le half back le va penga e tele so na fa so tu game plan pa ona va ngale o va tu atu sau tonu sulu ia ale le tu le facile tu ai ia le vai a ne va sa vai o le talonga le liki ana nei tasi ia o le vai solo no tolu nei o le vai solo no tolu nei o le liki le ana ta alo le Storm ma le Panthers le aso nafi ana po ia le ana manu malo ai tolu sfulu au me le pone ia ai lo sumo le fa ia le Panthers ia o nei la le tula valu no winga mai umala ka pi ma le liki te me tasi o nei le valu le ta le au ki le tatou au le Warriors ma le au le Roosters ia o le aso ta o le sefulu o yo nei lava i le tula se fulu le fiafia na nei le lata alo le au le Broncos ma le au le Cowboy ia o le aso ata o le lima le fiafi o le Sharks ma le Rapids o le afo le fitu le aso ata o le Dolphin ma le West Tigers ia ma le iva tolu lima i le aso ata o le au le Knights ma le Titans ia ma le aso sa i le 5 minute te i le ono o le Eels ma le Bulldogs ia ma le aso sa i le suma le 5 te i le valu o le Sea Eagles ma le Raiders ia o ta alonga na ia i le la tau fu e fie i le liki ia mo neva yaso ia tana nei ta ia o me le sa ia nisi na i tala talonga i le ngata le uni e fa pe foi le liki ia to tele foi alo ta to tenu o ta alo i fa ngol vaso e le ngata i le le fu amata ona fanga solo ia talonga kalapu ia i tono New Zealand kalapu ia pe o kalapu ni tatou Wellington ia kalapu la pi ia o la fu amata ona fanga solo la to talonga precision time nei pe amata e vaso le talonga ia i tumalo au taitas ia o ta alo fo ini so tatu tunu ia mana tu ta po inga au le sona au le poe au le tve
e poe te sauro i fafo a wale whaile to inga mea ta poe ia foi lele na ona whamanatu pia au tapuai fata whaalonga tu pia na whai atu te reo taimi a ta whaalonga tu sa wale le lakapi na siampingi mo me inga vea ele lakapi ia awura sona wala au tuni tamaiti ia whaalonga tu foi ia ele ita alo i se lakapi sa ta alo lakapi ata foi nele polo wele la au le na nai tole ie no ulima to lua anu ato malesi ia na wala so na wala au tonu ne tamaiti me se foi ta longa onga no fanga so ta longa onga foi ole a mata le fai la ta longa friendly game le time nei na pe ona ta alo i vaso ia mal vaso ne ia pe ia to tasi foi pe to vai aso ia ona a mata foi le ta longa onga ia pe ona sa o ma wala no mata foi mai ma tu vaso ne ta longa foi kolis ma nei ia ta po inga ia te wala aua ia mātoula marisia au vanga papa e wala aua tangata ia i lona ia lana ia tama pa malos ia wala mena le mo tanga fo le ta alo to songa maya marisia se pona ivi le watu ela tapo ile ia wala ile mal malama fo o tula fo no kapi ia ale le ia se ponga ivi mar to so maya ya so la ia le se mera ta wala au fu toni ta mutim fa vestara o se ponga ivi le ilo le wailo ya halo ai malo ya ai fatalo fatu isi ta tu tunu le ma futa mai fatu ya lingi ya se lingi ya o le sunga ya misilifi ta la misilifi manuia lava le fiafi ya o inisi na keleni lo so keleni ya tangoai pe non mafuta mai ya testiva la mafuta mai na Canberra ya la fa mai co ACT ya ma fo Eric ya ma shoeli tu lo pe non mafuta mai nei va ngole fiafi ya ma nisho la tona ya aerobic malolo no sai malolo tawa ta ya o su ingo le tautas e te mi malulu e te mi e le lei mai le tau malulu fiafi o leo teilo e foi ele tele na fa ngai la to le fia nga i la to faiva ia o isao ia na so ata yau fa manatu mo le au fangota ia ile fia na nei por fa ngon vai aso ia vai por le talo le tau mai mo mua le talo le tau fa to ai nga ile mo le tai ia na ile failing i fainga faiva le fa ngon vai aso ia manatu tato e Wellington lima pa ua ele sfulu lima pa ua ia ma fa manatu ai pe ona watu ia ai na te si le fia o janga tfanga o me tau na fai ta u le si to lo ma si fa na u le taimi la e ia le nga sami le la e te fanga tai ia ma ta u yai ia po filale taimi te e mai yai ia e fu yai ina ia te ua wa tu ai mai ia ala wa no si le fia si to lo ma si fa na u po wa inga ia le taimi te ai mai yai ia ona fai le se fu fanga muri ane ia ma aveni folele ni vaenga tauna ave se va ele va o vaenga folele mo o faola ia mo vaenga foi mo fele avo le fanga ilunga pe ale lo va vaenga mo na fa pena ma tau na ia pe ona fai si aki mo mo de tai pe tarfia ngai ia na ia vai foi staff afianga Jerry fa ingon vai aso lai ia ole a tele foi fa ponga mai na tole atu fa sia sakrame te pa ia fa ponga fa manu ya te pokalame ole foi fa tini mo si fonga la mo o to was fia da so ta yao nei le fiafi ina ia maua ia ni maftanga fia mai fa vai le tua ia ma lofa ia inga ia ma usta lesi ma fa maoni lesi ma lofa lesi ia ma lofa ia inga ia fa manuia lava le atua ia inga fou ia me se fai o lua nana to fai boipo ia ma to sanga fai boipo pea manuia tere o to was fia le fai ngol vaso ia le atua ia Jerry ia tane la pese le masani na savalivari ai fai boiponga ia o lofa atua ia te o to umlava o le atu fa sia sakramento ia le fai boiponga mana tua ale ai so tu si vala aulia a te adu ia o ana tangata na ia tu si vala aulia ai o te watu ma oe na tu fola ia sa fa il mo pito ai luma ia ai watu la tu si la vala aulia ia ele woleni no fo na nei fa manatu fa pena ia mata o filmena ta o te ia o ta o fai ponga ele masani tamu mo te fai ponga ia ta to pesa te ia
Ya, manu ea tele o tau wawe o le tātai miso. Ia, matua i wawe o le taimi le toi iwa minu te toi. Ia, ona tāle o le tulai lima. Ia, ae, mana ia le fautuanga leo me te stiva mo i la tau. Leo le awha ia la tau aso whaan pitoi la fia nā nei matai au mauna tala tu. O le ale. Tau anga le rotu. Ia, mo tangata o nai ola i leo langa. Ia, ia. Fatu o tangata o nai ola i leo langa nā tau anga lotu. Te stiva. Malofa fifi au. Ia, ia, tau anga lotu. No minga. Tau anga lotu. Ia, ma fai matali telefoni i sa mo pe awa au mai mea matai fai. Ia, na. Ai, mai atua o te rini mo liu fai sa mo o wilta lia telefoni.
Ya. Jerry. Oi. O le pese le nta mai mana ia le toe kavaina mai ngai le sunga ya petiki le pese le penino tia fau. Pese le penino tia fau. Ta lo ta mai pese tua ia. So le na sa mo ai te mafau fau ia sola ina i pese tua ia le o toe ta ina mai ma toe fat usuina mai nisi fo i ora pe pese longo le tinu. Le mana ia le tangata pese fo le ai toe nofo ma toe kava mai le pese. Upu umala ia tulova ia le ma se swinga e pe le tasina vai nga ala ia ona le fia na tangata ia ona pese ia ona ole le muli tai upu sa ole pese mana ia toe kavaina mai na le sunga petiki ole pese le pe ni tia fa mana tua ia ala patima maria i lasu sa tamba tua ia tamana pa o ata mai tio mai ia ele fa di força mai lo tamba tua sa fa ta se pe male ia male ni mai un papena malsos ia o fa na tua ia fa ngon vai asa wala ta tu tino ia tau tua na le tatu saunga le mo ngol e wala ia mo ia to tele al tatu tino e sele amana io tatu tu ala lo fa manatu tatal no ai ni sil tatu tino e fa malo mai fa tai mai e mo ia o foi le taitaringa foi fa longo va le aso na ngalo ia ai o fa manatu na vai le fa inu tu fa tai foi ia te tol tatu tino ia mo o foi le mo le talio le tatou tu alalo mo le whamanatu i e lungo o wala ma vaenga saunga le mo ngol sami ma vai ta ele o i manai whanau mo vaenga whapena ia wala foi puinga mana ia o le sivaenga le tasi e ini tatou mātua lo malanga mai Samoa o alo whetau le malanga mai Samoa mai latou ia le mo latou citizen lo malanga mai ale a whenga i latou ma le tau maruru le matango le wa le latou le o masina fou le asu i le tau ia o le tu alalo lava ia mo i latou mai se tatou ia leo le a fo i le no fo ai ma nga i mai ene tatou mātua mai latou lo malanga mai Samoa ia o fai atu le sio te ia na fe so you know no son some fe so te mai la fa pu au uli te mai la fa pu le mali ia o le tu alalo lava ia o matal tau malu o ma fanfana ia o to tini tatou ia o tatou masan ia alanga te tau a on tatou fai tete pene ke mai se na tatou tinam tama matua ia vai le to tini mal ia afu mal fa fanfana to langa mai lunga le tamana ia wa o sia inga pa pena le wa langa mai ia ofu ma fanfanga ia ofu ma fanfanga i lunga ia le ala to tu atu ia ofu sama e te mo le fai unga fo o le lato nei tau sanga sa te wa o le vaenga le tamiti mai sa mo ia i sta si fo io tali malang me fo sa mo le fo ia o le wo te mi wala langa ana le la e ya Tony down tu Tony down tang o tara pot tara tu lo wa fa fo me tara tu po Tony down mai malia a pesi wala so fu But why? Esa onga sa mo nei. Sa mo ai ti ya onga ti ya onga le ano se silo ti ya onga nei. Ya foi le tau na foi le fa no o le onga. Ya malasila mai o ma lili o vat. Vai lá no fatu fai fa le la tu lo. E ma si mo fi poto mo tamit. Ya. But te no aso wa onga ti le te misi sa wa onga. Sa tala no. Te talo no le o ma ta tu te. Al me alen fa tole tang fa mai malili aso o a piace o lo so fo le tu no la ya na fa na ta to ai sa mo o mai al ta tu maftanga le yaso mo le fo i va yaso le mo le to ina nga fa te tele lava fa ia yo ma o leo ya ma le sunga cherry ya ma le fiona le pule mo le to ina nga fa te tele lava le ta tu tino ia i le tātou maftanga o le ne yaso ma le neiva yaso whai uina ma le manuia o na o lau tāpua inga ma lau tau talo lea wa e manuia i whai o le tautua le sifonga lau mua mo le neiva yaso ia mātou te wha malu lua te foi i wa mātou te talitonu e le ato atora mātou tautua ia i lava vaenga e tau ona sasi ei malape ele au nanga ia ai o lau matua whaitama mātou te malu ai ia i lau tau whawhatupu whatamali ia
mangalo iso mātou whale tonu. Ia manuia lava leanga ia tu wha ingo le vai asa tātou atinu. Ia ai meise fo i ta longa ma fuafuanga. Ai meise sa pati o lomanei. Ia manuia lava ia tātou atinu. Wha manuia tele lava le atua ma le fionga le pule ma le whainga luenga le sifonga lau mua Wellingtone. Mātou te whātou wha so i fua sa moa. Ma ia wha manuia tele lava le atua wha so i fua ia.